Ég býð ykkur velkomin hérna á fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar, númer 761, haldinn 13. maí 2020 og segi fund settan. Það er sérstök ástæða til að bjóða bæjarfulltrúa hérna velkomna. Það eru tæpir 2 mánuðir síðan að bæjarstjórn funda í þessum sal. Það þekktum ástæðum, síðan að vera haldið fjarfundir, það var hérna 18. mars en nú erum við komin hér aftur og það er bara mjög gott að heyra og vita. Við göngum til dagskrárinnar og hér er fyrsta mál á dagskrá sem hefur þennan titill, tillaga um heimild til að halda fjarfund í bæjarstjórn og nefndum. Það sem snýst það að heimila það að halda fundi líka í rými eins og við erum að gera núna, af því að það var þarna lína í fyrri samþykkt sem veldur því að við þurfum að samþykkja þetta svona tilbaka. En ég ætla að byrja að gefa orðið laust áður en ég lesum tillöguna. Ef ykkur vill ræða Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi beðum orðið, gjörðu svo vel, Stefán. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Aðeins í sambandi við þessa tillögu þá er ég alltaf að ítreka að það þarf að vera skýrt frá hverjum hún kemur. Hún kemur allavega ekki sameiginlega frá bæjarstjórninni, þannig að hún kemur væntanlega þá frá stjórnsýslunni og gott með það. En ég er að velta fyrir mér, hún er til 18. júlí, forseti, ég man þetta rétt. Og sem sagt, af hverju 18. júlí? Ég var svona að velta fyrir mér hvert þá ættum bara að hafa hana út sumarið. Vegna þess að það hefur nú komið á daginn, að mínu viti allavega, ég held að sé ekki heyrt annað en allir séu sameiginlega sáttir við það, hvernig fjarfundirnir voru framkvæmdir og hvernig það hefur í raun og veru gengið að halda á. Þannig að ég myndi svona bara að velta fyrir mig hvort það ættum ekki að hafa þetta bara út sumarið. Við getum þá látið það deyja út þar með eða framlengta eins og lögin heimil okkur alveg til áramóta ef áþarf að halda. Það nú það hvetja okkur til að ferðast innanlands í sumar og vera á ferð og flugi, þannig að kannski geti það bara komið að gagni að þetta sé opið alveg fram að hauststarfinu. Meira var það ekki, forseti, takk fyrir. Já, ég ætla að útskýra málið hérna úr ræðustólnum. Ástæða fyrir þessi dagsetning er inni 18. júlí er svo að þetta er dagsetningi sem var niðurnjörfuð í Alþingi þegar að lögunum var breytt. Þannig að allir sveitarfélögum var þessu stakk úr skorinn. Og lengra næri ekki heimild Alþingis, þannig að þess vegna er þessi dagsetning og ég held að við séum svo bundin að henni með hann ekki hefur annað verið gefið út. Haraldur Sverrisson, bæjarfulltrúi og bæjarstjóri hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Haraldur. Já, þetta var ágætis útskýring hjá þér, mér fannst reynda tillagan góð frá Stefáni, þannig að ég legg nú til að við verðum greinilega að samþykkja þetta núna, lagaumgjörður er þannig. En ég legg nú þá til að ef að Alþingi lengir í leyfirinn til fjarfunda, að við myndum þá jafnvel taka þessa samþykktu aftur og gera það sem Stefán var að leggja til. Ég held að það geti nú bara verið verðmæti í því, svona yfir sumarið eins og hann nefndi. Ef fólk út á söður, að innanlandsferðalögum, að þessi möguleiki sé til staðar. Þannig að við eigum bara að fylgjast með því, þannig að Alþingi mun bregðast við því að gera hvort það gerir eitthvað þessu og ef það gerir það, þá getum við tekið inn upp aftur. En okkur er greinilega ekki það heimilt eins og staðan er nú. Orðið er laust, þetta fyrsta mál. Þegar enginn frekar ljós, þá hljómar tillagan þannig, eins og hún kemur fram í fundarboði, að bæjarstjórn samþykkir að heimilt verði að halda fundi bæjarstjórnar og annarra fastanefnda sveitarfélagsins með fjarfundabúnaði og ígætt þannig frá skilyrði 3. málsgreinar 17. greinar sveitarstjórnarlaga þar sem áskilnaður miklar fjarlægðir eða erfiðar samgöngur innan sveitarfélagsins. Það snýst þetta þannig og ástæða fyrir að við erum að taka þetta í upphafi þetta til þess að þessi fundur sé svona eftir öllum reglum. Ég bið þá rétt hönd bæjarfulltrúa sem eru samþykkt þessu. Það eru samþykkt með 9 atkvæðum. Nú þá við komin að öðru máli sem heitir ársreikningur Mosfellsbæjar 2019.
Það er síðari umræða og ég ætla að gefa framkvæmdastjóra sveitarfélagsins, bæjarstjóra Haraldi Sverrissyni orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk forseti. Já, við erum hér að hefja þá hér síðari umræðu fyrir ársreikning Mosfellsbæjar fyrir árið 2019. Fyrri umræðan var 29. apríl á fjarfundi og nú erum við hér á venjubundnum fundi þó með 2 metra reglu í heiðri hafða. Og ég ætla hérna að fá að fara hérna yfir bara örfáar myndir, örfáar glærur innihald þessa reiknings. Þetta er nú ekki að koma bæjarfulltrúum á óvart, það var ekkert breyst í þessum ársreikningi eðli málsins samkvæmt síðan hann var ræddur hér í fyrri umræðu en þetta sem rétt að fara yfir þetta fyrir ef skeið kynni þá væri nú hér einhverjir að fylgjast með okkur hér á þessum fundi og svo líka bara til upprifjunar. En hér er sem sagt mynd af rekstrarreikningi fyrir rekstrarárið 2019. Þarna erum að ræða niðurstöður ársreiknings í fyrsta dálkinum fyrir árið 2019 og svo áætlun ársins með samþykktum viðaukum í næsta dálki og svo til samanburðar niðurstöður úr ársreikningi fyrir árið 2018 og þessi rekstrarreikningur er samstæðureikningur, alls er reikningur fyrir bæði A og B hluta sveitarsjóðs. Og þarna má sjá að heildartekjur ársins voru rúmir 12,4 milljarðar. Þar af voru rúmir 7,8 milljarðar útsvarstekjur og fasteignaskattstekjur og rétt tæpir 2 milljarðar tekjur úr jöfnunarsjóði. Til samanburðar gerði áætlun með viðaukum ráð fyrir því að tekjurnar yrðu tæpir 12,2 milljarðar, þannig að tekjurnar eru heldur meiri heldur en áætlun gerði ráð fyrir. Og til samanburðar voru tekjur ársins 2018 11 milljarðar og 250 milljónir rúmar og þannig að tekjur ársins eru að hækka rétt tæpan 1,2 milljarða milli ára sem skapast á tvennu, annars vegar töluvert mikilli íbúafjölgun í bænum sem og hærri launagrunni sem skapast á hærri tekjum í þjóðfélaginu. Síðan eru það rekstrargjöldin, þau eru rétt tæpir 11 milljarðar í ársreikningi 2019, samanborið við rétt tæpa 10,7 milljarða í áætluninni og rúma 9,5 milljarð í ársreikningi 2018. Þannig að það er svona sama trendið, má orða það þannig, í rekstrargjöldunum og rekstrartekjunum. Það eru báðum tilfellum eru rekstrartekjur hærri en áætlun og rekstrargjöldin líka og það er svona ákveðin skynsemi í því að þannig orðið komast. Nú, rekstrarniðurstaðan fyrir afskriftir og fjármagnsliði var þá jákvæð 1426 milljónir. Áætlunin gerði ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu upp á 1485 milljónir. En ársreikningurinn fyrir árið 2018 var jákvæður upp á 1730 milljónir. Það fyrir afskriftir. Afskriftirnar voru þarna 450 milljónir, samanborið áætlun upp á 385. Fjármagnsliðir eða fjármagnsgjöld voru sem sagt 973 milljónir, töluvert lægri en áætlun gerði ráð fyrir, en það var gert ráð fyrir 1100 milljónir og töluvert meira lægri heldur en var í ársreikningi fyrir árið 2018 sem voru rétt tæpar 1400 milljónir.
Þetta gerir þá jákvæða niðurstöðu fyrir ég reyndar að ég reyndar að tala hér fyrirgefið, ég er að tala hér rekstrar niðurstöðuna fyrir fjármunatekjur. Og fjármunagjöldin voru 542 milljónir, samanborið við áætlun sem var upp á 685 milljónir, þannig að það er þessi jákvæði mismunur. Tekjuskatturinn rúmar 15 milljónir, samanborið við 24 milljónir áætlun, sem leiðir okkur að rekstrar niðurstöðu sem var jákvæð 416 milljónir, samanborið við 390 milljónir í áætlun og 812 milljónir í ársreikningi 2018. Þannig að rekstrar niðurstaðan er aðeins betri heldur en áætlunin segir til en ég myndi nú samt orða það þannig að þessi ársreikningur eða þessi rekstrar niðurstaða sé svona á áætlun. Ég myndi svona segja að þetta væri svona innan sterkjumarka en töluvert lægri eða svona tæplega helmingi lægri heldur en var í niðurstöðu ársins 2018 var, enda var það í raun og veru ár sem var einstakt hvað varðar góðan rekstrar niðurstöðu. Og í sjóstreyminu er hér leitt út veltufé frá rekstri og veltufé frá rekstri er fundið þannig út að það er sem sagt þá er rekstrar niðurstaða ársins, hvort sem hún er jákvæð eða neikvæð, leiðrétt miðað við reiknaðar stærðir. Og reiknaðar stærðir eru afskriftir, verðbætur, söluhagnaður eða sölutap og lífeyrisskuldbindingar eða breytingar á þeim. Og þegar búið að leiðrétta rekstrar niðurstaðana fyrir þessum reiknuðu stærðum, þá verður til tala sem heitir veltufé frá rekstri, sem svo tala eða þeir fjármunir sem eftir standa á bankareikningi bæjarins þegar að kostnaður hefur verið greiddur og svo tala sem þá þeir fjármunir sem að nýta til afborganra af lánum eða til fjárfestinga. Og sú tala er 1238 milljónir, nokkurn veginn í samræmi við áætlunina með viðaukum upp á 1247 milljónir og það er ánægjulegt að þessi mikilvæga upphæð eða mikilvæga kennitala í rekstri sveitarfélagsins sé jákvæð með þessum hætti. Og hérna nokkrar lykiltölur. Skuldaviðmiðið samkvæmt reglugerð var í árslok 2019 84,7%, hefur hækkað aðeins frá árslokum 2018 og það skapast af því að árið 2019 voru mjög miklar og stórar framkvæmdir sem að sveitarfélagi stóð fyrir, sérstaklega má það helst nefna byggingu Helgaholtsskóla sem að krafðist þá lántöku í samræmi við fjárhagsáætlun. Og hér er sem sagt önnur kennitala sem heitir langtíma skuldir í hlutfalli við veltu frá rekstri mælt í árum. Þessi tala er 7,47 og þetta þýðir það að ef að veltufé frá rekstri verður það sama og engar lántökur eiga sér stað á næstu árum sem er reyndar bara útópískt, það gerist náttúrulega ekki en þetta er samt ágætt að hugsa þetta svona að þá tæki það sveitarfélagið 7,47 ár að greiða allar sína skuldir. Og það er nú, held ég þætti nú gott á flestum heimilum sérstaklega þegar ungt samfélag er að ræða eins og hjá okkur sem er mikið af barnafjölskyldum og ungu fólki að það tæki ekki lengri tíma en þetta er eins og ég nefni þá er þetta nú samt útópískt því að auðvitað höldum við áfram að byggja upp okkar samfélag, höldum áfram að fjármagna það að hluta til með lántöku þannig að þetta er með þessum hætti. Eiginfjárhlutfallið er rétt tæp 34% og framlegðar hlutfallið 11,5% og þá hlutfall veltufjár frá rekstri, hlutfallið við rekstrartekjur 10%. Allar eru þessar tölur góðar. Við viljum helst ekki sjá veltufjár frá rekstri fara svona undir 9-10%.
og það er þetta 10% og ég held að við getum vel við það unað. Íbúafjöldinn 1. desember var 12.096 íbúar, samanborið 11.426 íbúa 1. desember 2018 og var fjölgunin rétt tæp 6% eða 5,9%. Og það telst nú í sögunni mjög mikil fjölgun og mikil fjölgun í samanborið við önnur sveitarfélög, en samt nær hún ekki þeirri tölu sem var árið 2018 en þá var fjölgunin 8,2%. Þannig að þetta eru nú svona þær tölur sem ég ætlaði hér að fara yfir. Rekstrar niðurstaðan er góð, hún er í samræmi við okkar áætlun. Okkar starfsfólk, okkar forstöðumenn, okkar framkvæmdastjórar, okkar fjármáladeild og starfsfólk bæjarins hafa staðið sig vel í að reka bæinn okkar og fara eftir fjárhagsáætlun. Fyrir það ber að sjálfsögðu að þakka og það er gott að rekstrarniðurstaða bæjarins sé með þessum hætti og hafi verið með þessum hætti undanfarin ár. Ég held ég get alveg sagt það hér að næstu ár held ég að verði nú ekki jafn auðveld. Við erum hér í miðju kófinu eins og væri hugsanlega hægt að komast að orði með. Grafalvarlegt þó og sem hefur og mun hafa mikil áhrif á samfélagið, mikil áhrif á ríkissjóð, mikil áhrif á sveitarfélagið og ljóst að tekjur sveitarfélagsins og sveitarfélaganna eins og þær eru áætlaðar á þessu ári og næsta munu ekki nást. Þær munu verða minni og hugsanlega munu rekstrarútgjöld verða hærri til þess einmitt að hjálpa til við að heimilisreksturinn verði fyrir sem minnstum skaða á tímum sem þessum. Þá tekur björgunarnetið við eins og það getur en það verður örugglega þrautinni þyngri eftir að við verið undanfarin ár að hnoða saman fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 og það er svona verkefni sem bíður okkar og það er svona líklegt að svo næstu ár þar og eftir verði svona ekki alveg jafn góð rekstrarlega og núna undanfarin 3-4 ár sem hafa verið góð. Þannig að það er gott, það sem við viljum kannski bara fyrst og fremst segja, það er gott að bærinn hafi verið rekinn með afgangi og geta fjármagna hluta sínu framkvæmdum með eigið fé og það sé skuldahlutfall hafi farið lækkandi undanfarin ár því að það er viðbúið að nú snúist aðeins við og farið upp á við aftur. Þar sem að ef við ætlum að halda úti dampi í okkar framkvæmdum einhverjum hætti og reyna að halda sem bestu og óskertu þjónustu þá ljóst held ég að það býður okkar meiri lántaka heldur en við höfum áætlað og jafnvel töluvert meiri. Þannig að ég vildi með þessum orðum leggja þennan ásetning fram til síðar umræðu og endurtek þakkir mínar og ég held ég getum örugglega talað fyrir alla hér í bæjarstjórninni að hvað það varðar að þakkir til okkar starfsmanna fyrir góðan árangur í rekstri árið 2019. Já, þá er bæjarstjóri lokið yfirferð sinni og komið að því að gefa orðið laust ársreikninginn. Anna Sigríður Guðnadóttir, bæjarfulltrúi Stöðumarði, gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, ágætu fundarmenn. Við erum að taka hér til afgreiðslu endurskoðun ársreikning bæjarins fyrir árið 2019 til seinni umræðu og afgreiðslu. Niðurstaðan er góð og í ágætu samræmi við fjárhagsáætlun ársins með viðaukum
Endurskoðandi bæjarins fór vel yfir helstu stærðir og lykiltölur á síðasta bæjarstjórnarfundi okkar og bæjarstjóri fór hér yfir helstu stærðir líka hérna rétt á undan mér og sjálfur reikningum trúi ég að liggja á vef bæjarins fyrir þá sem að hann vilja skoða. Og þá er ég einnig vona og svo endurskoðunar skýrsla verði einnig birt á vefnum eftir samþykkt reikningsins. Ég tel því ekki þörf á að þylja hér upp margar stærðir úr reikningnum enda hafa þær þegar komið fram og eru aðgengilegar þeim sem þær vilja rýna. En vert er að minna á að fjárhagsáætlun sú sem lögð til grundvallar rekstri bæjarins og þessi ársreikningur byggir á er byggð á pólitískri stefnumörkun þess meirihluta sem hér starfar og því þjónustustigi sem hann ákveður að viðhafa í sveitarfélaginu. Rekstur bæjarins hefur gengið vel og í samræmi við áætlanir að mestu eins og fram hefur komið. Þannig var rekstrarniðurstaðan 25 milljónum krónum betri en áætlun við gerir ráð fyrir. Velmegun í samfélaginu hefur aukist og uppgangur hefur verið í hagkerfinu undanfarin ár. Allt rekstrarumhverfi sveitarfélaganna hefur verið hagfellt árabil. Hér í Mosfellsbæ hefur orðið dæmi að fá fjölgun íbúa, þó fjölgun innan ársins 2019 upp á 5,9% hafi verið sínu minni en metárið 2018, þegar íbúafjölgun var yfir 8%. Þessi mikla fjölgun íbúa þýðir auðvitað auknar útsvarstekjur og ekki síður kallar þessi fjölgun á aukna eftirspurn eftir þjónustu sveitarfélagsins og mikla uppbyggingu og viðhald innviða eins og skóla, gatnavirkna og önnur aukin umsvif. Á árinu var mikil uppbygging í skólamannvirkjum og ekki síður miklar viðhaldsframkvæmdir vegna vanrækts viðhalds árabil. En það verður aldrei nógsamlega ítrekað að stöðugt viðhald er affarasælast og sparar fjármuni til lengri tíma litið. Og svo ég haldi mig við skólana, þá er bætt þjónustu innan skólakerfisins að sjálfsögðu eilíða verkefni. Það verður seint komið að endanlegri niðurstöðu við endastöð þar. En góð og öflug þjónusta innan skólakerfisins getur skipt sköpum fyrir þroska og framtíð nemendanna og í svo ört stækkandi bæjarfélagi hlýtur fræðslukerfið að þurfa að bæta í og auka þjónustuframboð sérstaklega og vil ég leyfa mér að vona að bætt verði verulega í til dæmis sérfræðiþjónustu á komandi árum. Eins og ég nefndi hér áðan þá byggja ákvarðanir og áætlanir rekstur bæjarins á pólitískri stefnu þeirra aðila sem mynda meirihluta í bæjarstjórn og þar er þjónustustigið í raun ákveðið og þar hvílir ábyrgðin. Niðurstaða rekstrarárið 2019 er sem sagt í góðu samræmi við áætlanir og er það ánægjuefni. Embættismenn bæjarins hafa staðið vaktina með sínu fólki og hafa unnið ötullega því að halda rekstrinum innan þessa ramma sem þeim er settur í þeirri stefnumörkun sem fjárhagsáætlunin er og mér er bæði ljúft og skylt að hrósa starfsfólki Mosfellsbæjar fyrir vel unnin verk. En nú eru blikur á lofti, við upplifum nú farsóttartíma sem hafa munu mikil áhrif á okkur og okkar samfélag nokkra hríð en vonandi ekki of langa. Ljóst er að fjárhagsáætlun bæjarins fyrir árin 2020–2023 þarf að endurskoða og færa að þeim veruleika sem við blasir. Við horfum upp á gífurlegt atvinnuleysi í samfélaginu og erfiðleika í rekstri fyrirtækja sem mun þýða lægri tekjur sveitarfélaga og aukin útgjöld. Það er ljóst að sveitarfélögin komast ekki í gegnum þennan skafl án þess að ríkisstjórnin komi til aðstoðar nema með því að skera niður á flestum ef ekki öllum póstum þjónustu og framkvæmda hjá sveitarfélögunum. Sú sviðsmynd myndi bara dýpka þá kreppu sem við sjáum fram á og lengjana. Sveitarfélögin hafa sent ákall til ríkisins aðstoð því ef nærþjónustan sem sveitarfélögin sinna verður skorið niður við trog mun það hafa skelfilegar afleiðingar fyrir samfélagsgerðina. Bæjarstjórn Mosfellsbæjar hefur staðið saman í þeim skrefum sem stigin hafa verið í viðbrögðum við faraldrinum og standa vonir til að það samstarf haldi áfram íbúum bæjarins til heilla. Að lokum vil ég, eins og nokkur undanfarin ár, gera það tillögu minni að ábendingar endurskoðenda varðandi innra eftirlit, fjárhagskerfi og stjórnsýsluskoðun verði lagðar fram og kynntar í bæjarráði. Og ég með sem sagt tillögu það því ég sendi það. Takk. Það verður rest ársreikning Mosfellsbæjar, síðar umræða. Valdimar Birgisson, bæjarfulltrúi, beðum að gera svo vel, Valdimar. Forseti, fyrir bæjarfulltrúar, aðrir, tilheyrendur.
Við erum að ræða ársreikning Mosfellsbæjar 2019 og þá erum við búin að fara yfir helstu kennitölur hérna ágætishátt síðar umræða, þannig að við erum búin að fara vel yfir það og hérna þessar tölur allar eins og komið fram aðgengilegar á netinu. Það er óþarfi að fara yfir það hér. En svona almennt þá er margt gott þennan ársreikning að segja. Það er alltaf jákvætt að niðurstaðan í takt við áætlanir, takt við það sem lagt upp með og það í þessu tilfelli. Og nú þakka starfsfólki í Mosfellsbæjar fyrir störfið þennan ársreikningu og líka það að bara almennt að halda sig við áætlanir og það hefur gengið eins og áður komið fram nokkuð vel. Þetta er mikilvægur liður í rekstri bæjarfélagsins að leggja fram ársreikningi og greinilega starfsfólk leggja sig fram það að fylgja þeim áætlunum sem er lagðar upp með. Það er alveg að segja það hér. Ég vil nú taka það fram að hérna, þegar við erum að bera saman niðurstöður við áætlanir, þá held ég að gefi réttara mynd að bera saman það sem er upphaflega lagt fram með, heldur en áætlanir með viðaukum. Því áætlanir með viðaukum leiðréttar náttúrulega eftir því sem líður á árið og getur gefið allt aðra mynd. Þannig mætti ætla að áætlunin sé mjög nálægt því sem upphaflega var farið á stað með, en það er nú ekki alveg þannig í þessum hérna ársreikningi. Í upphafi var gert ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan yrði jákvæður 560 milljónir, sem er 3% af tekjum sveitarfélagsins. Og það var gert ráð fyrir að veltufé fyrir rekstur yrði 1352 milljónir, en er tæplega 1240. Í samanburði þá veltufé 1500 milljónir 2018. Þetta er svona það fé sem við höfum til fjárfestingar. Það er nú ekki mikil frávik sem eru þarna, en bara vekja athygli á því að almennt er að vera að fjalla ársreikninga. Og þegar við erum að bera saman ársreikningu við áætlanir, þá er eðlilegra að miða við upphaflega áætlun heldur en áætlun með viðaukum, þar sem búið er að leiðrétta það sem bætt hefur verið við í gegnum á árinu. Þessi ársreikningur er náttúrulega kemur til á tímum sem við lifum núna sem eru bestu tíma, að það hefur verið fordómalaus uppgangur í þjóðfélaginu hingað til og eins og komið fram hérna og náttúrulega sjáum fram á allt aðra tíma á næstu árum og kannski óþarfi að dvelja mikið við þennan ársreikning vegna þess að það starf sem býður okkur framtíðinni er það stórt að það mun taka alla okkar orku og tíma. En það er kannski að benda á annað sem er í þessum ársreikningi sem kom reynda fram áðan að það verið mikið fjárfestingar í sveitarfélaginu og skuldirnar hafa hækkað heldur betur líka. Skuldirnar voru í árslok 2018 12,2 milljarðar en eru núna 14 milljarðar og eins og kom fram þá skuldahlutfallið aukist úr tæplega 78% og í 85%. Kannski bregður mörgum við að skuldahlutfallið sé 85%, það er svona 14 milljarðar af 12,4 gengur ekki alveg upp, það sé 85, en það er vegna reglna það að hluta þessu skuldunum ekki teknar inn í það hlutfall. Það er að segja skuldir sem við erum með samninga leigu sem þá hjúkrunarheimili. En skuldir hafa aukist og munu aukast eins og fram hefur komið á næstu árum og það verður eitthvað sem við tökum á þá. Já, takk fyrir. Já, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla aðeins að koma inn á það sem hefur verið sagt hérna á undan mér. Náttúrulega bara að taka undir það og lýsa yfir
ánægðir með niðurstöðurnar úr þessum ársreikningi. Sem betur fer er hann góður og það sem er náttúrulega þungamiðjan einu sinni enn og hefur verið sem betur fer í mörg ár að áætlanir hafa staðist nokkuð vel og þeim hefur verið fyllt af þeim sem það er að segja af forstöðumönnum okkar sem hafa fengið það vandasamar hlutverk að keyra eftir fjárhagsáætlunum hvers árs að þeim hefur tekist það mjög vel fyrir árið 2019 eins og svo mörg önnur ár þar á undan og fyrir það ber að þakka og það ber að minnast á það forseti eins og hér hefur sannarlega verið gert. Ég tek líka undir það að við skulum kynna stjórnsýslu endurskoðunina, láta hana bara fylgja þeim gögnum sem að fara út á vefinn. Ég held að það sé bara gott og gegnsætt að allir geti lesið það. Mjög fínar útskýringar sem endurskoðandi fór yfir með okkur hérna á síðasta fundi og útskýra mjög vel svona það sem að bæði reikningsskila aðferðir og það sem að að baki þessum ársreikningi eins og mörgum á undan honum. Nú hérna, ég ætla ekki að ræða forseti núna þessa krísu sem við erum komin inn í núna. Við erum að afgreiða þennan ársreikning og ætla að hafa hann svona sterilan og umræðu hann. Þannig ég ætla ekki að blanda COVID áhrifunum inn í en eins og hér hefur komið fram að þá bíða klárlega vandasöm verkefni í sambandi við þessa svokölluðu veiru. Og ég ætla líka að taka undir það sem að hefur verið sagt að það er auðvitað gott að geta borið saman upphaflegu áætlunina. Frávik frá fjárhagsáætlun og viðaukarnir eru auðvitað til að leiðrétta fyrir hinum ýmsu bæði útgjöldum og tekjum sem kunna að koma upp á fjárhagsárunum meðan það er að keyra en það er auðvitað mjög gott að hafa hvernig ætlum við að byrja og hvernig breytum við þá út frá því í plús og mínus. Þannig ég held að það sé nú bara gott. Ég ætla að leyfa mig forseti, ég er með stutta bókun, ég ætla bara að fá að lesa hana núna og senda hana svo til ritara og forseta. Venju samkvæmt, stutt og laggóð, hún er svona bókun. Bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar ítrekar þakkir sínar sem fram voru settar við fyrri umræðu ársreikning Mosfellsbæjar þann 29. apríl síðastliðinn. Þakkir til stjórnsýslu og endurskoðanda Mosfellsbæjar fyrir framsetningu ársreikningsins fyrir árið 2019 og ekki síður þakkir til stjórnenda sveitarfélagsins sem fyrir góða eftirfylgni og passasemi í rekstri þeirra stofnana sem þeir veita forstöðu. A-hluti ársreiknings 2019 sýnir aukningar ekstra tekna umfram aukningu rekstrargjalda 23 milljónir króna, afskriftir aukast 64 milljónir króna og fjármagnsgjöld lækka heilar 136 milljónir króna sem eykur rekstrarniðurstöðuna sem þessu nemur. Summa þessara talna eru 95 milljónir króna sem gerir það að verkum að áætluð rekstrarniðurstaða ársins 2019 fyrir afgangi upp á 218 milljónir króna í afgang upp á 313 milljónir króna sem alfarið að þakka lækkun fjármagnskostnaðar á árinu 2019. Bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar minnti á það við afgreiðslu ársreiknings fyrir árið 2018 sem framfór á 737. fundi bæjarstjórnar fyrir árið síðan að einskiptistekjur eins og gatnagerðartekjur gætu lækkað snarlega. Það hefur einmitt gerst á árinu 2019 að gatnagerðartekjur minnkuðu milli áranna 2018 og 2019 með 450 milljónir króna. Svo mörg voru þau orð, forseti, takk fyrir. Já, þá tekur næstu til máls Haraldur Sverrisson. Haraldur. Forseti, bara östuð, mér ákveðum bara að bregðast við tvennu sem hér var sagt. Fyrsta lagi viðhald og slíkar hluti sem að afskaplega mikil áhersla hefur verið lögð á á undanförnum árum og ég hjó eftir því að í bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar var talað um vanrækslu á viðhaldi. Ég ætla bara að leyfa mér að mótmæla þessu orðalagi. Ég get ekki skrifað undir það að við hér við þetta borð eða á minnsta kosti hluti þess og þeir sem að hér
koma að málum hjá bænum hafi vanrækt viðhald. Síðustu árin hefur viðhald aukist ár frá ári. Og það eins og var sagt að á árunum í kringum fjármálahrunið þá þurfti að draga úr því tímabundið, en Guð minn góður að fara að kalla það vanrækslu. Ég bara get ekki með nokkrum hætti sætt mig við það orðalag. Og þess utan líka sem að eins og réttilega kom fram hjá bæjarfulltrúanum, þá var mjög miklum fjármunum varið í viðhald á árinu 2019 og það var sérstaklega í kjölfarið á úttekt á rakaskemmdum sem var svona vitundarvakning í samfélaginu og þjóðfélaginu. Og ég efast að nokkurt sveitarfélag á Íslandi, ég ætla þó ekki að fullyrða það, ég segi líka ég efast það, að hafi lagt eins mikið á sig og í það verkefni að bregðast við slíkum hlutum. Og í mínum það getur það ekki talist vanræksla ef að verður vitundarvakning ákveðna hluti sem að menn þá ákveða að hafa svo sem ekki verið á dagskrá í sjálfu sér í mörg ár þar á undan eða var aldrei, að sveitarfélagið bregðist við með slíkum hætti og gerir slíkt stór átak í því. Ég held að þetta frekar að berja okkur á brjóst fyrir það. Svo langar mig að bregðast aðeins við því sem að bæði reyndar kom fram hjá, ég held að bara kom hjá öllum, munin á upphaflegri áætlun og áætlun viðaukum. Ég ekki sammála því að það eigi með þessum hætti eins og lýst var að bera þessar tvær tölur saman, það að horfa á áætlun með viðaukum. Upphaflega áætlun. Áætlun með viðaukum eru þar fjárheimildir, þar ákvarðanir sem að bæjarstjórnin hefur tekið rekstur Mosfellsbæjar og stofnana þeirra. Það eru þær heimildir sem að forstöðumenn og starfsmenn hafa til þess að eyða að verja, betur orðið að nota orðið verja í reksturinn. Og það er raun og veru, má segja að það séu þau fyrirmæli sem við gefum þeim það. Þannig og það geta komið upp aðstæður, ófyrirséðar aðstæður sem að bæjarstjórnir, sem það er þessi eða einhver önnur, bregðast við til þess að breyta sínum áhrifum. Ég man nú reyndar ekki hvað það var sem að olli þessum breytingum, sem að voru reyndar ekki 560 milljónir, það er röng tala. Upphaflega áætlunin var 443 milljónir. Niðurstaðan var 425, ekki svoleiðis. Þannig að munurinn er innan við 20 milljónir og það er lægri tala heldur en afgangurinn var betri heldur en áætlunin með viðaukum segir til. Og á sama hátt, og ég sagði áðan að áætlunin með viðaukum og rekstrarniðurstaðan væri á áætlun vegna þess að mér finnst svo tala það lítil á sína skekkjumarka. Á sama hátt segi ég að áætlunin, upphaflega áætlunin og áætlunin með viðaukum það er raun og veru innan skekkjumarkanna. Ég gerir ráð fyrir að það hafi bara verið einhver mismæli eða misskilningur í þessu. Þannig að það kemur fram í skýringu samanburður rekstraráætlana að rekstrarniðurstaðan var áætluð 443 milljónir í A- og B-hlutanum en niðurstaðan var 390 milljónir. Orðið er laust. Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi. Já, takk forseti. Aðeins tjá mér lítið undir liðnum ársreikning. Eins og þið sjáuð í gögnum og tölum sem þið hafið fyrir framan ykkur og komið hefur fram í tali þeirra sem komið hér undan mér, þá líta þessar tölur ljómandi vel út og reikningurinn og áætlun staðist sem er mikilvægt. En ég vil kannski líka bæta við að því að
eins og þið sjáið þá er þetta verjum við mestu skattfé Mosfellinga sem að fer í skólana, skólakerfið okkar, grunnskóla og leikskóla og þá viðkvæmu þjónustu sem að þar er veitt. Og ég vil líka koma hérna upp og hrósa þeim sem að þar reka þessar stofnanir og hvernig tekist hefur að bæta þjónustu, opna hér ungbarnadeildir, byggja hér grunnskóla, fjölga leikskólaplássum og bregðast við þessari miklu fjölgun íbúa sem að hefur hér bæst í bæinn okkar síðasta ári. Þá held ég að við megum bara vera dálítið keik með þessar niðurstöður og ég held að þó að við stöndum hér og tölum krónur og aura og hvað vel hefur gengið sem náttúrulega mikilvægt, að þá held ég að það sé nú íbúarnir okkar sem horfa mest til þess hvaða þjónustu þeir eru að fá, hvernig börnunum líður í skólanum og hvernig við mætum hér kröfum fólks varðandi íþróttaaðstöðu, varðandi félagsþjónustuna, þjónustu við fatlað fólk, eldri borgara og allt þetta sem við erum að gera í okkar daglega lífi hér í þessum bæ. Það er það sem við eigum að hrósa okkur fyrir. Hér líður fólki vel, reikningurinn er á áætlun, þannig að það er ekki yfir neinu að kvarta eins og er og ég vil líka ítreka varðandi viðhald á grunnskólanum, af því að þetta hefur nú verið mál málanna hér undanfarin ár, að þrátt fyrir í gegnum árin þegar við vorum að fara í gegnum bankahrun, að þá hefur viðhald á stofnunum bæjarins ávallt verið á dagskrá. Þannig að ég held að við getum ekki sagt að það sé einhver vanræksla í gangi, en sannarlega þurfti að bregðast við leið og fjármagnið var til þess að fara í frekari framkvæmdir og eins og kom hér áðan fram í máli bæjarstjóra varðandi frekari úttekt á viðhaldi skólana, varðandi rakaskemmdir og annað slíkt. Þannig að þetta hefur alltaf verið umræðin og þetta þekkjum við mjög vel. Þannig að við þessu var brugðist og gott betur en það. Þannig ég held að hér hljóta að vinna framúrskarandi starfsfólk, ótrúleg samheldni sem að maður sér á hverjum degi í okkar ágæta bæ. Og vil ég bara með þessum orðum mínum bara þakka þeim sem að koma að þessu daglega starfi og stjórnendum bæjarins. Og ég ætla allavega að segja að ég er mjög stoltur bæjarfulltrúi hér í Mosfellsbæ. Takk fyrir mig. Ég gef orðið laust, en einhver vill ræða orsakingin. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson er beðinn orðið, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti. Já, ég vil fagna því að við lokum komið hérna í húsnæði Mosfellsbæjar með fundarfundin og þetta var dálítið svona, hvað ég segja, leiðigjarnt að vera heima á fundum en þetta virkaði vel og þetta hefur skilað sér til fólk sem hefur væntanlega fylgst með okkur. Ég kem hérna undir liðið varðar dagskrárlið varðandi ásetning Mosfellsbæjar og ég fer yfir núna mína punkta varðandi ásetningin eins og hann liggur fyrir og gögn sem að hafa verið dreift hérna og önnur sem ég hef unnið úr í gegnum tíðina. Ég ætla bara að byrja á því að fara yfir punkta sem ég tók saman ákveðna þætti í þessari vinnu og gögnum sem liggja fyrir. Ég bara byrja á því að segja hér að fyrsti punkturinn hjá mér varðandi breytingar í rekstri bæjarins, að þá varðandi félagsleg íbúðir. Þá vísa ég á yfirlit sem var sent sundurliðað, talsvert stór hluti, ég held að þið þekki hvað það kallast, það skjal. Blaðsíðu 46 fyrir þá sem að vilja kanna það. Þá má sjá að gert var ráð fyrir 77 milljónum í áætlun samkvæmt viðaukum 2019 í fjárfestingu í varanlegum rekstrarfjármunum, væntanlega íbúðum. Niðurstaðan
samkvæmt þeim gögnum sem ég hef, að ekkert fór í þetta. Það er sem sé, ekkert var fjárfest í félagslegum íbúðum árið 2019. Þannig að ég legg þetta sem punkt og umræðefni og líka sem spurningu til framkvæmdastjóra og þá væntanlega fjármálastjóra. Númer 2. Í fráveitumálum, það er blaðsíða 42, var gert ráð fyrir áætlun 168 milljónum en í það fóru 134 milljónir. Það er 34 milljónum minna en áætlað var. Og ég bara spyr hér og fær eitthvað eða var sparnaður í verkefni. Númer 3. Í vatnsveitumálum var gert ráð fyrir 151 milljón en fóru aðeins 57 milljónir. Þetta má sjá á blaðsíðu 37. Í hitaveitumálunum var áætlað 94 milljónir en í það fóru 54 milljónir. Blaðsíða 34. Í þjónustu stöð átti að fara 7 milljónir en enga fóru fjárfestingu varanlegra rekstrarfjármuna. Og þá er spurningin að hætt við kaup á einhverjum tækjum fyrir þjónustustöðum sem áformað var að fara í. Það er auki rætt 340 milljónir í skammtímaskuldir undir þessari þjónustustöð. Árið 2018 voru þessar skammtímaskuldir 298 milljónir. Ég spyr bara, þetta ekki orðnar langtímaskuldir þegar það færa svona milli ára háar skammtímaskuldir? Ég hafði nú lagt einhvern tímann í ásetningar gerðum, þá ætti nú að flokka skuldir sem færu svona háar yfir áramót sem langtímaskuldir. Ég bara spyr þetta svona bókhaldslega séð. Eignasjóður, í honum talað 2,5 milljarðar 2019, gert ráð fyrir með viðaukum 2 milljarðar. Hvað breytti þessu? Það er nú spurningin. Það virðist vera þetta mismunur upp á hálfan milljarð þar sem áætlað var og svo farið í raun og veru. Það sem var fjárfestur meira á eignasjóðsliðinni en áætlanir gerðu á fyrir. Og ég hef nú áréttaði hérna því við vorum að tala að viðhald og fjárfestingu bænum og skuldir, þá má alveg árétta það hér að það hef ekki lengi verið fjárfest svo mikið í Mosfellsbæ. Og ég byrja að fagna því. Þetta er fjárfest fyrir bara alltaf tvöfalt meira en 2019. Árið 2019 var mjög mikið fjárfest. Þannig að mér þykir það bara áhugavert og það náttúrulega kostar annað slíkt. Síðan varðandi stöðu bæjarins núna, þá þrátt fyrir að þetta nálgist áætlun með viðaukum, þá sé ég það hérna eftir að hafa tekið saman gömlu áætlunnar án viðauka, því að það var sagt að það er skynsamlegt að sýna það líka, en það er allt til. Ég fer nú yfirleitt í fjárhagsáætlunum að reyna að bera það saman og það sýnist mér að mörkin þarna þá A og B hluta í heild sinni og nú er með viðaukum og áætlað 1 milljarður rekstrarniðurstaðan fyrir fjármagnsliði 1.486 en er í raun 1.427 þar A og B, en fyrir áætlanir fyrir þá sem vildu vita það hér, þá var fyrsta fjárhagsáætlun gerð ráð fyrir 1.539. Nei, mér finnst þetta ekki þó að sem miðað við það, þá er þetta ekki neitt stórt vikmark. Hins vegar þegar kemur að hlutum hérna eins og þessum viðmiðunartölum, að þá eru það svokallaðar kennitölur sem ræddar hafa verið hérna. Að þá kemur náttúrulega í ljós að við erum að sjá alla svona varúðarindikatóra eða svona
einkenni í reikningnum að 2019, þrátt fyrir að það gekk ágætlega, það voru hérna samdráttareinkenni á markaðnum og það datt út eitt flugfélag og annað slíkt og þá erum við að tala að sko, lækkunin umtalsvert einhvað síður á veltufjárhlutfall A og B hluta sem fer úr 0,62 í 0,45 og síðan veltufjárvexti fer mjög mikið niður líka, 1,75 í 1,26 og af því að þetta var þá úr A og B hluta, þá skoðaði ég sérstaklega A hluta sem nú líka skoðunarvert í samhengi þessu. Þá fer veltufjárhlutfall A hluta úr 0,48 í 0,37 og þetta náttúrulega alvarleg staða að mínum. En það hefur verið fullyrt hér að það sé gott aðgang að fjármagni og það hefur verið hægt að brúa bilið. Nú í annan stað að þá hérna getið skuldaviðmið miðað við reglugerð. Við þekkjum þetta skuldaviðmið sem var rætt mikið hérna í hruninu, 150% af tekjum, skuldir hluta af tekjum sveitarfélaga. Síðan hefur verið dálítið krukkað í reglugerðinni. Til dæmis þegar Brú lífeyrissjóður datt inn, þá var sú skuldasúpa, hún var undanþegin þessu hlutfalli. Þannig að þó svo að í innleggi bæjarstjóra, hérna í kynningunni, sagt að skuldahlutfallið fari úr 77,6% í 84,7%, sem náttúrulega hækkun á skuldum sem hlutfall af tekjum. Ef við tökum allar skuldir, bara sem skoðum bara ásetningin og verðum ekki að ára til reglugerðina, því að hún gengur aðalega út af það að fá yfir sig sérstaklega stjórn sem að fylgist með fjárhag sveitarfélags ef það farið umfram það. En þá þetta hlutfall, skuldahlutfalli bara án tillit til reglugerðarinnar að fara frá 2018 úr 109% í 113%. Nú, ég tek líka saman þessa stóru punkta og seti þetta í bókun, forseti, sem ég ætla að fá að lesa eftir, vegna þess að ég reyna að leggja mig í framkróka, þó að þetta sé oft mikill tannaleikur og tölur, að koma skilaboðum stöðuna til almennings. Og ég reyna að gera það með bókunni. En miðað við stöðuna núna eru útvarpstekjur einar og sér 71% af tekjum Mosfellsbæjar fyrir utan framlag jöfnunarsjóðs. Ef við tökum jöfnunarsjóð til hliðar, sem í raun og veru ákveðin framlag ríkisins, þá eru útvarpstekjurnar 71%. Sé tekið tillit til jöfnunarsjóðs, eru útvarpstekjurnar okkar 60% af heildartekjum. Og ég minnast á það að ég hef verið að skoða stöðu Mosfellsbæjar varðandi atvinnumál. Þá kemur í ljós að í dag 16,2% atvinnuleysi í Mosfellsbæ með tölur frá Vinnumálastofnun í apríl á þessu ári, síðast mánuð. Nú bara svona til þess að upplýsa nánar það, að þá það þó svo að það með minnsta móti á höfuðborgarsvæðinu. Í Reykjavík þetta máti yfir 18%. En hér í Mosfellsbæ, bara svo við gætum að kynja hlutunum í þessu, þá eru karlar 16,69% atvinnuleysi hjá þeim og hérna í Mosfellsbæ og 15,64% hjá kvenfólki. Nú, ég leyfi mér að grúski þessu. Þetta geri ég náttúrulega af ákveðin svona gúrúhætti. Ég hef gaman að þessu og starfa við þetta og að reyna að skilja og koma því á framfæri það sem að ég get í þessu. Nú, með vísandi þess hver núna í apríl atvinnuleysið mikið, þá getum við séð líka að þetta mun hafa gríðarleg áhrif á
á þessi 60% tekjurnar okkar sem er 60% útsvar. Þetta spilast náttúrulega inn í fyrirtæki vantilega líka sem þýðir það að það geti orðið erfitt hjá fyrirtæki með einhver síður. Nú, ég myndi nú vilja fá svör við svona þessum punktum mínum og svona vangaveltur þetta. En við erum með ágætis veltufjár rekstri, það er rétt. En það er heilmikið framöndan sem getur skapað ákveðin vanda í rekstri sveitarfélagsins. Ég ætla að lesa upp bókunina, forseti. Bókun M-lista varðandi ársreikning Mosfellsbæjar fyrir rekstrarárið 2019. Fulltrúi Miðflokksins bendir á að veltufjárhlutföll A og B hluta í rekstri bæjarins samkvæmt ársreikningi Mosfellsbæjar fyrir starfsárið 2019 lækkar úr 0,62 niður í 0,45 2019 sem og veltufé frá rekstri lækkar úr 1,75 2018 í 1,26 fyrir árið 2019. Bent skal á að veltufjárhlutfall A-hluta lækkar úr 0,48 í 0,37 sem er grafalvarleg staða. Þetta lýsir verri fjárhagslegri afkomu Mosfellsbæjar fyrir árið 2019 en áður. Þá er ég að tala fyrir utan hrundagana á ári. Þessi þróun vekur miklar áhyggjur í ljósi þess sem framundan er vegna áhrifa COVID-19 faraldrinum. Samkvæmt ábendingum í ársreikningnum sjálfum sem hér er til umræðu er ljóst að COVID-19 mun leiða til mikil samdráttar í tekjum sveitarfélagsins. Svokallað skuldaviðmið samkvæmt tilsvarandi reglugerð fer úr 77,6% fyrir árið 2018 í 84,7% fyrir þetta ár. Sé litið til allra skulda Mosfellsbæjar, óháð framangreindri reglugerð, fer það úr 109% í 113%, sem vekur einnig miklar áhyggjur í ljósi ástandsins. Útsvarstekjur einar og sér nemur 71% af tekjum Mosfellsbæjar utan framlags jöfnunarsjóðs. Sé hlutur jöfnunarsjóðs tekinn með nema útsvarstekjur 60% af heildartekjum bæjarfélagsins. Í dag, samkvæmt tölu Vinnumálastofnunar, eru 16,2% þá er frá apríl 2020 atvinnulausir í Mosfellsbæ. Þetta atvinnuleysi mun hafa umtalsverð áhrif á tekjur bæjarins. Heildarskuldir A og B í rekstri bæjarins hafa aukist umtalsvert og sé miðað við heildarskuldir á hvern íbúa samanber tölur fjölda íbúa frá Hagstofu Íslands hækka þær 15% á milli ára, það er frá árinu 2018 til 2019. Þetta er mesta aukning skulda á hvern íbúa frá árinu 2011 eða fyrir þá til. Ég hef ekki tölur aftar. Þakkir eru færðar til starfsmanna Mosfellsbæjar sem unnið hafa daglegum störfum í bænum og hér að frágangi ársreikningsins, en samhliða er bent á að þessi niðurstaða eru ábyrgð pólitísks meirihluta í Mosfellsbæ, eðli máls samkvæmt. Og þessi bókun hefur verið send á reytara. Já, takk fyrir það. Orðið er laust. Og Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri, beðinn orðið, gjörðu svo vel, Haraldur. Forseti, ég biðst nú afsökunar á því að koma hér upp í annað skipti. Ég bara ætlaði mér að koma upp þegar allir bæjarfulltrúar voru búin að tala, þess að geti brugðist við því einni ræðu, en misskildi eða mislas það að tók ekki eftir því að það var að ég held að fleiri ætluðu ekki að taka til máls þetta, þannig ástæðan við kemur til tvisvar. Ég skal bregðast við þessum hlutum hér sem að hér hafa verið nefndir, en ég held nú samt að ég verði nú óska eftir því að taka síðan fundarhlé hérna einhvern tímann í þessu ferli, forseti, til þess að gæti nú vel verið að þessi síðasta bókun frá bæjarfulltrúa M-lista
kalli á það þurfa að bregðast við henni, þá skulum þess að fá að lesa hann yfir það við til þess að mynda okkur skoðun á því. En ég hripaði hérna niður svona mér til stuðnings. Sko, varðandi þessar spurningar bæjarfulltrúans, þá vil ég kannski fyrst segja það að við erum hér með 2 umræður í bæjarstjórn ársreikning. Fyrri umræðan svona eins og hún hefur verið tíðkuð til þess að leita að upplýsingum og spyrja spurningar. Þar mætir endurskoðandinn, fer yfir endurskoðun og skýrslu ásamt ársreikningi og bæjarstjórinn fer yfir niðurstöður úr ársreikningi. Og þetta er einmitt til þess að, svona eins og ég hef skilið, að lenda ekki því að þurfa að svara tæknilegum spurningum ársreikninginn við síðar umræða, heldur færi þá kannski meira fram hinn pólitíska umræða hann. En ekki einhverja tæknilegar útskýringar á einhverjum sérstökum töluliðum í honum. Ég vildi bara benda á þetta og ég held að færi betur á því að ef eru slíkar spurningar eins og þessar sem voru bornar hérna fram, að það sendar þá fjármálastjóra og bæjarstjóra fyrir fund. Það vandar þá málflutninginn á fundinum til þess að þetta svo nákvæmlega að fara yfir það hvað var að ræða. En það vill nú svo til að ég hripaði nú niður eins og ég skildi þessar spurningar og svörin með þeim og svo fékk nú reyndar hjá fjármálastjóra hérna að líka ábendingar þá. Mér sýnist nú þetta bera nú nokkurn veginn saman það sem ég hef skrifað niður og hann sendi mér. Þannig að ég held að mér sé þá óhætt að fara með það hér fram í beinni útsendingu, en ber hefst og fyrirfram það að þetta er ekki búið að kafa hér ofan í einstakar milljónir, því að það náttúrulega gefst ekki tími til þess á svona fundi þegar maður hefur ekki spurningarnar fyrir það. En það var spurt um félagslegar íbúðir, af hverju var í minni fjárfestingar þar en áætlunin var. Ástæðan var svo að það var frestaðist sala á félagslegri íbúð og það átti og kaup á íbúð sem áætluð var í áætluninni fyrir 2019. Þannig að það eru þau viðskipti sem átti að eiga sér stað þetta og urðu ekki á því ári. Og ég held að bæjarráðið hafi verið gerð grein fyrir því einhvern tímann á árinu. Hvað varðar fráveituna, þar sem að er 34 miljóna minni fjárfestingar en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun eða rétt í kringum milli 15–20%. Það er bara ástæðan einfaldlega svo að það voru minni fjárfestingar. Ef að bæjarfulltrúi vill fá nákvæmlega sundurljóðandi hverjar þær voru, þá voru nú frjálst að senda fjármálastjóra fyrirspurnir þá getum við tilgreint það nánast niður í aura. En ég hef ekki nákvæmar upplýsingar það á þessu núna. Hins vegar hvað varðaði vatnsveituna, þar var töluvert meiri frávik í fjárfestingum og ástæðan er svo að fjárfesting eða bygging vatnstanks í Úlfarsfellslíðum frestaðist. Þar sé að það var ekki eins hröð og áætlanir gerðu ráð fyrir vegna þess að skipulagsmálin tóku lengri tíma. En sú framkvæmd gerðist hins vegar á fullu árinu 2019 og varum verið að taka tilboð í hvað þriðja áfanga þess verkefnis núna að bæjarráði fyrir einhverjum fundum síðan, jafnvel á síðasta fundi. Nú var líka spurt hitaveituna, minni fjármunum í fjárfestingar og það er nákvæmlega sama svarið og varðandi fráveituna, það voru bara minni fjárfestingar. Ef bæjarfulltrúi vill nákvæmlega fá að vita upp á krónur og aura hvað það var, þá bið ég bara það sem fyrirspurn og við svörum því. Þjónustustöðin, þar stóð til að kaupa nýjan vinnubíl, rafknúinn. Það frestaðist yfir árið 2020, það búið að fjárfesta í honum núna, en svo fjárfesting kemur þá árið 2020 staðið fyrir 2019. Skammtíma skuldir,
skammtímaskuldir þjónustustöðvar. Þetta er alltaf eðli sínu skammtímaskuldir. Það er ekki sömu skuldirnar sko milli ára, það er svo aðrar skuldir. Vegna þess að það er alltaf búið að greiða fram skammtímaskuldina sem voru árinu áður en komna nýjar í staðinn. Það er eðli skammtímaskulda. Annars verða langtímaskuldir. En það verður til lengri tíma. Og þetta eru sem sagt skuldir milli fyrirtækja bæjarins, þannig að þetta er ekki skuldir við fyrirtækjandi bæ, heldur fyrirtæki bæjarins og nettast út í ársreikningum. Þannig er það. Síðan hvað varðaði svona sem var þá meiri kannski pólitík sem kom hérna fram varðandi sko kennitölurnar og það alls saman. Það er alveg hárrétt að árið 2018 var fordæmalaust í rekstri Mosfellsbæjar. Það hefur held ég aldrei orðið eins góð rekstrarniðurstaða eins og árið 2018. Og það er held ég væri ansi bratt að ætlast til þess að slíkt gerðist á hverju einasta ári. Og það er líka alveg rétt að efnahagslífið var ekki alveg nákvæmlega sami krafturinn í því árunum 2019 og árið 2018. Kaupmáttaraukning var ekki alveg eins mikil. Það var svona aðeins samdráttareinkenni í þjóðfélaginu, aðeins fækkun á ferðamönnum og svo framvegis. Auðvitað hefur þetta áhrif á tekjur bæjarfélagsins og þess vegna er það svo mikið ánægjuefni að reksturinn hafi þó verið á áætlun eða rétt rúmlega það. En bæjarfulltrúum er tíðrætt veltufjárhlutfalli og talar það frá alltaf hér við afgreiðslu ársreiknings og líka held ég við fjárhagsáætlun. Ég hef bara svarað því þannig að ég hef bara engar áhyggjur af þessu veltufjárhlutfalli og aldrei haft. Og ég bara vísa því algjörlega á bug að það sé einhverjum vísbending alvarlega stöðu sveitarfélagsins. Við höfum svo ofta rætt þetta og farið yfir þetta og við Pétur líka, eða fjármálastjóri líka gert það. Endurskoðun hefur gert það ítrekað. Bara traust sveitarfélagsins á fjármálamarkaði með þeim hætti að það er algjörlega ástæðulaust að fara að leggja hundruður milljarða krónur á bankareikning bæjarins og geyma þar til þess að geta átt fyrir greiðslu sinna skammtíma skulda. Aðgangur bæjarins að fjármagni með þeim hætti að bæjarinn þarf þessi. Og það er ekki saman að jafna að ræða þessar kennitölur sem er oft talað í fræðibókum að eigi að vera í kringum einn hjá fyrirtækjum á almennum markaði. Þar sem að er að ræða allt annars konar lánshæfi, allt annars konar aðgang á fjármagni heldur en Mosfellsbær hefur. Og í mínum huga er þetta mjög skynsamleg fjármálastjórn og ódýr fjármálastjórn. Ef að hins vegar bærinn væri í slæmum málum, hefði ekki traust sem einhver bæjar vil hafa lent í, þá myndi ég horfa öðruvísi á þetta. En ég bara svara þess að ég hef gert áður að ég hef ekki snefilega áhyggjum út af þessu og vísa því á bug að þetta lýsi einhverri alvarlegri fjárhagsstöðu sveitarfélagsins, þvert á móti. Þetta er eiginlega frekar lýsing á traustri fjárhagsstöðu sveitarfélagsins. Já, ég gleymdi reyndar einu spurningu um eignasjóðinn fyrirgefið, en ég hlaupi aftur yfir það, sko, það var mismunur þarna á eignasjóðnum. Frávikin í því eru sundurliðuð í skýringu 8b á blaðsíðu 16 og það er aðallega vegna þess að tekjur af gatnagerðargjöldum voru lægri heldur en áætlað var sem þú nefndir. Eða nei, það var Stefán Ómar sem nefndi það í sinni ræðu. Þannig að það er skýringin á því, svo ég hleypi aftur í það hluta. Og síðan varðandi skuldaviðmiðið og skuldahlutfallið.
Sko það er ekki ástæðulausu að hugtakið skuldaviðmið samkvæmt reglugerð búið til. Ef maður teldu að skuldahlutfallið lýsti sanngjarnri stöðu sveitarfélaga sem hlutfallið skulda og tekna, þá myndum við ekki hafa búið til hugtakið í reglugerð og lögum skuldaviðmið. Ástæðan svo að, og í stærstum tilfellum, stærsta atriðið í því eins og bæjarfulltrúi Valdimar kom hér inn á áðan, að bærinn byggði hjúkrunarheimili. Bærinn á ekkert að byggja hjúkrunarheimili samkvæmt lögum, það er verkefni ríkisins. En bærinn byggði hjúkrunarheimili fyrir ríkið. Það kostaði á sínum tíma 800 milljónir, fyrir því var tekið lán. Og það lán og sú bygging var tryggð með 40 ára leigusamningi við ríkið. Það er að segja lánið og gott betur þetta því að framkvæmdakostnaður bæjarins að þessu ágæta hjúkrunarheimili var lægri heldur en umsamið kostnaðarverð sem við sömdum við ríkjum vegna þess að bænum tókst að byggja hagstætt á þeim tíma. Að það er leigutekjur og gott betur en þá til þessum ástæðum standa undir þessu lán og það þótti ekki sanngjarnt og þykir ekki sanngjarnt og reyndar algjörlega óeðlilegt að lán sem sveitarfélagi tekur þessum hætti til að standa undir framkvæmdum sem er verkefni ríkisins og er fjármagnað með leigusamningi til 40 ára. Það getur nú allavega verið að finna öruggari fjármögnun á nokkrum hlut er gert með þessum hætti. Og þetta var gert til þess að skulda hlutfallsútreikningurinn milli sveitarfélaga væri samanburðarhæfur. Þess vegna notum við orðið skulda viðmið samkvæmt reglugerð. Hitt væri rangt. En hvort sem við værum að tala skulda viðmið samkvæmt reglugerð sem er eitthvað 84% og hitt eitthvað 113%, þá er staðan hvort sem væri mjög sterk. Skulda viðmiðið og skulda hlutfallið líka hefur lækkað ár frá ári. Hækkaði reyndar á þessu árum 2019, lítið, og ég nefndi það hér að ræði minn áðan, að við myndum þurfa að sjá hækkun á því örugglega á þessu ári og næsta vegna ástandsins. Ef að það kemur ekki til almenn aðstoð ríkisins við rekstur sveitarfélaga, þá þurfum við að fjármagna allar okkar framkvæmdir með lántöku, það er alveg ljóst. Þannig að ég vil bara, og það hlýtur að vera markmið þeirra sem hér í þetta borð sitja að segja rétt frá hlutunum, eða svona eins og þeir eru og útskýra þá fyrir bæjarbúum á þann hátt að sanngjarnt sé. Þannig að skuldaviðmið samkvæmt reglugerð er hið rétta viðmið fyrir þau sveitarfélög, þar með Mosfellsbæ, með þeim útstyrkingum sem nefndi hér áðan og röksemdafærslu sem á við til þess að samanburður Mosfellsbæ við önnur sveitarfélög sem ekki svona háttað sé réttur. Og hafa talað útsvarstekjurnar og jöfnunarsjóðinn. Tekjur og jöfnunarsjóði er ekki tekjur úr ríkissjóði. Það getur alveg sagt að útsvarstekjurnar séu tekjur úr ríkissjóði. Það er bara þannig í lögum að ákveðið hlutfall af tekjuskattsstofni eða fer í útsvar til sveitarfélaganna og ákveðið hlutfall af honum líka fer til jöfnunarsjóðs. Þannig að það er ekki mismunur í sjálfu sér á tekjum sem fást frá útsvari og jöfnunarsjóði hvað var að skilgreiningur á því þeir koma bara úr lagaumhverfinu kringum skattana. En er engin ölmusa ríkissjóðs með neinum hætti. Svo geta maður hins vegar deilt það hvernig úthlutunarreglurnar og regluverkið allt saman í kringum það hvernig þessi jöfnunarsjóður síðan úthluta sínum tekjum. Það er svo önnur umræða og mjög flókin og erfið. Og það er alveg rétt að það er atvinnuleysi í landinu og viðsjárverðir tímar framundan. Við höfum það nú hér undir fundargerð bæjarráðs ágætis yfirferð það. Ég held að ég fresti þeirri umræðu þangað til þá.
hvaða áhrif það hefur á bæjarsjóð. En í bæjarráðið var lögð fram minnisblað frá fjármálastjóra og bæjarstjóra hugsanlega áhrif þess á bæjarsjóð og þau eru veruleg, mjög veruleg. Og ég hef nefnt það hér áður og nefndi það hér því ég var að fara hérna yfir afsetning niðurstöðu hans. Það er gott að bærinn hafi skilað frá þessum afgangi og geta staðið undir fjárfestingunum sínum að hluta til, góðum hluta til, með eigin fé. Það hefði verið verra ef skuldahlutfallið núna væri 150% eða eitthvað í kringum það, sem það var hér einu sinni. Þá væri verra að takast á við það verkefni sem það núna blasir við. Þannig að ég vildi nú kannski láti þetta lægja, held ég sé búinn að fara í gegnum þessa framhjálpum. Anna Sirja Guðnadóttir, þú varst fyrir málið, það er ekki rétt skilið. Þú séu Sveinn Óskar. Það var að lesa bókum með það áður en að Gjörðu það. lesa um fundartíma. Forseti, ég er hingað komin til þess að lesa bókun með ásetningnum. Hún hljóðar svona. Bókun er slýst á við ársreikning 2019. Starfsfólk Mosfellsbæjar á þakkir skylda fyrir að halda rekstrinum innan þessa ramma sem settur eru í stefnumörkun þess pólitíska meirihluta sem ræður ferðinni í bæjarsveit Mosfellsbæjar. Rekstrarumhverfið hefur verið hagfellt sveitarfélaginu, lítil verðbólga og stóraukin fjölgun íbúa annað árið í röð. Íbúafjölguninni fylgja auknar útsvarstekjur fyrir bæjarsjóð en líka aukin þjónustuþörf og innviði sem þarf að huga að. Í ársreikningnum bendir KPMG á í skýringu 21 að áhrif COVID-19 heimsfaraldursins verði umtalsverð fyrir rekstur sveitarfélagsins. Sveitarfélagið stendur nú frammi fyrir brýnum úrlausnarefnum vegna þess áfalls sem heimsfaraldurinn veldur almenningi og sveitarfélaginu og er mjög brýnt að halda verið þéttum þá mikilvægu þjónustu sem sveitarfélagið veitir sínu fólki. Og ég sendi þetta til forseta og ritara. Já, takk fyrir það. Næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég sakna þess að þú hann ekki sett ofan í bæjarstjóra þegar hann er að segja að það sé eitthvað vitleysa á ferðinni vegna þess að þessar tölur eru fengnar frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, tafla 9. Það er 109% skuldahlutfall fyrir utan þessa reglugerð. Það er leiðinlegt þegar Haraldur er þegar bæjarstjóri í töflu 9 á vef Sambanda íslenskra sveitarfélaga kemur fram 109% skuldahlutfall. Þá er ekki endilega verið að tala um reglugerðina. Í bókun minni tekið til skuldahlutfallsins með reglugerðinni og þetta hlutfall líka sem getið er inn í töflu 9 hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Þannig að það er leiðilegt að þegar við erum að biðja um samstöðu að svona særður hjörtur komi upp og haldi slíka ræðu sem að bæjarstjóri gerði. Þetta er leiðilegt. Og ekki þess anda sem það verið að kalla eftir. Ég er hér að upplýsa fólk staðreyndir. Veltufjárhlutfalli hefur komið víða við í gögnum frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Bæði veltufjár frá rekstri og veltufjárhlutfalli. Þetta eru staðreyndir og þetta eru gögn sem á að skoða. Þó að bæjarstjóri segi hér að bærinn standi sér vel og hafi gott aðgang af fjármagni, skal á það bent að lögmaður Sambands íslenskra sveitarfélaga hefur áður verið tíðrætt það, áður nefnt, að sveitarfélag geta ekki farið á hausinn. Bæjarstjórinn er því að rekast innan samfélag sem heitir Mosfellsbær, sem getur ekki farið á hausinn. En hvert leitar hann? Hann leitar til skattborgara. Ef að allt rýtur hérna í bænum, sem sé það er ekki lengur heimildir til þess að hækka útsvar og fasteignagjöld, þá þarf hann að leita til ríkisins eins og hann er að gera núna. Ásamt félögum sínum á höfuðborgarsvæðinu og Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Þeir eru að biðja um 50 milljarða vegna þess að þeir hafa sjálfur ekki lagt í varasjóð. Þetta er ófremdar ástand. En svona ganga hlutinni fyrir sig, bæjarstjóri. Og ég man eftir því að ég las ofta vefsíðu Mosfellsbæjar að þú hafi stundað fjármálanámi í Bandaríkjunum.
Ég veit ekki hvort að það útskriftabréf sé til. Skulum Ég ekki bara fara út í kalla eftir persónulega, slíku. höldum okkur Vegna þess að málefnin. mér finnst þetta Nei, tal fulltrúi. hér áðan þessi hlutföll. Fyrirgefðu, þú getur aðstoða. Það er alveg skýrlustur krafa af hálfu forseta að þegar að forseti er að grípa inn í að sá sem er í ræðustólnum hlusti. Svo getur það brugðist við þessi forseti segir. Ég ger algjör skilur og hef ámynd eða áður fyrir það að hlusta ekki á forseta. Hvað það að segja? Ég sagði það reyndar því ég komst að, en kannski heyrðu það ekki. Þú glemti því. Ég ætla ekki endur taka En ég ætla að árétta eitt í þessu efni. Að hér er verið að gagnrýna einstakling með tölur sem hann fær frá opinberum aðilum og bænum sjálfur. Þetta getur ekki lagst lagra en þetta, bæjarstjóri. Og forseti, þú mættir líka grípa fram í þegar hann er að tala að ranga hlut. Hann verður líka að hafa fót fyrir því. Ég ætla að halda áfram varðandi sveitarfélagið sem slíkt. Sveitarfélagið getur alltaf gengið í vasa skattgreiðenda. Þess vegna hefur hann þessa traustu stöðu. En það á ekkert að vera sjálfsagt mál að vera með yfir 100% veðsetningu hvernig sem á hann er litið, þó hún sé 80%. Það eru sveitarfélagi hérna sem gera mun betur. Er það eitthvað að þeirra rekstri? Ég get ekki séð það. Þegar maður horfir á hlutföllið hjá öðrum sveitarfélagum á landinu, þá standa sig mörg bara sig mun betur en Mosfellsbær. Og þá kemur þessi venjulega síbylja. Það er það, við erum að stækka, við erum að fjárfesta. Ég tók undir það í minni ræðu á. Ég myndist á það að það hefur sjaldan verið svona mikið fjárfest. En samt kemur bæjarstjóri hér með hundshaus og les manni pistilu. Þetta er orðalag sem ég... Þetta er Fyrirgefðu, já, þú verður að hlusta. Já. Orðalagið sem varst að nota á hann, það vil ég ekki heyra hér. Forseti heyra hér úr ræðustól bæjarstjórnar Mosfellsbæjar. Já, þá nota ég eitthvað annað. Nú, annars varðandi þetta mál, þá erum við að tala að það verður að biðja samstöðu. Ég kem hérna með einfalt tölur úr reiknum og ég hef margsinnis búinn að segja það. En eftir stendur að sveitarfélagi getur alltaf sótt fé í skattgreiðendur. Það veit fjármögnunar aðili. Hann veit það. Og hann veit það líka að bærinn er stekkandi og það eru meira fasteignagjöldum að koma inn vantarlega. Þetta skiptir máli. En að reyna að tala niður til fólks bæjarstjóri og forseti bæjarstjórnar er ekki góð svipur. Og gagnrýnan við fyrir mig að svara í sömu mynd er heldur ekki góð svipur. Vegna þess að ég mun áfram gera það. Vegna orðabókin er ansi löng og stór og ég get nota fleiri orð en þessi til að lýsa þessu framferði. Og þú þekkir það, forseti, sem rithöfundur, að það er hægt að nýta fleiri orð í íslenskunni til að lýsa svona framferði. En ég vona það að við náum samstöðu í þessum erfiða máli sem framundan er, sem er þetta COVID-19 og tekjustreymið sem mun minnka til bæjarins. En hættum að nota svona leiðindar taktík eins og bæjarstjórinn hafði hérna þá. En ég þakka fyrir mig. Já, þannig veitna mælskró aðeins að bregðast við hérna á sæti mínu og það er varðandi frá athugasemdir á bæjarfulltrúa Sveini Óskari og það snerist eiginlega í tvígang kom hann inn á það að hann saknaði þess að forseti leiðrétti ekki síðasta ræðumann. En það er bara alls ekki í verkahring forseta hvers sem því gegnir og í hvaða sveitarfélag sem er að leiðrétta eitt né neitt hjá ræðumönnum. Það er þá hlutverk bæjarfulltrúa. Forseti leiðréttir ekki eitthvað hjá ræðumönnum. Það er ekki hlutverk hans. Við höldum áfram með mældaskrána og Valdimar Birgisson er með orðið. Gjör svo vel, Valdimar. Takk fyrir forseti. Bæjarfulltrúar, tilheyrendur. Mér langar aðeins að nefna því að það var talað það áðan að ég hef farið rangt með tölur. Ég var að vitna í drög að ársreikningi fjárhagsáætlun fyrir árið 2019, A og B hluta. Ég fór yfir þetta aftur, það voru 559 milljónir sem fyrir rekstrar. En það skiptir ekki máli
það sem skiptir höfuðmáli var það að ég var að tala um það að þessar tölur væri nú alveg innan skekkjumarka og áætlun endurspeglaði mjög vel, ársreikningurinn endurspeglaði mjög vel þær áætlun sem lagt var á stað með. Þannig að svo það sé haft í huga. Og líka þetta á að miða við upphaflega áætlun með viðaukum. Já, það er ágætt að miða við upphaflega áætlun það sem lagt er á stað með. En hins vegar eins og við erum klárlega að upplifa núna, stundum gerist svolítið og það er alveg ljóst að þetta ár verður mjög frábrugðið með það að upphaflega áætlun mun ekki standast og við þurfum að breiða út af henni. Og þetta var bara svona tilraun til þess að lýsa því hvernig að því að sko áætlun með viðaukum, hún leiðrétti sig alltaf og við munum gera á þessu ári líka. Við þurfum alltaf að vera teknar ákvarðanir það að eyða meiri peningum eða tekjur koma aukast og þá leiðréttist það. En hins vegar er gott að miða við upphaflega áætlun til þess að skoða hvernig við lögum að stað með árið. Þetta var nú svona sem ég ætla að segja þetta. En varðandi líka umræðan ársreikningu, þá ætla ég nú ekki að fara djúpt í það hvað hann felur í sér. Og þegar ég er að segja að það sé gott að við stöndum áætlunina, þá er ég ekki að segja að ég sé sammála öllu því sem er gert í áætlunina. Ég er ekki að taka endilega undir þá stefnumörkun sem er þar. Alls ekki. En það hins vegar kom deilum þegar við setjum fram fjárhagsáætlun og þar ræðum við það hvað við ætlum að gera. Ársreikningurinn er fyrst og fremst bara að sýna hvernig tókst okkur að gera það sem við ætluðum að gera. Og ég er að segja okkur tókst það mjög vel. Að svona lang bestu leyti og innan skekkjumarka á flestum stöðum. Og en hefði ég lagt til að eitthvað annað verið gert? Já, vissulega. En þetta er mín afstaða til ársreikningsins og en ég ætla engu að síður að koma með smá bókum. Ég ætla að fá að lesa hana. Svona til að vera ekki eini sem er ekki með bókum, sko. En hún er svohljóðandi. Ársreikningur Mosfellsbæjar 2019 hefur verið lagður fram til síðari umræðu. Hann er í samræmi við upphaflegar áætlanir sem lagðar voru fram í fjárhagsáætlun og var ástæða til þess að þakka starfsfólki Mosfellsbæjar fyrir vel unnin störf og síðasta ári. Áætlunin endurspeglar það góðæri sem er ríkt á undanfarin ár, þótt aðeins að vera hallundafæti miðað við árið þar á undan. Skuldir hafa aukist á milli áranna 2018 og 2019, en það er ennþá svigrúm til skuldsetningar til þess að klára þær fjárfestingar sem hafnar eru og mæta þeim tekjumissum sem framundan er. Það er mikilvægt í þeim þrengingum og óvissum sem framundan er. Og ég sendi þetta á lögum. Takk fyrir. Já. Haraldur, varst þú búinn að segja það? Já. Þú sér. Astur, gjör svo vel, Haraldur. Ég fannst við láta það nú, ég kann ekki vera langorður, sko. En ég langaði nú samt aðeins bara að bregðast við þessari ræðu frá bæjarfulltrúa Miðflokksins. Ég ætla ekki að fara að ræða sko mína menntun eða mitt hæfi til þess að leggja mat á rekstur bæjarins eða ásetning bæjarins eða hvort það sé lygi sem stendur á vefsíðu bæjarins og undirritaður að hafa stundað fjármálalán með Bandaríkjunum. Bara skiptir engu máli. Bara tek ekki þátt í því og ég ber bara mjög mikla virðingu fyrir bæjarfulltrúa Miðflokksins hvað varðar hans reynslu og þekkingu á rekstri og veit að hann er vel menntaður í þeim efnum. Þess frekar finnst mér ástæða til að svona segja frá hlutunum á sanngjarnan hátt og ég var ekki og bara þannig að það sé sagt að ég var ekki að segja að bæjarfulltrúinn hefði farið með rangt mál, það er bara alls ekki þannig. Það er alveg rétt hjá bæjarfulltrúanum að skulda viðmiðið er 84,1% og
skuldahlutfallið er 109%, nei 113% og var 109% og var 78%. Það stendur í ársreikningnum. Ég var bara að útskýra af hverju þetta hugtak skuldaviðmið var búið til. Og snerist ekkert að segja að bæjarfulltrúinn hefði farið með rangar tölur eða rangmæla tilnefnum. Ég var bara að benda á það að ástæðan fyrir því og sanngirnina fyrir því og ástæðan vegna þess að til þess að var hægt að bera saman epli og epli en ekki epli og appelsínur. Hvað varðar síðan samstöðuna? Já, það er vonandi að það verði góð samstaða það að takast á við þau verkefni sem að framöndan eru. Og það var rætt í bæjarráði eins og ég nefndi daginn og hefur verið gert áður og líka með öllum bæjarfulltrúum. Það liggur fyrir að sveitarfélögin verða af tekjum á næstu 2 árum í landinu sem getur verið á bilinu 50–60 milljarðar. Mosfellsbær er algjörlega í stakk búinn til þess að taka á sig þetta, taka það verkefni í fangið að verða af þessum tekjumissi á þeim kostnaðarauka. Hann getur það alveg eins og gat það í fjármálahruninu 2008. Hins vegar erum við að benda á það og ég vona að allir bæjarfulltrúar séu bara sammála því að það sé skynsamlegra fyrir samfélagið. Að minnsta kosti hluti og helst stór hluti af því tekjufalli sem sveitarfélagið verði fyrir taki ríkissjóður á sig. Það eru öll sveitarfélög, allar ríkisstjórnir og orðalöndunum að gera. Og ástæðan er sú að það er auðveldara fyrir samfélagið, auðveldara fyrir ríkissjóð vegna hans samsetningar á ákvarðanatöku, varðandi gjaldahlið og tekjuhlið og hafa sjáandi seðlabanka og geta að prenta peninga og alla þessa hluti að taka á sig stór áfall eins og þessi. Mosfellsbær getur alveg tekið þetta áfall á sig, getur alveg farið með sitt skuldahlutfall upp í eitthvað, á bilinu 100–150% aftalega. Það mun hins vegar rýra getu sveitarfélagsins til þess að bæta eða veita þá þjónustu sem að við viljum að sveitarfélagið veiti og er nauðsynleg líka og þær fjárfestingar sem það þarf að fara í og sem eru nauðsynlegar einmitt til þess að við komumst hratt og örugglega út úr þessu ástandi sem við erum í. Við erum bara að benda á það að það sé skynsamlegra að fjármögnun þessa vanda komi að hluta til og stóra hluta til gegnum ríkissjóð heldur en sveitarfélögin vegna þess að þau eru í miklu verri stöðu og hafa miklu minni sveigjanleika til að takast á við slíkt og tekur þeim miklu lengri tíma að vinna út úr slíkum hlutum. Og það er rangt svo ég bara segi það og lágu mér hversi vill það. Það er rangt að sveitarfélagið það er bara óendanlegan aðgang á skattfé. Það er bara lög í landinu það hvað skattprósentur eiga að vera. Það vill nú svo til að við erum ekki alveg á hámarkinu hvað varðar útsvarsinnheimtu eða útsvarsskattprósenturinn hér í Mosfellsbæ, en það munar ekkert voðalega miklu. Einhver stjórnmálamaður hér, bæjarfulltrúi hér á sínum tíma kallaði það kaffibolla aðferðina þegar hlutu allavega að lækka. Þannig að ég veit ekki hvort það sé kaffibollar sem er kannski aðeins fleiri en einn, svo sagt, bjargi fjárhag Mosfellsbæjar, ég held ekki. Og það er hins vegar rétt að við gætum farið með fasteignaskattsinnheimtuna eitthvað aðeins hærra, en það er heldur ekki þær tölur að það sé að einhverju ráði upp í það tekjufall sem er að verða fyrir. Jú, við gætum hugsanlega hækka þjónustugjöld upp á öllu valdi, látið til að mynda fjölskyldur borga allt sem leikskólinn kostar, þá myndi leikskólagjaldi kosta ca. 150.000 á mánuði, en það myndi bara ekkert foreldrar nýta sér leikskólann fyrir það pening því að það hefði ekki efni á því. Eða af því að það lendir á miklu minni hlutfalli í bæjarbúa heldur en allra, vegna að það eru bara sumir sem eiga börn á ákveðnum aldri, þannig að þetta er bara ekkert svona. Og þess vegna hefur við verið á höfuðborgarsvæðinu og ég fannst nú vera góður hljómgrunni fyrir því hér í bæjarráði að það væri skynsamlegt fyrir samfélagið, ekki bara því að sveitarfélögin nennti ekki að taka þátt í einhverjum erfiðleikum, að einhver leyti er þetta fjármagna það.
og það væri léttari leið fyrir samfélagið allt út úr því ástandi sem það er í. Því að sveitarfélögin spila stóra rullu í hagkerfinu. Þeir eru með stóran hluta af fjárfestingum hins opinbera. Þeir eru með stóran hluta af opinberum störfum og það, ef að sveitarfélög þeirra skera niður í hvoru tveggja, störfum og fjárfestingu, þá þýðir það lengingu í kreppuólinni, en vonandi ekki hengingarólinni. Þannig að öðru leyti svona bara, og ég get svo sem líka sagt það, ég lærði þetta ekki í háskóla í Bandaríkjunum og ég hafi verið þar. Það læra fjármál. Ég hef nú bara lært hérna svona af reynslu minni í því að vinna í opinbera geiranum í 30 ár. Já, nú ekki fleiri á mælast. Og fundarlega. Já, en það hefur óskað eftir fundarlegi og við gerum fundarlegi.
Við hefjum þá, nei. Við hefjum þá fund á 9 og næstur tekur til máls bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Nei. Ekki. Nei, ég get alveg verið það. Já. Já, takk forseti. Þetta ekki rétt á bókunni. Og hérna. Fyrir. Já, takk forseti. Ég hér með bókun frá VAFF og D-lista sem við viljum birta undir ársreikningi. Hér bókunin, hún hljómar svo. Rekstrarniðurstaða ársins jákvæð 416 milljónir sem um 26 milljón krónum betri afkoma en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun ársins. Það skýrist af auknum tekjum vegna hærri launatekna íbúa, meiri umsvifum í sveitarfélaginu og lægri fjármagnskostnað en ráð var gert fyrir. Rekstur málaflokka gekk vel og í ágætu samræmi við fjárhagsáætlun. Rekstrargjöld án afskrifta og fjármagnsliða námu 9.626 milljónum en samkvæmt fjárhagsáætlun gert ráð fyrir að verja 9.345 milljónum til reksturs málaflokka. Rekstrarárangur síðustu ára, þar sem sveitarfélagið hefur verið rekið með góðum afgangi, nú hluti af getu Mosfellsbæjar til að taka á móti þeim mótvindi sem ríkir vegna neikvæðra efnahagslegra áhrifa af COVID-19 faraldrinum. Árangurinn styður við þá endurreisn sem nú stendur fyrir dyrum. Sem fyrr viljum við nota þetta tilefni til að þakka starfsmönnum Mosfellsbæjar, kjörnum fulltrúum og nefndarfólki fyrir þeirra þátt í þessara góðu rekstrarniðurstöðu hjá Mosfellsbæ. Takk fyrir. Já, takk fyrir það. Það nú enginn að mældaskóla núna, þannig að við fyrir að sjá fyrir endan á þessar umræðu. Það liggur hér fyrir tillaga frá bæjarfulltrúa S-lista fyrir fundi sem Anna Sigríður Guðnadóttir las hér upp fyrir á fundinum og fundurinn þarf að taka afstöðu til þessara tillögu. En ég ætla að lesa hana þá aftur. Hún hljómaði svona þannig. Bæjarfulltrúi S-lista gerir að tillögu sinni að allar ábendingar endurskoðanda bæjarins sem berast bæjarstjóra og fjalla málefni tengd innra eftirliti, fjárhagskerfi og stjórnsýslu sveitarfélagsins séu lagðar fyrir bæjarráð til kynningar. Ég vil gefa orðið laust en við munum síðan greiða atkvæði þessa tillögu. Bauð þessu engin hljóðs og þá býð bæjarfulltrúi rétt upp hönd sem að samþykkja þessa tillögu, bæjarfulltrúa Annu Sigríðar Guðnadóttir. Það eru 9 hendur á lofti og þá var komið að annarri atkvæðagreiðslu sem sjálfa afgreiðslu málsins. Forseta þarf nú að standa á fætur, þetta svo stórt og mikið mál og þetta tillaga bókun við afgreiðslu ársreiknings, þetta nú í takt við það sem hefur gerst hér á fyrri árum. Tillaga bókun hljómar þannig: forseti var ársreikning bæjarins og stofnana hans í einu lagi og var ársreikningur ársins 2019 ásamt ábyrgða og skuldbindinga yfirliti staðfestu með X mörgum atkvæðum. Helstu niðurstöðu tölur þessar: rekstrarreikningur A og B hluta, rekstrartekjur 12.422 milljónir króna, laun og launatengd gjöld 5.745 milljónir króna, hækkun lífeyrisskuldbindingar 131 milljón króna, annar rekstrarkostnaður 5.418 milljónir króna, afskriftir 453 milljónir króna, fjármagnsgjöld 542 milljónir króna, tekjuskattur 15 milljónir króna,
rekstrarniðurstaða jákvæð 416 milljónir króna, efnahagsreikningur A og B hluta, eignir alls 21.257 milljónir króna, skuldir og skuldbindingar 14.059 milljónir króna, eigið fé 7.197 milljónir króna. Þannig hljómar tillögu að niðurstöðu þessa fundar í þessu máli og ég bið þá bæjarfulltrúa Réttar Pall sem að staðfesta þessa tillögu og samþykkja. Það eru 9 hendur á lofti og verður fæst í bókar. Þá er nú lokið afgreiðslu þessa máls, ársreikning Mosfellsbæjar 2019 og við tökum núna fundarhlé.
Þóra láti myndina falla. Við hefjum þá fund að nýju og það er komið að við að fjallum hér 2 fundargerðir frá bæjarráði Mosfellsbæjar. Fyrri fundargerðin er frá 30. apríl, það var fundur númer 1441. Þar voru 10 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Og það hvað þessi engin hljóðs, þá er umræðan þessa fundargerð lokið og við göngum til atkvæðað. Þannig er rétti Pönsu staðfest þessa fundargerð. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Nú viku síðan var haldinn fundur aftur í bæjarráði, 7. maí. Þar voru 8 mál á dagskrá. Ég gef orðið laust. Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið, gjörðu vel, Haraldur. Forseti, ég langaði að koma hér upp með máli nr. 2, fjárhagsleg áhrif COVID-19 á rekstur 2020. Á þessum fundi bæjarráðs var lagt fram minnisblað bæjarstjóra og fjármálastjóra vegna hugsanlegra fjárhagslega áhrifa þess faraldurs sem er í gangi núna á rekstur bæjarins. Það er svo sem áður verið lagt fram, minnisblað var lagt fram svona sviðsmyndagreining hérna fyrir nokkru síðan í bæjarráði þetta atriði, en svona síðan hafa nú einhverju vötn runnið til sjávar og málið örlítið skýrst. Þó að það sé nú ennþá mjög mikil óvissa það hvaða áhrif þetta hefur eða afleiðingar þetta hefur á efnahagslífið og þar með rekstur bæjarfélaga. En svona til þess að hafa nú ekki mörg orð þetta, þá gekk þetta minnisblað út á það að greina tekjuhliðina, þess að hvað áhrif þetta hefur á tekjuhlið, skatttekjuhlið sveitarfélagsins, og satt best að segja er það þannig að þessi greining, þetta minnisblað gerir ráð fyrir því að áhrif þess á útsvar og tekjur úr jöfnunarsjóði séu meiri heldur en sú greining sem var í þeirri sviðsmynd sem var lögð hérna fram fyrir nokkru, svo sem að verst var talin geta gerst. Þannig að bjartsýni okkar, það verður bara að segja annars vegar að bjartsýni okkar þetta er það að þetta verði betra eða í miðjunni á því sem hafi verið gert í þessum sviðsmyndagreiningum er ekki mikil. Heldur svona höllumst við að því að það sé nærtækara að giska á að þetta sé nær verstu, sístu útgáfunni og raun og veru verri en hún. Þetta byggir á svona greiningum sem að annars vegar eða Reykjavíkurborg hefur gert, SSH hefur gert líka og svo Samband íslenskra sveitarfélaga. Og Reykjavíkurborg gerir ráð fyrir því að í sinni greiningu að falli í útsvarstekjum verði 9% árinu 2020. Í þessu minnisblaði gert ráð fyrir því að hún verði 8% og munurinn eiginlega skapast af því að það sem aðeins öðruvísi íbúasamsetning hér í þessu bæjarfélagi sem er heilt á litið heldur en Reykjavík. Því verður þetta örlítið skárra. Þannig að svona tekjufall fyrir bæjarsjóð miðað við fjárhagsáætlun ársins 2020
ef það verður 8% þá er það kringum 750 milljónir. Síðan er líka þarna verið að gera ráð fyrir falli í tekjum jöfnunarsjóðs. Það er raun og verið bara byggt á þeim upplýsingum þegar liggja fyrir, þar að segja þeim tölvupóstum og bréfaskrifum þaðan hafa komið og það er gert ráð fyrir einhverjum kringum 6% falli í tekjum jöfnunarsjóðs. Ég held nú reyndar að niðurstaðan verði nú að það verði meira ef að kemur ekki til einn sérstakt framlag inn í hann umfram það sem lögin segja. Bara vegna þess að tekjufallið í tekjustofninu verði meira. Þar bætast við þeim að rétt einhverja 114 milljónir, þannig að þetta er einhver staðar kringum 850 milljónir. Ég glemdi nú að taka með mér minnisblaðið, ég nú bara rifið þessar tölur upp í höfðunáminu eftir minni, ég held að ég sé ekki að fara mjög rátt með það. Þetta sé eitthvað í kringum 800 milljónir þá tekjufallið í útsvarstekjunum og jöfnunarsjóðnum. 866, já, það var ekki langt frá því. Og það er mjög mikið, tekjufall og það er raun og veru þurrkar út allan afganginn af allan afgang og það fyrir langt með að þurrka út líka bara það sem að því okkur á tíðnættum veltufé frá rekstri og slíkt sko að við eigum þá veltufé frá rekstri verði hugsanlega ef bara þessu einu áhrif verða hugsanlega nægilegt til þess að standa undir afborgunum af lánum en ekkert upp í fjárfestingar. Síðan eigum við allan annan pakkan eftir sem að fjallaði svolítið í sviðsmyndagreinu sem var lagt fram þar áður, þar sé að falli í þjónustutekjum, falli í gatnagerðargjöldum, kostnaðar auka vegna alls konar hluta sem að þessu skapast, til að mynda þeim þegar á bæjarstjórnin þegar búin að ákveða, þar sé að sumaraftaksstörfum, það er ekki hljóðreglegt að fjárhagsaðstoð ekki, það breytist og alls konar slíkir hlutir. Þannig að það er ljóst að því að það er allt tekið með í reikninginn þá er þetta alveg nýr veruleiki, nýr fjárhagslegur veruleiki sem að sveitarfélög standa frammi fyrir. Þetta gengur svona eftir þá er ljóst að við þurfum að fjármagna bæinn með öðrum hætti og það er nú sem betur fer gott ástand á fjármálamörkuðum, lánasjóður sveitarfélaga er vel staddur, lágir vextir, það er svona jákvæða í þessu eins og það er fordæmalausir lágir vextir eins og staðan núna. Þannig að það er ljóst að fjármagnskostnaðurinn ef að þessari fjármagn allri ef að fjármagn færs sem að nú góðar vonir með verður mun lægri heldur í síðustu hruni eða fjármálhruni. Ég nú ætla að kalla þetta hrun, þetta er náttúrulega öðrum toga. En það þýðir þá það að við þurfum bæði að fjármagna, ef þetta gengur eftir með þessum hætti, bæði að fjármagna allar okkar framkvæmdir sem eru 3 milljarðar áætlaðir árið 2020 ef ekkert verður gert í því að draga úr því sem og einhvern hluta af rekstrakostnaðinum með lántökum. Og það er sá árangur sem hefur skapast á undanförnum 7-8 árum eftir fjármálahrunið. Hann verður í svona fjármálalegum hlið bæjarins, hann getur verið fljótur að ganga tilbaka og gott betur það ef þetta gengur eftir með þessum hætti. Og í þessu sambandi sko hefur SSA og sambandslíka sveitarfélaga lagt á það áherslu að það sé samfélagslega skynsamlegra og samfélagslega betra að minnst kosti að hluta til og stórum hluta til muni ríkið koma inn í þetta tekjufall og kostnaðarauka sveitarfélagana með beinum fjárframlögum. Sveitarfélagin verði lengi að ná sér á strik
ef að þau þurfa að taka þetta fulla á sig. Það er alltaf sum sveitarfélög sem geta ekki tekið þetta á sig. Það er alveg ljóst, það þarf að beita einhverju sértökum aðgerðum þar. Mosfellsbær er þannig fjárhagslega staddur að hann mun ekki vera gjaldþrota held ég ef fjármagn fæst með engum hætti, engar slíkar hættur. En fjárhagsleg staða mun versna mjög mikið og það mun taka langan tíma að vinna það tilbaka með alls konar þjónustuskerðingu hugsanlega, niðurskurði, hagræðingu, færri og hægari framkvæmdum og svoleiðis sem við verðum svo lengja í ástandinu, viðspyrnan verður veikari og svo framvegis. Þannig að það er mín skoðun og okkar sem framkvæmdastjóra, bæjarstjóra og borgarstjóra sem stöndum þeirra og stjórnarsambandsins að það sé skynsamlegt fyrir samfélagið að ríkisvaldið komi þarna að málum. Og það þannig hefur verið gert á Norðurlöndunum, ríkisvaldið hefur þar komið að málum og aðstoða sveitarfélögum að verulegu, jafnvel öllu leyti við það tekjufall sem það orðið fyrir. Og sjálfsagt er þetta rökin sem að þar eru notuð. Þannig að þetta er svona sagt hér bara til þess að fólki sé það ljóst að þetta hefur alvarlegar afleiðingar eða sko öllu öndur þetta er mjög miklar afleiðingar, þetta er stórt hlutfall af rekstrinum og svona það er mín skoðun og ég er nú hérna hana að ef að ríkisvaldið telur ekki skynsamlegt að koma inn í þetta með beinum hætti að þá verði sveitarfélögin að bregðast við því með því að breyta sínum rekstrakostnaði og sínum fjárfestingaráætlunum. Það sé of dýru verði keypt, taki á langan tíma að taka þetta á sig eins og það allt saman er. Það sé þá skárra fyrir sveitarfélög þó sé það sé ekkert endilega betra fyrir samfélagið að fara þá að lækka sinn rekstrakostnað og hægja sínu fjárfestingu til að það taki skemmri tíma fyrir viðkomandi samfélag, viðkomandi sveitarfélag að koma sér út úr þessari stöðu. Á þessum fundi þá var bæjarstjóra og fjármálastjóra farið að gera tillögu að viðaukum við fjárhagsáætlun vegna þessara mála. Það þarf sást að gera fleiri en 2 í því sambandi og þá jafnframt samþykkt að fela þessum sömu aðilum að gera tillögur aðrar aðgerðir til að bregðast við tekjufalli og aukningu kostnaðar vegna COVID-19. Og ég nefndi það á þessum bæjaráðsfundi að ég teldi það svona tiltölu óraunhæft að fara að fikta eitthvað mikið í rekstrakostnaði sveitarfélagsins á miðju ári. Það væri erfitt að fara að draga eða gera einhverja ráðstafan til að draga úr honum einhverju í þjónustunni. En það væri hægt að fara inn í framkvæmdapakkann og hægja á honum með einhverjum hætti. Það er einhverja framkvæmdir sem að við komumst ekki hjá að gera og erum bundin samningum og stærsta framkvæmdin að sjálfsögðu bygging Helgafellsskóla sem bæði verðum að klára til þess að geta tekið á móti þeim börnum sem þar eru sem það er bara búið að binda það í samning að byggja hennan annan og þriðja áfanga skólans og taka hann í notkun 2021 En það eru svona framkvæmdir aðra sem að væri hugsanlega hægt að fresta, framkvæmdum sem að verði ekkert vinsælt að fresta og örugglega bara mjög óvinsælt. Snúa bæði íbúum, félagasamtökum eða öðru slíku. En ég vildi bara vekja athygli á því að það er mín skoðun sem framkvæmdastjóra sveitarfélagsins að ef að ríkisvaldið tekur ekki undir þær raddir sveitarfélagana að hjálpa til í þessu að þá finnst mér einsýnt að við þurfum að fara í eitthvað slíkar aðgerðir. En ríkisvaldið er náttúrulega búið að taka á sig mjög miklar skuldbindingar. Það er engar smá fjárhæðir sem að búið er ákveða að það er auðvitað að hjálpa þær sveitarfélögunum á mjög miklu leyti. Það er að segja þessi hlutabótaleið og sú leið að tryggja greiðslu
launa í uppsagnarfresti til að mynda hjálpa sveitarfélögunum að sjálfsögðu. Þetta var ennþá meiri skellur ef það væri ekki. Þá væri launin strax farin að lækka mjög mikið að það farin niður í atvinnuleysisbætur. Það verið að halda þeim einhverju leyti uppi á kostnað ríkisins og það hefur talað um að það sem þegar búið ákveða getur verið alltaf 250 milljarðar kostnaði fyrir ríkið. Auðvitað það svakalega miklu peningar og svakalega mikið áfall fyrir ríkissjóð en hann sem betur fer var í góðum málum fyrir þennan tíma, búið að standa vel að rekstri hans og hann nánast skuldlaus. Það hefði þó kannski verið betra að búið að selja eitthvað eignunum. Það eru sannlega ekki vel seljanlegar akkúrat í augnablikinu. Til að mynda eins og einhver að þessum bönkum sem að ríkið á eða á í. Það var náttúrulega að bíða betri tíma akkúrat í augnablikinu. Þannig að auðvitað er líka hægt að færa rök fyrir því að ríkissjóður geti ekki meir. En og það er okkar skoðun að það sé samt skynsamlegra að ríkið taki verulegur þátt í þessum hallarekstri. Hann hafi betri möguleika til þess að aðlaga sig að því og það muni hægja eða flýta fyrir, skulum við frekar segja, endurreisninni og viðspyrnunni. Og ég vildi nú bara segja þetta líka þessu herbergi og þetta borð bara til þess að hvetja okkur öll til þess að tala máli sveitarfélaganna. Ekki með einum frekjutón, við höfum líka verið þakklátt, við höfum verið þakklátt fyrir það sem búið að gera. Það er búið að gera mjög mikið og bregðast mjög hratt við. En það er okkar skoðun að það sé skynsamlegt að koma til móts við sveitarfélögin og það muni hjálpa samfélaginu í heild sinni betur, það sé betur og skynsamlega að gera það með þeim hætti. Það kann einhver að segja að þið viljið ekki taka þátt í þessu, þið nennið ekki að taka okkur neina byrðar. Jú, við nennum því alveg og getum það alveg og munum gera það ef eitthvað aðra bjargir berast. En við erum fyrst og fremst að hugsa þetta sem samfélagsverkefni og verkefni til þess að bregðast við og samfélagið sem heild komið betur út úr þessu ástandi og komist fyrir á rétt rót. En ég endurtek það að auðvitað er það sem ríkisvaldið og ríkisstjórnin er búin að ákveða afskaplega verðmætt fyrir sveitarfélögin sem og náttúrulega heimilin í landinu og fyrirtækjum. Já, hér er hérna annar mál í fundargerð bæjarráðs á 7. maí sem heitir samkvæmt fundarboði fjárhagsleg áhrif COVID-19 og rekstur 2020 og var laust það mál. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur allir og gestir. Já, ég kem upp undir þessu öðru máli sem heitir fjárhagsleg áhrif COVID-19. Við erum að þakka bæjarstjóra fyrir þessa yfirferð sem hann fór yfir þarna sviðsmyndirnar og fleiri hugleiðingar tengdar þessu. Ég ætla að fá með leyfi þínu forseti að fara aftur tilbaka 1,5 mánuð svona cirka til 758. fundar þann 1. apríl síðastliðinn. Þar samþykktum við hérna 11 aðgerða áætlun COVID-19 í 11 liðum. Ég ætla að fá að hlaupa yfir nokkra þeirra og spurja afdrifa. Það var í fyrsta lagi, fyrsti liðurinn, það fjallaði fasteignaskatta og fasteignagjöld og hérna sem sagt þannig verði gjaldögum fasteignaskatta og fasteignagjald ársins fjölga til að létta mánaðarlega greiðslur fyrir íbúa og fyrirtækja. Sem sagt, ég gerir ráð fyrir að þetta hafi farið fram og allavega hvað mig varðar þá hvarf út einn gyroseðill núna í apríl og ég gerir ráð fyrir að honum
Það sé meiningin að bæta honum við þá í október, aftast í línuna. Og ég vil svona bara nefna þetta og gerir ráð fyrir sem sagt að þetta sé bara í full swing vegna þess að ég upplifa það bara sjálfur. En síðan segir hérna í þessari sömu fyrstu grein eigendur atvinnuhúsnæði sem hafa orðið fyrir verulegu tekjutapi geta sótt frestun til allt að þriggja gjalddaga og með verulegu tekjutapi átti minnst 25% tekjufall. Mín spurning eða hugleiðing þessi, þetta komið til framkvæmda? Ef það er komið til framkvæmda, hvað hafa margir sótt að fara þessa leið? Og ef ég fer í lið 2, að þar verið að nefna leikskóla og grunnskóla og... Forseti, þetta mál ekkert á dagskrá. Fjárhagslega árið. Er þetta ekki COVID? Jú, en þetta ekki, þessi aðgerðaráhrif ekki hér á dagskrá. Nei, þetta nú fjárhagslega áhrif á rekstur. Það hefur verið betra að vera þá, hafa það fengið bara spurningar fyrirfram, þannig að það verið að svara þeim einhverju viti. Gjör svo vel, Stefán. Forseti, Gjör svo vel. má ég halda áfram með það? Já, gjör svo vel. Ég bara er ekki vissum að ég sé sammála því að þetta sé á dagskrá. Já, það er... Ég bara gera athugasemd við það. Já, gerir þau þá í ræðustóla Hvað eftir. voðaleg viðkvæmni þetta? Ef við förum ekki yfir þessi mál á fundi eins og þessum, hvernig hefur þá að gera það? Stefán, var þú orðið. Takk fyrir það, forseti, ég ætla að fá að halda áfram. Sem sagt, já, nú þarf ég að ná áttum aftur. Sem sagt, já, ég var að tala sem sagt fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði. Sem sagt, fresta vegna tekjutaps og svo framvegis. Hvert þetta sé komið til framkvæmd og hvað margir hafa þá notfært sér þessa leið. Í 7. lið þessara aðgerðaáætlunar þar var talað sveigjanleika í samningsbundnum greiðslum til íþrótta- og tómstundafélaga. Og ég spyr bara aftur líka eins og áðan, þetta komið til framkvæmda og hafa einhverjir þá yfirleitt bara sótt þetta eða sem sagt mælst til þess að fá flýtingu á greiðslum frá bænum. Í 9. lið talað að fjölskyldusvið afli tölulegra gagna og helstu staðreyndum þróun aðstæðna hjá þeim einstaklingum og fjölskyldum sem leita eftir þjónustu Mosfellsbæjar. Og þá er ég að velta fyrir mér, hefur þessara gagna verið aflað og ef svo hvert eru komnar einhverjar niðurstöður og hverjar niðurstöður þá helstar í því. 10. liðurinn, hann fjallar fræðslu og frístundasvið afli tölulegra gagna helstu staðreyndir þróun aðstæðna í leik- og grunnskólum og hjá tómstund- og íþróttafélögum. Og það sama spurning, hefur þessara gagna verið aflað og ef svo hverjar eru þá helstu niðurstöður? Nú 11. og síðasti liðurinn í þessari aðgerðaáætlun sem var samþykkt á þessum 758. fundi samhljóða, að hann fjallar að það verið hlúð að starfsmönnum Mosfellsbæjar við þær aðstæður sem nú ríkja. Og sem sagt mín spurning þá bara líka hvert að það sé einhver áætlun komin í gang með þetta og út af hvað hún hafi þá gengið. Forseti, takk fyrir þetta. Já. Já, orðið laust. Haldur Sværsson, þú búinn að biðja um orðið? Nei. Orðið laust. Valdimar Birgisson bara orðið, gjör svo vel. Leifur Valdimar. Herra forseti, ég geta bæðist þessum hlýða. Hér hefur verið farið yfir áhrif á COVID-19 á fjárhag Mosfellsbæjar og eins og hefur verið teiknað upp hérna þá sífellt svartari sviðsmyndir sem hafa komið fram og það er ástæða til að hafa verulega áhyggjur af framhaldinu. Eins og það auðvitað svolítið þannig að við stöndum núna í einhvern veginn í þeim sporum að áhrifin, þetta eins og að lenda í miklum skelli, miklum eins og að við erum einhvern veginn dofin, við erum ekki búin að, sársaukinn ekki komið fram ennþá, við erum ennþá úti að kaupa hjólhýsi og gasgrill og guð má vita hvað og undirbúa okkur. En svo hefur við eftir að verða fyrir tekjufallinu líklega í haust. En svo komum við fram inn að ríkið tekið á sig það helstu tekjufalli með því að greiða laun
í uppsagnarfresti og greiða hlutastarfa bætur og ýmislegt fleira sem hefur verið kynnt í aðgerðapökkum ríkisstjórnarinnar, 3 aðgerðapökkum sem ganga út á vernd og varnir og viðspyrnu. Ég tek undir orð bæjarstjóra hérna sem kom fram með áðan að það er mikilvægt að ríkið komi og aðstoði sveitarfélög þegar fram í sækir við það að fjármagna það tekjuskerðingu sem augljóslega við erum að verða fyrir. Þetta er hins vegar þannig að það er kannski óþarfi að akkurat núna að taka stórar ákvarðanir í þeim efnum að fara að draga úr fjárfestingum bæjarins eða fara að hugsa það. Ég held að það sé bara ábyrgð okkar er líka að halda efnahagslífinu gangandi, að halda fjárfestingum áfram ef eitthvað er að gefa í. Þetta getur ennþá verið þannig að það sé tiltölulega stuttur tími, og þegar ég tala stuttan tíma þá er ég kannski að tala innan við ár, þar sem að við getum jafnað okkur á þessari kreppu svona að einhverju leyti innan þess tíma. Það eru núna komnar fram tillögur að opna landið á Íslandi 15. júní. Evrópusambandið er nýbúið eða bara í dag að setja fram svipaðar tillögur opnun Evrópu fyrir ferðamönnum. Þetta eru upplýsingar sem eru að koma núna og virðast vera að gæti gengi eftir ef vel gengur að opnun fyrir ferðalög verði fyrr en við áætluðum bara fyrir viku síðan. Þannig að hlutinni geta breyst og geta líka breyst til hins verra en þeir geta líka breyst til hins betra. Þannig að hveti þess að við höldum okkur striki, en auðvitað eigum við að leggja þrýsting á ríkið, að ríkið bæti sveitarfélögum upp þann tekjumissi sem við verðum fyrir, vegna þess að eins og komið fram að sveitarfélög hafa minni sveigjanleika til þess að mæta því heldur en ríkið. Svo er að varandi, erum við rætt hvað aðgerðir okkar sem eru einhverja sem við höfum lagt í, og ég held að eins og ég sagði áðan við ættum frekar að gefa í ef eitthvað er heldur en að draga úr. Orðið veist og það eru 2 bæjarfulltrúar búin að biðja orðið, það er Anna Sigríður Guðnadóttir, næst bæjarfulltrúar, gjör svo vel. Það sá þig ekki, sorry. Var það ekki undan örugglega? Ég held að ég rétti upp á... Varstu á undan? Það er ég nesitti? Nei, ég held að hana... Nei, það er bara undan mig. Hæ? Það er glíma við því, sko. Nei, það var ekki. Gjör svo vel, bæjarfulltrúar Sveinn Óskar. Takk. Forseti, já, ég vil fara í þennan dagskrárlið með það í huga að reyna að átta mig á því hvaða möguleikar eru í boði. Ég ætla að vísa kannski þeirra einhverja fundargerða þarna sem er til umræðu síðar á þessu fundi frá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og þá kannski fyrirspurn til bæjarstjóra af því að fundargerðirnar eru ekki mjög ítarlegar þar sem ég hef séð hvort að séu og það er náttúrulega þessi beiðni að ríkið koma á móti. Við erum að tala þessi áætlun að þurfa að grípa til lántöku. Nú, er einhver svona, maður náttúrulega veit ekki hvernig þetta spá svona, þess að þetta er allt laust í greipunum eins og er. En ef við tölum besta scenaríu og laust frá ríkinu og versta scenaríu sem þið kannski hafið hugsað út í, erum að tala það að hugsanlega ríkið getur komið 50% á móti þessu 50 milljón eða 60 milljónir, eða þurfum við kannski að fjármagna bara 400 milljónir af 800 sem að fara þarna, sem vantar upp á. Og kannski fara aðeins út í þessa lið, hvað við erum að sjá þarna. Nú, þið að þið fengið, að fá umboð til þess að vinna einhverja tillögur. Og þá er spurningin, munum
munum við einhvern veginn koma að því eða munum ræða við okkur í minnihlutanum það eins og var rætt að reyna að gera vegna þess að þetta eru eins og ég spurði síðast varðandi framkvæmdaliðinn sem kemur hérna á eftir og þá sagði þú daginn að við erum líklegast að taka þátt í því saman og þetta eru hlutir kannski sem við þurfum að reyna að sjá hvar þetta endar en ertu þá að segja við förum ekki þangað fyrir en kannski svar kemur frá ríki. Þannig að ég vil fá kannski þessa umræðu aðeins upp á borðið og smá svona viðræður eitthvað sem gerðist á þessum fundum sem ég sé ekki fundagerðanum að samræði milli fulltrúa sveitarfélaganna á pólitíska vettvangi SSH. Já, það eru tveir búin að biðja orðið, Anna Sigríður, þú ert næst, bæjarfulltrúi. Það ekki að svara áður þegar Kannski bara taka það eftir þér. alveg 3 sentimetra hóðið. Forseti, já, sko, ég ætla ekki að setja á langa ræðu COVID-málin eða aðgerðir eða aðgerðaleysi ríkisvaldsins. Sko, ég held að sé alveg ljóst, sko, að við erum að stefna bara inn í mjög erfiða tíma. Ef að ríkisvaldi kemur ekki til aðstoðar sveitarfélögunum, þá verða sveitarfélög að taka mjög líklega, mjög sársaukafullar ákvarðanir varðandi rekstur og þjónustu. Rekstur og þjónusta í sveitarfélagi bara nær þjónustu í samfélaginu öllu. Og ef að hún bilar, þá bilar bara svo margt í samfélaginu. Þannig að það er eitt sem ég ætla ekki að taka undir með bæjarstjóra. Ég ætla ekki að vera svakalega þakklát ríkinu fyrir að hafa gripið til ráða. Það er bara skylda ríkisins. Ríkið náttúrulega bara, við erum hluti af því, þarna eru peningar sem við eigum líka og ríkinu ber skylda til þess að hlaupa undir bagga vegna þess að samfélagið okkar finnur til og það er ríkisins að halda utan það. Og ég skal vera kurteis, það er ekkert, ég hef ekkert á móti því að vera kurteis því ég reyna að ýta á ríkisvaldi til þess að sinna því sem að ég tel vera hlutverk þess í þessu máli og ég ætla að ég vona enn að það komi pakki þar sem frá ríkinu, þar sem að verður komið til móts við þær óskir, því ég líti ekki á þetta sem einhverjar kröfur frá sveitarfélögum, þetta eru bara óskir sveitarfélaganna til þess að sveitarfélögin geti haldið sinni þjónustu og haldið utan sitt fólk. Og ég ætla að leyfa mér að trúa því enn sinn að það komi að þessu, að ríkisvaldi sjái sína sængu upp reynda með það að þetta er hluti sem að þarf að gera og þess að líka það sem við erum að sjá, við heyrðum bæjarstjóri segja áðan, sko, við erum að, í raun og veru sko, myndin alltaf að verða svartur og þó að hér sé verið að gera áætlanir að fólk getur farið í sund og farið til útlanda, sko, þá held ég að til dæmis það þó verið hægt að koma að ferðavilji fólks verður ekki svo sami vegna þess að það er verið að tala það er mikil hætta á annarri og svo þriðju bylgju og fólk sem ekki þarf að ferðast held ég að muni bara vera heima eins og við örugglega flest okkar þó að við verðum opnað í Keflavík þá segjum við svo hugur að við verðum bara að hittast út af þjóðveginum í sumarrektum sko. Þannig að ég ætla ekki að vera þakklát en auðvitað tekið undir það sem bæjarstjóri var að segja hér áðan og ítreka að þetta er bara nú bara ríður á að menn skynji sína ábyrgð og það er ekki bara við sem eigum að skynja hana, ríkisvaldið þarf að skynja hana líka. Það var hinalegin tilbaka. Það er smá göngutúr út úr þessu. Já, Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri, þú ert með orðið, gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, ég ætla ekki að þvinga neitt til þess að vera þakklátan, sko. Ég það hins vegar, bara þannig að það sagt. Ég það á þeirri ástæðu að mér fannst ríkisstjórnin bregðast mjög svona snöfumannlega við, brást mjög fljótt við og með svona aðgerðum sem við höfum aldrei séð áður. Við höfum aldrei séð það, ég man mér sko ekki eftir því að ríkisvaldið hafa ákveðið að borga stóran hluta af launum fyrirtækja í landinu. Eins
eins og raun og veru verið að gera þessar myndir, allavega þeirra fyrirtækja sem eru í þessum vanda. Ég hef hins vegar fundist það verra að sum fyrirtæki sem mér ekki fundist á þessum stuðningi þurfa á að halda hafi nýtt sér hann, en einhverjir eru nú að sjá að sér og draga það tilbaka. Þannig mér finnst líka að við þurfum að sýna samfélagslega ábyrgð í svona ástandi og það er mjög mikilvægt í mínum huga að fyrirtækin gerir það. Það er verið að rétta þeim mjög stóra og mikla hjálparhönd. Þiggið það sem þurfa á því að halda, en látið það eiga sem geta komist í gegnum þetta á þess að þið nauðsynlega þurfið á því að halda. Það mun enginn græða á þessu ástandi, jú kannski spritframleiðendur eða einhver slíkir aðilar, það er ágætt, en flestir munu tapa en sumir meir en aðrir og þeim þarf að hjálpa og bara til að mynda ferðageirinn allur, það er bara tekju þurr, það bara er engar tekjur. Þannig er það og það er náttúrulega mjög erfitt fyrir fyrirtæki að komast út úr því án þess að fá hjálp við það. Og þetta hjálpar sveitarfélögunum að því leytinu til að það er haldið uppi þá stórum hluta að tekjustiginu akkúrat í augnablikinu með því að ríkið er að borga launin og það þýðir að tekjufallið okkar til skamstíma er ekki eins sveitarfélagar ekki eins mikið. En ríkið getur náttúrulega heldur ekki staðið undir því að borga laun fyrirtæki í landinu mörg ár, sko. Það sést það hver heimildur maður. Þannig að þá mun það bitna á einhver fyrirtæki geti ekki starfað áfram og þurfa að lýsa sér gjaldþrota eða leggja niður laupalega, hvernig sem það verður nú gert og það þýðir að fólk verður atvinnulaust og fyrir atvinnuleysisbætur. Þær eru ekki eins háar launin yfirleitt og það þýðir þá vinna í útsvarsstofn, tekjuskattsstofn og allt þetta. Þannig að þetta er svona það sem við þurfum með einum eða öðrum hættar að koma í veg fyrir. Og þess vegna ég er sammála Valdimari því að það væri mjög gott að geta haldið uppi óbreyttu ástandi, óbreyttu dampi, haldið úti allir þeirri starfsemi sem við erum með í dag, haldið úti þessum fjárfestingum sem við erum búin að áætla. En ég held að til þess að það sé raunhæft, þá þurfi ríkið að koma málum, aðstoða okkur við það. Annars held ég að verði bara of sársaukafullt til lengri tíma litið við sveitarfélögin að bregðast ekki við með einhverjum hætti. Vegna svona miklu meiri ósveigjanleika í þeirra fjármálasystemi eða tekjukerfi og útgjaldakerfi heldur en ríkisins. Og það er einmitt þá kemur ég að því sem Sveinn Óskar nefndi að auðvitað það lykilatriði í þessu til að mynda með hvaða hætti tillögur hugsanlega innan úr embættismannakerfinu til að bregðast við þessu verða hver er vandinn? Ef að hann verður óbættur þá vitum við svona nokkurn veginn eða svona áætlunum við það hver hann er. Hann er mikill. Ef að til að mynda ríkið leggur til 50% af þessu þá er það miklu yfirstíganlegra verkefni. Þó best var náttúrulega að ríkið geti lagt til þetta alls, ég veit ekki hvort að það er raunhæft. En sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu benda á það þurfi 50 milljarða til þess að þeir sem nokkurn veginn standa á sléttu, sveitarfélögin. Og þess vegna munu allir okkar tillögur sem við gerum hér í þessu húsi og leggjum þá fyrir okkur hér við þetta borð, byggjast alltaf á því hverju framvindur. Við vitum nokkurn veginn svona tekjufallið eða við erum svona með áætlun það. Þess vegna er það sett fram í þessu minnisblaði og reynt að leggja mat á það. En við vitum ekki það sé óbætt og við vitum einhverju leyti kostnaðaraukann. Þá erum við ekki alveg farin að gera okkur grein fyrir því. En við vitum ekki hvernig heildartala lítur út, hvort að ríkisvaldið leggur inn í þetta verkefni. Það held ég að hljóta að skýrast bara á næstu vikum, trúi ekki öðru. Og þá
gerum við einhverjar tillögur og það er þá bara hugsun með þessu og þá bara lagðar hér fyrir alla hér í bæjarstjórn hvort sem þær eru í meiri eða minni hluta og maður bara taki afstöðu til þeirra eins og þær eru og koma þá frá okkur embættismönnunum og menn verður þá bara svona að ræða það sín á milli hvernig við getum brugðist við því hvað við viljum gera í því og gera það bara við þetta borð hvort við gerum það með á formlegum fundum eða efnum til einhverja vinnufundar eða vinnufundar. Það verður svona að sjá svona hvers eðlis verkefnið þegar við vitum það betur. Orðið laust mannamál. Það er að segja mál nr. 2. Nú það, hversu ekki frekar hljóðs það, þá er umræðu lokið það. En orðið laust eitthvað af hinum málunum, 8 mála dagskrá á þessum fundi, nr. 1442 í skipulagsnefnd. Skipulagsnefnd? Nei, afsakið bæjarráði, komið aðeins fram á mér hérna, fórsetinn. Bæjarráð Mosfellsbæjar, Sveinn Óskar bæjarfulltrúi hefur beðið málið gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Þriðja málið. Það framkvæmdir 2020. Þriðja mál á dagskrá. Forseti, takk fyrir. Það er þriðja mál á dagskrá. Framkvæmdir. Ég impraði á þessu máli síðasta bæjarstjórnarfund, þá hafði þessu liði verið frestað og nú er hann afgreiddur af hálfu bæjarráðs. Þetta er listi, langur listi og þetta tengir nú kannski málið sem við vorum að ræða. Og síðasta spurningin minn var til bæjarstjóra hvað má missa sín. Það er erfitt líka að svara því. Hvað má missa sín? Við viljum gera sem mest og ég kannski velti fyrir mér vegna þess að það er fátt og fína drætti ef við fáum ekki neitt. En ég er ekki kannski að biðja bæjarstjóra að koma hérna upp og svara einstökum verkefnum, heldur svona almennt. Hvernig sé hann fyrir sér valkostina eftir því hvernig þetta fer. Vegna þess að það verður alltaf erfitt að velja en á að kannski að reyna bara að klára þessa verklið með fjármagn. Það er líka gott að vita það ef að við bara tökum ákvörðun og við ætlum að fara í þessa framkvæmdahluta eins og hann minntist á áðan. Frekar að reyna að verja það, að fara í þá. Þannig að ég legg þetta upp svona þannig að fá svar við því hvort það sé ekki rétt skilið hjá mér að við reynum að verja þessa framkvæmd. Haraldur Sverrisson hefði beðið orðið, bæjarstjóri, gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, ég get svo sem ekkert kannski svara þessu mjög nákvæmlega en ég get þó sagt að það hefur engin ákvörðun verið tekin það að fresta einhverjum framkvæmdum að hægja einhverjum framkvæmdum. Nýja að breyta einhverju rekstrinum eða gera eitthvað slíkt. Það er þá það sem að kæmi út úr þeirri vinnu sem að bæjarstjóra og fjármálastjóra og þurfi náttúrulega að hafa samráð við fullt af öðrum stjórum og starfsmönnum til þess að geta komið einhverja skynsamlegar tillögur í því í framhaldinu. En ég get þó sagt það að ef að það kemur ekki neina aðstoð frá ríkinu, ég sagði það reyndar á það. Ef við eigum bara sveitarfélögin að horfast í augu við þetta að það komi einhver ástæða frá ríkinu í því til þess að bæta upp þetta tekjufall. Þá finnst mér það mjög óábyrgt af sveitarfélögum og okkur hér að bregðast ekki við því með einhverjum hætti. Bara vegna þess að það mun taka okkur svo langan tíma að vinna okkur út úr því að ná okkur á strik aftur. Við getum til lengri tíma litið, tel ég, án þess að ef það kemur ekkert engin aðstoð, það sé betra til lengri tíma litið í samfélagið hér og getum gert meira úr okkar fé, okkar skattfé og því sem við fáum, að bregðast við því þá strax. Þegar og ef það liggur fyrir að við þurfum að takast á við allt þetta.
þá sagði ég að við þurfum til að mynda að takast á við bæði árið í ár og árið næsta ár. Sagði ég að það væri ekkert rosalega skynsamlegt að fara að ráðast inn í reksturinn á þessu ári, kannski fyrir árið 2020. Hann bara, árið að vera hálfnað og skipuleggja sína þjónustu og sín rekstur og ef það þarf að fækka starfsfólki eða gera eitthvað slíkt sem við náttúrulega alls ekki þurfa að lenda í, þá tekur það tíma svo framvegis og betur að gera það þá með einhverjum hvað sé að svona náttúrulegum aðferðum til að mynda ráða ekki fyrir þá sem að hætta svo framvegis. Það munir svolítið fáir hætta akkurat þessa myndir en örugglega samt einhverjir alltaf einhver velta. Og nálgast að einhverju þeim hætti alltaf verst að fara inn í slíka hluti bara svona með hnífinn á lofti og verst fyrir alla aðilandi. En það væri hugsanlega hægt að fresta eða hægja á einhverjum framkvæmdum. Ég ætla ekki hér að fara að útlista hvaða framkvæmdir það væru, öðruvísi en það að við frestum vantilega ekki framkvæmdir sem við erum búin að gera samninga til að mynda stærsta framkvæmdur okkar samningsbundin, það sé bygging Helgavíkurskóla. Henni verður ekkert breytt á þess að viðkomandi hafa einhverja bætur fyrir og þá ekkert borgar sig ekkert að fara í eitthvað slíkt, enda þurfum við absolutt á þeirri framkvæmd að halda til þess að geta sinnt okkar grunnþjónustu, fyrir lögbundna þjónustu, að halda út í skóla fyrir börnin í bænum. En það gætu verið einhverjar framkvæmdir eins og við gatnagerð, við stígagerð, hugsanlega einhverjar íþróttaframkvæmdir eða eitthvað, ég veit það ekki, sem við getum hægt á eða slíkt og ég sagði líka áðan að það væri örugglega ekki mjög vinsælt og örugglega bara mjög óvinsælt. En á svona tímum sem þessum þá erum við kannski ekki við borðið eins og þetta í einhverju sérstökum vinsældar ákvörðunum. Við getum frekar svona taka einhver ákvörðun sem að svona hafa einhver áhrif í hinn áttina en reyna þá að gera það með þeim hætti að sem minnst fari fyrir því og okkur tókst það ágætlega í fjármálahruninu. Við náðum að halda úti svona nánast óskertri þjónustu bæjarins. Við lögðum heilmikið á okkur, við lögðum heilmikið á starfsmenn bæjarins og það var skaplega svona mikill léttir þegar var þetta slaka aðeins á klonni og þetta þurfti ekki að vera að horfa hvert einasta ströggleður og hvert pennastrikk og hvern einasta korter sem fólk var í öfinu eða slíkt. Það er ekkert gaman að vera svoleiðis vinnuveitandi. En það er eitthvað sem við þurfum þá væntanlega að velta fyrir okkur í fjárhagsáætlanagerðinni fyrir 2021 ef við ætlum að fara inn í reksturinn. Þannig að ég segi það fyrir mér ef að svo fer, en ég vona ekki og við þurfum að fara að gera einhverja drastískar breytingar hér á okkar fjárfestingum með okkar rekstrarkostnaði. Þá erum við bara að vanda okkur við það og ég held að besta leiðin sé það að það sé svona ígrunda að skoða af embættismannakerfinu, af þeim sem eru með puttan á púlsunum, hvað varðar hérna kostnað, varðar þessar þjónustu og það komi einhverja tillögur, einhverju valkostir hér inn á þetta borð sem við getum samantekið ákvörðum hvað sé þetta að gera í. Þannig hef ég svona gegnum tíðina séð þetta ganga best og verði takist sem skemmstan tíman að taka ákvörðunum og að mest svona og þá best undirbúið. Ég lít á okkur sem bæjarfulltrúa, sem kjörnafulltrúa fyrst og fremst í því að taka ákvarðanir á grundvelli einhvers undirbúning sem okkar starfsmenn, okkar embættismenn hafa lagt fyrir okkur. Einhverja tillögur, einhverja valkosti sem við stöndum frammi fyrir og hvort sem mönnum finnst það rétt eða rangt að þá er bæjarstjórinn svona hans í kjöri fulltrúi líka embættismaður. Hann er æðsti embættismaður sveitarfélagsins og stýrir þá þeirri vinnu á embættismannagrundvelli og leggur hana hér fyrir kjörna fulltrúa í leiðinni. Já, orðið að lista annað mál, framkvæmd 2020. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið, gjör svo vel. Forseti, ég þakka þessa yfirferð hjá bæjarstjóra. Ég vil nú beina spurningum mínum til
formanns skipulagsnefndar og formanns annars vegar skipulagsnefndar og hins vegar formanns fræðslunefndar að þarna í þessum lið erum við að tala um framkvæmd og hluta af framkvæmdum þarna eru kannski beina fjárfestingar en ég vil samt í samhengi þetta forseti benda á þessi lögbundna skyldur sem við erum með inn í okkar starfsemi eins og skólana og skipulagsmálin. Að kjölfar af þessu þannig við lendum þá ekki í tjóni í framtíðinni og gæta þess að halda utan og skerða ekki þessa þjónustuliði. Þó að ég sé kannski örlítið forseti að fara þarna út úr nákvæmlega efnum vegna þetta eru framkvæmdir, þá vildi ég beina þessu til fræðslunefndar og skipulagsnefndar í ljósi bara framkvæmda inn í þessum sviðum. Við viljum ekki að verði tjón vegna einhverja skerðingar á þjónustu við börn. Það vilja það enginn. Til þess að tryggja það að verði einhverju skaðar í framtíðinni að þjónustu við þau valdi því að það kom eitthvað annað út úr þeirra námi en best verði. Nú, varðandi skipulagsmálin, byggingareftirlitið og það verði ekki tjón sem lenda á bænum síðan með að þeir skori það niður. Þannig ég vildi fá kannski þau aðeins til þess að komið sína sýn á þetta. Við erum að tala um áhrif sem voru svipuð eins og í hruninu síðast sem geta orðið og það snertir þessi svið. Þannig að ég vildi fá þeirra hlið á því hvernig þeir líta á þetta. En ef að þau telja þetta utan þessa dagskrárliða þá er sjálfsagt að vísa þessari spurningu áfram í einhvern sérstakan þátt en ef að forseti heimila kannski að þau svari þá ætti mér vænt um það. Já, það nú þegar formann skipulagsnefndar beðið við. Ásgeir Sveinsson, gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti, bæjarstjórn, gestir, ég kem hérna upp vegna dagskrárliðar sem að heitir fjárhagslega áhrif COVID-19. Nei, við erum konið fram. Fyrirgefðu, það er rétt, þetta er vegna framkvæmda fyrir árið 2020 sem var lagt fyrir í bæjarráði, þar sem að kynnta framkvæmdastjóra umhverfissviðs þegar framkvæmda áætlanir sem að eru framöndan það sem eftir þessu ári. Það er spurning hér frá Miðflokknum, frá oddvita Miðflokksins í bæjarstjórn Mosfellsbæjar það að til mín sem formanns skipulagsnefndar að það verði ekki tjón völdum niðurskurðar vegna mögulegs áhrifa þá væntanlega á tekjufalli vegna COVID-19. Ég veit ekki hvernig á að svara þessu vegna þess að það er að sjálfsögðu kappsmál allra, bæði þá hér í bæjarstjórn og að sjálfsögðu starfsmanna sviðanna að það verði ekki tjón af völdum þess að mögulega þurfa að draga úr einhverjum framkvæmdum eða fresta framkvæmdum, þá tala ég fyrir skipulagsnefnd. Það er líka að tala um skólana, að það er ekki fara að kenna börnunum þá hvað verð eða fjölga í bekkjum. Ég skil eiginlega ekki svona spurningar, sko. Ég verð að segja það alveg eins og er. En ég get lofa því að það verður hér eftir sem hingað til vandandi verka á umhverfissviði Mosfellsbæjar, hjá skipulagsfulltrúa og hjá byggingarfulltrúa og öðrum sem að höndla með þau verkefni sem þar eru og í hinni ágætu skipulagsnefnd sem er mjög samhent að gera allt eins vel og hægt er og þjónusta bæjarbúa eins vel og hægt er. Við veitum svo ekki hvað gerist varðandi hvort að það hægir á verkefnum hérna í bænum eða hvort að það verður bara áframhaldandi sami hraði og kraftur í því sem að við bara vonum. En spurningin er það hvort að við ætlum ekki örugglega að sjá til þess að það verði ekki einhver slys og það verði ekki reynt að koma í veg fyrir það að það verði tjón vegna þess að væntanlega það að verði þá minni tekjur að draga eitthvað úr framkvæmdum eða umstangi. Ég get lofað því að það verður allt reynt til þess hér eftir sem hingað til og til spurninguna algjörlega óþarfa. Já, Kolbrún hefur beðið orðið, það var beint spurningu til hennar áðan, formanns fræðslunefndar. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Sko, ég vil nú bara byrja á því að taka það fram að ég er ekki einráð
það hvað við ætlum að fara að gera í skólamálum í Mosfellsbæ. Þó ég sé formaður fræðslunefndar, þá treysti ég því nú að við hér sem bæjarstjórn Mosfellsbæjar, allir fulltrúar í fræðslunefndinni, allir fulltrúar skipulagsnefndar, komum nú saman að þessu verkefni eins og við erum hérna núna, hvernig við ætlum að reka þennan bæ áfram. Ég bara trúi því á treysti að við séum öll hér með það í huga, höfum það í huga, við séum að bara reyna að fleyta þessu sveitafélagi bara áfram í það næstu árin. Ég ætla ekki að ákveða það einn, hvernig það verður, hvernig framkvæmdum varðandi skólamannvirki og skólahald verður. Ég bara veit það, allavega, ég tala bara reynslu, hérna í gegnum bankahrunið, að þá gekk okkur bara bærilega að reka skólana. Ég held að sko langflesti kennarar sem voru þá og stjórnendur eru ennþá, allavega kennararnir eru hérna ennþá að störfum og ég held bara, sko, ég veit ekki alveg, sko, í aðra höndina talað samráð og samtal og allir að vera saman og svo á hinbóginn eru reknar ofan í okkur einhverjar spurningar eins og við ráðum þessu öll einn. Ég kæri mig bara ekkert það. Ég vil ekkert ráða þessu einn. Við erum hérna bæjarstjórn og við erum með fullt af flottu fagfólki sem var að hjálpa okkur í því að eða við að styðja við þeirra ákvarðanir það hvernig við rekum þessar stofnanir. Og ég ætla bara að vona það, eins og við sjáum í þessum skjölum, þá þetta meira og minna viðhalds kostnaður og bygging Helgafellsskóla og viðhalda skólastofnunum sem eru okkar stærstu mál. Peningarnir okkar peningar skattborgara Mosfellsbæjar fara í skólana. Og auðvitað viljum við gera það og reka þessi skóla sem best og börnin okkar lendi ekki ykkur í tjóni. Og ég held líka að við getum kentum hérna út á túnni og fengið sko góðan árangur af því, námsárangur. Þurfum ekki öll að vera í einhverjum ofur byggingum. Það bara, mín sýn á skólahald bara ekki þannig, en auðvitað gott að vera í góðan skóla sem er heilsusamlegur og góður. Þannig að nú hættum við bara þessum skrípaleik og bara tökum þetta. Við stöndum hérna og föllum með ákvörðunum sem eru teknar hérna við þetta borð og sem okkur rétt upp í hendur á ákveðnar niðurstöður sérfræðinganna okkar. Og ég veit að fulltrúi Miðflokksins áttu nú ekki von á neinu öðru svörum frá okkur, mér og Ásgeiri formanni skipulagsnefndar en það að við viljum sjá þetta allt saman vera í lagi. Og ég vil trúa því líka að þið séu þar líka staddir og stödd. Þannig að mitt svar einfaldlega, ég mun gera allt eins og þið til þess að við verðum ekki fyrir skakkaföllum hérna næstu árum. Fjármálastjórnin er traust, eins og komið hefur fram. Við erum tilbúin, við erum betur undirbúin fyrir þetta sem að koma núna. Við erum svolítið eins og við undirbúum okkur undir einhvern hvirfilbyl sem í Viðarkortunum. Betur undirbúin að við erum með betri spákort en við höfðum þegar að bankahrunið hreinlega skalla á okkur hérna bara einn haustmorguninn. Og það fór allt hér í kalda kol, en við stóðum það af okkur, þannig við heldum sem þó að talað þetta sé dýpri kreppa núna heldur en þá, en þá svo sem eftir að koma í ljós. En þjóðfélagið og samfélagið Mosfellsbæjar bara miklu betur undirbúin núna heldur en þá. Þannig að ég ætla að svara sem formaður fræðslunefndar, ég ætla að vona að allir gangi bara í takt og við öll saman að því að standa hér vörð okkar mikilvægu stofnanir í þessum bæ. Takk. Já, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Valdimar. Forseti, þá getur bæjarfulltrúar og aðrir. Hér var ræðum það hvaða framkvæmdir væri hægt að fresta. Ég hef lítið þannig á að það sem við erum að ræða núna alls ekki að krukka í fjárhagsáætlun núverandi árs heldur að líta til lengri tíma. En kannski að benda á það að þegar svo ákvörðun kemur að þurfa að fresta ákvörðun fresta framkvæmdum eða ekki að taka ákvörðun nýja framkvæmdir og þá gerum við það væntanlega öll saman hérna í bæjarstjórn og í bæjarráð og það sé ekki, vonandi ekki ákvörðun bæjarstjóra sem slíkum, heldur er þetta eitthvað sem við munum taka pólitíska ákvörðun þegar það er að kemur. Og auðvitað er það þannig, en ég vil benda á eitt sko að þegar við talum hvers konar kreppa þetta og það var komið fram að þetta væri djúp kreppa, já, þetta er mjög djúp kreppa. Þetta er dýpsta og stærsta kreppa sem við höfum séð. Atvinnuleysi er þvílíkt að það eru 50.000 manns núna komin á atvinnuleysisskrá og það er bara að fara að aukast. Og
við sjáum ekki, eins og ég var að tala um áðan, hvenær það því lýkur. Það er eitthvað aðeins jákvæðara, eins og ég var að segja áðan, þau merki sem við fáum núna undanfarna daga, en það getur líka breyst, eins og komum við fram í þetta líka. Það getur, veiran getur blossað upp aftur og allt fallið í bakljós. Við vitum ekkert hvernig fólk er stemt þegar að því kemur að fara út á heimilunum í Evrópu og fara út á vinnumarkaðinn, fara að vinna, fara að framleiða. Við vitum ekki hvað gerist. Og það er eitt af stóru vandamáli við það ástand sem við búum við núna, að við vitum ekki hvað við gerum. En við vitum að þetta er sko versta kreppa virðist vera sem við höfum séð, og ef allir hrökkva í bakljós, að þá gerum við ekkert annað en að tryggja að svo verði. Og þá tryggjum við það að hún verði verri. Og það er það sem er að leggja áherslu hérna. Að við vorum að fara yfir hérna ársreikning 2019. Og við vorum að tala um það að það væri svigrúm til að mæta þeim einhverjum skattahækkunum. Og við þurfum það svigrúm og við þurfum að nota það. Og við getum ekki og megum ekki senda þau skilaboð út til samfélagsins að við ætlum að fara að draga saman. Auðvitað eigum við að hvetja ríki til þess að koma á móts okkur vegna þess að, jú, þetta er að hluta til úr sama pottinum, þetta eru skattpeningar, þetta eru þegar við erum að tala um hallarekstur hjá okkur, þá erum við að tala um skattpeninga framtíðarinnar. Sama hjá ríkinu. Og ríkið hefur miklu betri tök á því að greiða niður hennar halla heldur en við. Og auðvitað á það að gerast. En ég bara legg áherslu á það að við höfum líka hérna í nærumhverfinu að sjálfsögðu að halda uppi þeim lögbundnu þjónustu sem okkur er falið, en líka að reyna að finna hvað við getum gert til þess að efla, til þess að fá fólk til að vinna og framkvæma í sveitarfélaginu. Þess vegna er mjög ánægjulegt að sjá að eitt af verkefnunum sem við gerum var að bæta við ungu fólki í vinnu hjá Mosfellsbæ, reyndar ríki sem borgar eitthvað litið það, og það eru fleiri aðgerðir sem ríkið er að koma með sem að hjálpa til. Og bara að því að nefnt hérna áðan að hætta við framkvæmdir á göngustígum og slíku, ég segi einmitt ekki. Við höfum einmitt að fara að leggja göngustíga alla trissur hérna, og það mun hjálpa Mosfellsbæ til lengri tíma. Takk. Það er enginn að mæla sá núna? Nei, varstu búin að beðja um þig? Það er enginn að... Það er enginn að mæla þannig að forsetið ekki... Þannig að forsetið á að umræðum þriðja mál sé lokið. Orðið er laust fundargerðina. Við erum að ræða 2 mál á 8, en það kveður sig ekki frekar hljóðs eitthvert mál sem þarna var að dagskrá, þannig að þá er umræðum lokið þessa fundargerð og við göngum til atkvæða. Bæjarfulltrúar sem að samþykkja og staðfesta þessa fundargerð upp rétt upp hönd, 9 atkvæði. Þá er komið að nefndum bæjarins. Það voru 2 nefndir sem að hafa fundað síðan síðasta bæjarstjórnarfundi. Það er 2 fundargerð hér til umfjöllunar allavega, og það er skipulagsnefnd og umhverfisnefnd. Við byrjum á skipulagsnefnd Mosfellsbæjar, fundur nr. 514, hélt fund 8. maí, tók daginn snemma að venju, klukkan 7. Þarna voru mjög mörg mál á dagskrá, þurftum reynda fresta hluta þeirra. 24 mál, 25 með afgreiðslufundi skipulagsfulltrúa, og ég gef orðið laust. Nú, það hefur enginn beðið um orðið, þannig að ég lít þá á að umræðan sé lokið og við göngum þá til atkvæða. Þess að staðfesta þessa fundargerð er rétt upp hönd. Hún er staðfest með 9 atkvæða. Ákvað umhverfisnefnd sem hélt fund 30. apríl, það voru 9 mál á dagskrá. Fundurinn var númer 208. Ég gef orðið laust þar. Valdimar Birgisson, bæjarfulltrúi, að beða um orðið. Gjörðu svo vel, Valdimar. Forseti, bæjarstjórn og aðrir. Ég
kemur til mál nummer 1. Ég ætla að halda áfram að tala um stíga þar sem ég endaði síðast. Í þessu tilfelli göngustíg við Varmá. Það er búið að vinna þarna skýrslu, mjög viðamikla og mjög góða skýrslu um stíginn. Það er reyndar 2 mál sem varða göngustíg við Varmá hjá umhverfisnefnd. Það er annars vegar fyrsta málið og svo er talað að viðgerðir á göngustígnum líka. Hann er mjög skemmtur. En ég bara ætla að koma upp og hæla þessari vinnu sem hefur farið fram við þetta. Og það er fyrsta mál sem að bæjarfulltrúi Valdimar var að ræða. Stígum með frá Varmá. Umræðum er þá lokið það mál. Eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða þarna frá þessum fundi. Ég ætla að fá að taka örstutum til máls. 7. mál sem samkvæmt fundarbúði heitir það friðlandið Varmárósa endurskoðun á mörkum. Þetta snýst það að það er friðland, ekkert mjög stórt þarna í Varmárósana. Snýst ákveðna plöntur sem þar vex. 2 fundarstaðir á Íslandi og Varmárósa er annar þeirra. Svo fyrir nokkra ára kom það í ljós að þessi planta verður þannig að teygja sig út fyrir virðulegni mörk, og þess að komin yfir Varmána. Þá kemur spurning hvort það þurfi ekki að stækka friðlandið, og þetta hefur verið rætt í umhverfisnefnd og reyndar þá hefur umræða snúist um það hversu mikið þetta stækkar. Það er ýmislegt annað sem er áhugavert og athyglisvert og þess virði að friða jafnvel. Það eru fuglalífið og votlendið og fleira þar. En þetta, þessu lyktaði þannig í umhverfisnefnd að það var skipuð þarna 3 manna nefnd, umhverfisstjóri og svo 2 nefndarmenn sem eiga svona að skoða þessa mynd og hversu mikið ætti þá að stækka ef út í það er farið. Þannig að ég finnst það bara ágætis lending á þessu stígi. Þetta mál. Já, gjör svo vel. Anna Sigríður Gunnardóttir. Friðland við Varmárósa endurskoðun á mörkum heitir það. Forseti, ég er áheyrnarfulltrúi umhverfisnefndar, komst í miður ekki þennan fund og veit ekki hvernig umræðurnar voru, en ég skildi forseta núna að það hefði verið skipað einhver sérstakur hópur innan nefndarinnar, en ég skildi þetta ekki þannig. Þarna lá fyrir erindi Umhverfisstofnunar skipun í vinnuhóp vegna endurskoðunar á afmörkun friðlands. Það sem er vinnuhópur á vegum Umhverfisstofnunar. Umhverfisstofnun óskar þá væntanlega eftir fulltrúum frá Mosfellsbæ og það er hvorki meira minni en 3 sem fara þarna. Það er sem sé umhverfisstjóri, formaður nefndarinnar og svo 1 nefndarmaður. Ég skildi ekki þannig að þetta sé einhver sérstakur hópur hér innan sveitar. Þetta sé þetta hluti af þessu vinnuhóp Umhverfisstofnunar. Já, það er líklega alveg árétt að þetta eru tilnefndir af nefndinni til þess að vinna með fulltrúum og umhverfisstofnun. Það er líklega mjög góð ábending, takk fyrir það. Orðið laust 7. mál ennþá. Umræðum er lokið það mál, eitthvað sem að bæjarfulltrúar vilja ræða annað þarna. Svo er ekki, þá göngum við til atkvæða og bæjarfulltrúar sem staðfesta þessa fundi gerir bara rétt upp hönd. Það er 9 atkvæði. Þá er komið að fundargerð til kynningar. Við byrjum á skipulagsmálunum. Svokallaður afgreiðslufundur byggingafulltrúa hélt fund fámennum að venju 29. apríl, 3 mál á dagskrá. Eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða þar, svo virðist ekki vera. Þá er sú fundargerð lögð fram. Þá förum við í strætó. Það var fundur haldinn 3. apríl. Þetta eru auðvitað allt fjarfundir. Það nú væntanlega breytast eitthvað. Það var fundur nr. 320. 3. apríl. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Þannig voru mörg mál á dagskrá. Forseti bæjarfulltrúar kemur upp
fundargerð strætó, fundur nr. 320. Vildi bara vekja athygli bæjarstjórnar af því að þrátt fyrir að það sé ekki svo endanlega ákvörðun undir þessari fundargerð, þannig kemur fram í fundargerð að það hafi verið til að bregðast við ábendingun varðandi að standast þær sóttvarnir sem eiga að vera, þá hafa verið sendir aukavagnar á morgnana og síðdegis og síðan var tekin daglega þörfin á því að senda inn aukavagna og svo stendur hér í leiðakerfismálum að stjórn Strætó samþykkir að fresta ákvörðun hvenær hefja eigi akstur samkvæmt sumaráætlun, þannig að nánari upplýsingar liggja fyrir hvenær samkomubanninu verður aflétt. Það sem búið að gerast í millitíðinni það kom aukinn þrýstingur frá samfélaginu það að auka þjónustu Strætó aftur sem var skert niður í helgar akstur þegar að það var orðið ljóst að eftir 2 vikum eftir að samkomubanni var sett að þá var alltaf 70% fækkun á farþegum hjá Strætó og þá var tekin ákvörðun til þess að bregðast við þeim tekjufalli sem var að skerða þjónustuna. En það var tekin ákvörðun í síðasta stjórnarfundi Strætó sem var núna síðastliðinn föstudag að hefja sumaráætlun töluvert fyrr heldur en var áætlað, það var átt að gera í lok maí en sumaráætlun hjá Strætó hefst 18. maí og þá að ræða fulla þjónustu fyrir utan 3 leiðir sem eru með aðeins minni tíðni heldur en yfir veturinn. Og venjulega þá þarf að gera þetta með töluvert miklu fyrirvara, 6 vikna fyrirvara en það hefur tekist mjög gott samstarf við bæði þá launamenn og starfsmenn Strætó og vagnstjórana sem þar starfa og einnig við verktakana og þetta var hægt að gera þetta með styttri fyrirvara þannig að ég vildi bara vekja athygli á því hér að þjónusta Strætó verður orðin komin í fullan gír frá með 18. maí samkvæmt sumaráætlun og vonandi verður það til þess að farþegarnir skili sér hratt og örugglega aftur inn í vagnana vegna þess að það helst jú í hendur kostnaðar með að halda út fullri þjónustu og þá þurfum við að vera með tekjurnar á móti. En vildi bara vekja athygli á þessu. Takk fyrir. Já. Eitthvað séu þetta ræða þetta fundargerð sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var, nei fyrir ekki Ásgeir var að ræða, en bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið á Ritz, gjörð svo vel, að ræða fundargerð Strætó frá 3. apríl. Forseti, það sami dagskrárliður, eða nei, reyndar það fyrsti dagskrárliður COVID og sem var fjallað hérna á fundi Strætó, áhrif þess. Nú svo málvexti að við sátum fund, ég og fulltrúi okkar í Strætó sem hér talaði síðast, Óskar Sveinsson, í svæðisskipulagsnefnd Samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þar var kynnt könnun ferðavenjur og þar var kynnt könnun á þess að geta þess hvernig hagkerfið hefur þróast síðustu ár. Hún spann tímabilið 2016 til og með 2019. Og þar var mikið rætt það að hjólreiðar aukast og þá er ekki komið COVID og eitthvað meira að fækka reyndar ferðum almennt og svo framvegis og þar vantaði þær stærðir að þó að sé að aukast einhver umferð á hjólum og gangandi og Strætó á sama tímabili fór hagvöxtur innanlands úr 6 rúmum prósentum í eitthvað 3%, 2-3%. Sem náttúrulega það samfylgni á milli þess að þegar dregur saman þá færi fólk sig í aðrar samgöngur eins og Strætó, ganga og keyra og labba, nei ganga og reiðhjólum og hvaðina. Þannig að ég bókaði sérstaklega á fundinum það að það vantaði að bera þetta saman í samræmi við hvað að gerast í samfélagi, fjárhagslega, fyrir almenning. Hagvöxtur og saman. Nú, við erum hér að tala Strætó og breyttar ferðavenjur vegna þess að það bara var eiginlega engar ferðir farnar vegna þess að það var enga farþega að flytja. Og við erum ennþá með 2 metra reglu og
og við erum áfram væntanlega að vera með það og ferðamenn væntanlega breytast einnig bara vegna tilkomu þessara veiru og fólk ég myndi halda það að það er orðið öruggara að fara í einkabíl öruggara heldur en samgöngu almenningssamgöngum og við þekkjum það að það var gríðarlegt áfall fyrir Bandaríkjamenn til dæmis þessu þéttu byggðir að það dreifðist hratt og vel eða illa mættum við að segja þessi vírus. En þá komum við að strætó og borgarlínu og COVID og áhrif COVID og fjárhagsmál. Hefur ekki undir þessum dagskrárlið hjá strætó verið bara rætt það að hætta við þessa borgarlínu eða frestinni einhver ár. Ekki bara nóg að tróða marfaðan bara með strætó næsta ári. Þannig að ég spyr bara þetta. Aðeins komið út fyrir efnið, finnst mér. Fyrsti dagskrárliður stöðumat vegna COVID. Akkurat. COVID-19. Já. Hvað var það strætó núna? Já, ég er að tala um strætó núna, hann tengir borgarlínunni og þá er spurningin, ekki bara styrkur fyrir strætó til að byggja hann aftur upp að leggja bara áformum borgarlínu niður? Það er spurningin. Orðið að lausna þetta mál. Já, var hann ekki að spyrja? Jú, gjör svo vel. Ásgeir Sveinsson. Það er spurt áhrif COVID, það sem var rætt á þessum fundi strætó og spurt hvort að það hefði komið til greina að strætó hætti við borgarlínu. Strætó stjórnar ekki því hvort að borgarlínan kemur ekki eða stjórn strætó og þannig að það er nú örlítið flóknara mál eftir en það. Það er ekki flóknara. En það var spurt hvort að það hefði komið til greina hjá stjórn strætó að hætta við borgarlínu, það var bara orðið. Já, Ásgeir hefur orðið. Þannig að nei, það hefur ekki komið til greina að hætta við borgarlínu enda er það ekki í höndum strætó eða stjórnar strætó að fjalla um það. Ævartur Sveinn Óskar hefur beðið orðið, gjör svo vel. Sveinn Óskar. Forseti, annarkvort menn ekki að fylgjast með á fundum eða þá bara skilja ekki spurninguna. Þá verður maður að koma aftur og skýra nú. Vegna þess að hér koma menn bara upp og búa til spurninguna og svara henni svo. Það er spurningur sem þeir búa til. Spurningin er þessi. Var ekki vanlega fyrir strætó, í ljósi rekstrarstöðu strætó, að hætt væri við borgarlínu? Það er spurningin. Nú, það hefur enginn fast sér fljós frekar en þessa fundagerð. Þá förum við í Samband íslenskra sveitarfélaga. Það var 18 mál á dagskrá á fundinum 24. apríl og forseti gefur orðið laust. Fólk alls staðar á landinu og sjálfsögðu fjarfundabúnaður notaður. Haraldur Sverrisson bæjarstjóri hefur beðið orðið, gjör svo vel, Haraldur. Já, forseti. Það vill svo til að ég satt þennan fund. Ég er varamaður í stjórn sambandsins, Sambands íslenskra sveitarfélaga og mæti það nú reyndar ekki oft en hann beðið að mæta í stað Gunnars Einarssonar, stjórnarmanns sem gat því miður ekki mætt og ég mætti í hans stað. Og þarna eru mjög mörg mál á dagskrá venju samkvæmt en það taka til máls til lið nr. 11 áætlun hugsanlegt tekjufall sveitarfélaga. Þarna voru annars vegar lögð fram greining frá hagdeild sambandsins þessa hluti og síðan minnisblað SSH þessa hluti líka sem send var fjármálaráðherra og bréf til hans. Það vill svo til að þessar greiningar báðar eru svona ólíkar og nokkurn veginn samhljóða. Ég vil ekki svona fara yfir þau og ræða hérna átt á þessum fundi. Þetta bara snýst þessa 20 milljarða sem að sveitarfélagin verða af eða þurfa
horfast í augu við á næstu árum. En ég vildi bara vekja athygli á bókun sambandsins sem þarna samþykkt og ég reyndar lagði hana þarna fram á þessum fundi og hún var nú samþykkt nánast óbreytt. Ástæðan fyrir því að leggja þetta fram að mér fannst að svona hljóðið í sumum sveitarstjórnarmönnum væri á þann hátt og einhverjum úr stjórn sambandsins að þetta væri bara vandamál sumra sveitarfélaga sem væri í gífurlega miklum erfiðleikum. Það er enginn að draga úr því að það er þannig. En þetta er líka vandamál allra sveitarfélaga eins og margoft hefur hér komið fram. Þess vegna vildi ég og við í SSH að sambandið ályktaði það að svo væri og ég tel að það svona hafi verið dregið fram þessari bókun sem langar bara að fá að lesa hann upp, forseti, það sé upplýsandi fyrir bæði bæjarfulltrúa og ekki síður þeir sem hugsanlega að hlusta á fundinn. En bókunin hljóðar svo: ljóst er að mikilvægi nærþjónustunnar sem sveitarfélög veita hefur sjaldan verið meiri nú. Með vísan til þeirra vinnu sem sambandið hefur lagt í greiningu á stöðunni og til minnisblað samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu til fjármála- og efnahagsráðherra telur sambandið mikilvægt að ríkissjóður komið að málum með fjölbreyttum almennum aðgerðum og með beinum fjárhagslegum stuðningi til að verja þjónustu og starfsemi sveitarfélaga í landinu öllu. Við þessar aðstæður er mikilvægt að sveitarfélögin hafi nægan fjárhagslegan styrk og svigrúm til þess að halda uppi þjónustu við íbúa, ráðast í nauðsynlegar fjárfestingu og uppbyggingu og tryggja framlög til skólahalds, velferðarþjónustu, íþrótta- og menningarstarfsemi svo fátt eitt sé nefnt. Gangi þau áhrif eftir sem lýst hefur verið verður rekstur sveitarfélaganna þröngur langan tíma og verður ekki leystur með lántökum og niðurskurði í þjónustu sveitarfélaga. Þetta er bara að vekja athygli á þessari bókun því þarna fannst mér svona verða til konsensus það hvernig sveitarfélagin, allavega stjórnin sem málsvari sveitarfélag í landinu, gætu nálgast þetta mál gagnvart ríkisvaldinu. Orðið er laust 11. mál sem bæjarstjórinn var að ræða. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Titillinn er þessi: áætlun hugsanlegt tekjufall sveitarfélaga 2020. 11. dagskrárliður, ekki rétt forseti. Ég bara árétta aftur það sem ég var að tala áðan og formaður skipulagsnefndar og fulltrúi okkar í Strætó lagði ekki í að svara síðast. Í síðasta dagskrárliði sem við vorum að fjalla að það er það að nú eru sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu að leita til ríkisins 50 milljarða. Og sjálfsagt að við vinnum saman að því að reyna að hjálpa staðið það. En við erum með stóra framkvæmdirna sem við mun væntanlega draga úr tekjum Strætó þegar það verður í gang. Það er borgarlínan. Það er stór pakki. Ætlum við þá að segja við ríkið þegar við erum ekki til í að hætta við þetta verkefni sem ætlar að keppa við Strætó. Strætóin sem ekki fullt nýtt. Bæta við öðru samgöngukerfi. Og flesti vilja hugsanlega kaupa litla smábíla. Það er samfylgni á milli hagvaxtarskeiðs sem mun koma eftir þetta samdráttarskeið. Milli þess að þegar hagvöxtur eykst og velferð fólk batnar, þá fer það í einkabíl. Ekki í samgöngum, almenni samgöngum, þó að það séu mikilvægar. Það er ekki vafi á því. En eftir stendur þetta. Við erum að biðja hérna á sveitarfélaginu, á höfuðborgarsvæðinu og líka landar. Fleiri 20 milljarða frá ríkinu. Ætla svo að reka tvöfalt samgöngukerfi sem er í samkeppni við hvort annað. Það kostar skattborgar. Svo var kynning hérna daginn sem var gott að blessa með það og það var bara forsenda þess að byggja Blikastaðalandi var að koma með borgarlínu þar í gegn. Forsenda. Ég minna á að borgarlínan er út af því sig ekki á dagskrá hér undir þessu lið heldur tekjufall sveitarfélaga. Það er ekkert að loka augunum fyrir því þegar er að ræða svona stóra fjárfestingar og samningi við ríkið að það þarf einhvers staðar að draga saman forseti. Það er engin launum.
og þar á meðal í framkvæmdum sem eru í samkeppni við hvora aðra. Við erum að tala um áhrif og aðgerðir. Þess vegna vil ég árétta það að það er mjög mikið ábyrgðar hluti að fara að biðja 50 milljarða og segja, heyrðu, við ætlum að vera með 2 samgöngukerfi. Samkeppni hvort annað. Það eru 2 ræðuhundar á mælendaskrá. Næstu talar Haraldur Sverrisson. Gjörðu svo vel, Haraldur. Ég er reyndar alveg hættur að botna í þessum fundi. Það er hérna til umræðu 11. mál á dagskrá Sambandslíðska sveitarfélaga sem er minnisblöð bæði frá hagdeild sambandsins og frá SSH, bréf til fjármálaráðherra fjárhagsleg áhrif vegna tekjufalls sveitarfélaga vegna þessar faraldur sem er í og bæjarfulltrúi Miðflokksins fyrir að tala um borgarlínu. Ég geri bara athugasemdir við það að menn séu hérna sýnt og heila eða sérstaklega þessi bæjarfulltrúi. Ég sýnt og heila til að tala hér um einhver mál sem er ekkert, falli ekkert undir þá liði sem hér er. En fyrst að fékk ég að tala hér í einlangan tíma um þetta og langar mér nú að segja mína skoðun á því. Já, ég tel mig hafa rétt á því fyrst að þú fyrst hér að tala hér í nokkra mínútur um þetta. Átölulaust, ég reyndar með átölum en hlustar ekkert á það frekar en venjulega á tilmæli forseta. Þú ætlar þá ekki að gera það. Ekki fram í köll. Þá tel ég mig þar að hafa rétt á því að segja mína skoðun því sem þú ert að segja. Ég er bara algjörlega ósammálaður hvað þetta varðar. Það hlýtur að, ég veit ekki hvort bæjarfulltrúinn hefur ekki kynnt sér almennilega um hvað þetta snýst. Borgarlína og strætó er ekki samkeppni hvor við annan. Eða hvor við aðra. Þetta eru 2 gerðir af almenningssamgöngum reyndar mjög tengdar sem vinna mjög vel saman og strætó hefur sérstaklega gert tillögu á breytingu á leiðakerfi sínu, mjög ítarlegar og miklar breytingar til þess einmitt að þetta tvennt, borgarlína sem er þetta strætó á sérakrein sem fær að vera í friði frá annar umferð og gengur örar og með betri og tæknilegri stoppistöðum og öllu slíku. Að núverandi leiðakerfi strætó og fyrirhuguð borgarlína virki og vinni saman. Það kemur bæjarfulltrúinn hér upp og talar um að þetta sé 2 kerfi sem sé í samkeppni hvort við annan. Og eins og bæjaryfirvöld og borgaryfirvöld á svæðinu sé bara í einhverja 2 hópa eða 2 lið eða 2 stjórnir til að skipuleggja einhverju almennu samgöngukerfi sem eiga að vera í samkeppni hvort við annað. Ég bara skil ekki þennan málflutning, bara afsakir. Og talandi síðan um það í því samhengi líka að núna höfum við ekki efni á því að fara í einhverja framkvæmdir og tala sér hinn orðinu það að við þurfum að halda upp í dampi og framkvæma nógu mikið til að halda upp í atvinnustigi og til að kreppan verði nú mýkri lending í því. Ég næði þessu bara ekki til þess að virka saman. En ég láti þetta nægja. Það er einn að mælendaskrá, Valdimar Birgisson. Ég veit ekki hvort þú ætlar að tala um borgarlínu. En ég mæli nú með að Undir hvaða dagskrá við stytt það málið. Hvað heitir málið? Málið heitir áætlun hugsanlegt tekjufall sveitarfélaga 2020. En gjörðu svo vel, Valdimar. Já, takk fyrir. Ég ætla nú bara að nýta mér það tækifæri, nýta mér það að það var, ég ætla ekki að nýta mér, ég ætla að fá að tala um borgarlínuna því hún var hérna á dagskrá greinilega. En hún getur kannski alltaf verið á dagskrá, hvaða máli sem er, samkvæmt þessu. Það væri alltaf þegar að tala um peninga, alltaf þegar að tala um ákvarðanir, alltaf þegar að tala um umferð, þá getum við alltaf að tala um borgarlínu. Ég vona að það verði ekki raunin, en alltaf þegar ég ætla að tala um borgarlínu, þá vil ég segja að það væri nú skrítið að eftir COVID þá ættum við að sitja í súpunni, umferðarsúpunni, ennþá fram í tíman eða hvernig var það. Og að tala um að, þú veist, að strætó sé samkeppni við borgarlínu. Borgarlína er strætó og sterum og það er það sem gerist. Strætó verður sett á stera og þannig að borgarlínan kemur þannig. Ég held að, og ætlum nú að leggja það til, sko, að framkvæmd við borgarlínu verði flýtt. Það er bara arðbær fjárfesting og mjög
gott ef að við myndum byrja á því að flýta sem mest af þeim samgöngubótum sem að tilgreindar eru í sáttmála, samgöngusáttmála sem að gerðu var ekki skrifandar á síðast ári. Þannig að hvers skipti sem við fjallum borgarlínu þá ætla ég að koma út og segja þetta. Og auk þess sko, það svona korter síðan áhrifin af COVID fór að koma í ljós og við erum strax komin í það að fara að óta okkur tóta, má orða það þannig, að hætta við borgarlínu af því að við erum á mótinni. Ég held að við ættum að anda með nefinu og ef eitthvað þá ættum við að flýta aðgerðum vegna borgarlínu. Það var ekki hvað sem ljós frekar erfðamál, jú. Nei, ég syngist þú úr þetta. Ég ætla að taka... Ég ætla bara að bæta við borgarlínumál. Já, ég skal klára. Já, áður en ég leggur þar að þá er umræðum borgarlínu lokið hjá 3 bæjarfulltrúum. Get ég valið mér eitthvað annað sem snertir ekki þetta dagskrá? Það má reyna, en allavega... Refaveiðar, mér finnst þetta um Svo ég hafi alveg skýrt Sveinn Óskar til sjálfstæðstaka til máls en ekki borgarlínuna. Forseti, ég skal ekki ræða borgarlínuna. Takk fyrir það. En ég ætla að ræða nærsamfélagi. Það sem fjallar í 11. tölulið þessa dagskrárliðar sambandi sveitarfélaga. Nærsamfélagið eru samgöngur. Samgöngur, annarkvort með einum hættinum eða öðrum. Þetta nærsamfélagið og þjónustan nærsamfélagið. Við erum með valkosti. Bara eins og í hverju annarri fjárfestingu og ráðstöfun fjár. Við erum að tala áhrif vegna alvarlegra atburða á fjárhag sveitarfélaga. Þá koma valkostir til greina. Að því ég mátti ekki ræða ákveðna línu þá þegar það tala Sundabraut. Hún er annar valkostur og miklu hagkvæmur og löngu skipulagður. En í þessu efni verðum við að tala nærsamfélagið og nýta peningana vel. Þetta bara pólitík. Valdimar telur eitt vera hæft, ég tel annað vera betra og við verðum einfaldlega bara ráða fram úr því þegar kemur að því að taka ákvörðun hvað á að gera. Það verður alltaf á endanum einhver staðar skorið niður, einhver staðar fært til verkefni til að koma á mótsveiti og það verður sársaukafullt og hugsanlega eru betri kostir í boði en ég býst við því samkvæmt bara almennum rannsóknum og þá er einn kostur betur en hinn og ég veit nokkurn veginn hvað mér finnst sá kostur vera. Nærsamfélaginu, að vernda nærsamfélagið og gæta að því að það sé ekki skert þjónusta, þá ber að huga að því hvað á að velja í þjónustunum. Við getum ekki valið allt, við getum ekki óskað eftir allt í svona ástandi. Það verður aldrei þannig. Já, Kolbrún, þú varst búin að biðja orðið. Gjörðu vel. Já, takk forseti. Ég bara, þessi umræða í dag, hún er búin að vera svolítið merkileg sko og það er pínu svart ský yfir okkur núna, pínu ágjur, eðlilega. Við vitum ekki alveg hvað framöndan er. Það er djúp kreppa framöndan og bæjarstjórinn er búin að fara yfir það sem fór fram, hvað umræður fóru fram hjá sambandinu sem eru, sem öll sveitarfélögin á landinu koma saman og eiga fulltrúa. Núna erum við farin að tala borgarlínu sem er mjög gott en ég held sko, ég held að, nú veit ég ekki hvort þið fólki líkar það sem ég ætla að fara að segja núna, en hér eru við langt yfir miðaldra, meirihlutinn hvítir karlmenn á fínum jeppum að tala um það að þeim líki ekki mjög vel við almenningssamgöngur og borgarlínu. Ég held það bara að við erum að tala inn í framtíð, við erum að tala um jafnréttismál, við erum að tala samgöngur sem eru gríðarlega mikilvægar á höfuðborgarsvæðinu, við erum að tala börn og alls konar fólk og umhverfismál sem við erum að fara að bregðast við inn í mjög bara langa framtíð og við erum að tala stækkun á höfuðborgarsvæðinu, við erum að tala það að við erum að fara að breyta samgöngumáta höfuðborgarsvæðisins og ég skil alveg hvað og ég heyri það sem miðflokksmenn tala alla daga, bæði á þingi og öðrum bæjarfélögum, að þeirra skoðun er ljós að þeir vilja ekki borgarlínu.
Ég veit ekki hvað hljóp í miðflokksmenn þessa lands. Það er bara alls ekki borgarlínu. Alveg sama hvað. Við erum að tala um að þetta er þjónusta, þetta er gríðarlegt umhverfismál, þetta er loftslagsmál, þetta er jafnréttismál, þetta er tímaspursmál, þetta eru peningar og ég veit ekki hvað. En miðflokkurinn í einhverju þrjósku kasti er búinn að bíta það í sig að þetta sé bara hið versta mál að það er bara ekki þannig. Ég vil að allir aðrir, langflestir sem hafa einhverja framtíðarsýn sjá það að þetta er nauðsynlegt. Við þurfum að fara í þetta og þetta er bara breyting á strætókerfinu og ég veit að Ásgeir er ekki að fara og stjórn strætó er ekki að fara að taka þetta mál og taka einhver ákvarðanir á borgarlínu. Það er okkar hérna á höfuðborgarsvæðinu að gera það. Þetta er risa framkvæmdamál. Þetta er risa hagsmunamál fyrir okkur Mosfellinga þar sem við erum að tala um Blikastaðalandið og hvernig borgarlínan kemur þar í gegn. Við erum að tala um hitt byggingalandi við Keldnaholt sem er líka þarna undir. Það kom einhver svona business model sem er bara, við erum svo klár í að fara með svona verkefni á stað þar sem við erum kannski með eitthvað plan hvernig við getum borgað þetta og leyst þessi mál. Við erum farin í kreppu og við vitum það þegar kreppa skellur á að þá þarf ríkisvaldið að fara að taka upp skóflurnar. Þetta er skófla, risastór skófla sem hjálpar okkur í þeim framkvæmdum sem að framöndan er. Og þessi pakki sem vorum að tala um áðan, tölum um fyrramálið sem fer fyrir bæjarráð. Og við erum bara að rótast með sömu krónurnar úr einum vasanum í annan. Við erum bara að reyna að lifa hérna, við þurfum bara að halda hagkerfinu gangandi. Og hvað sem okkur finnst um borgarlínuna, sem allt í einu á eitthvað pólitískan stimpil niður úr 101 Reykjavík, sem ég bara mótmæli. Þetta er bara líka risa hagsmunamál fyrir okkur Mosfellinga og örugglega fyrir Hafnfirðingana og bara alla sem koma að þessu máli. Að við erum búin að setja hér í umferðarteppu á höfuðborgarsvæðinu ég veit ekki hvað marga klukkutíma síðustu árin og haldandi það að við séum að fara að stökkva inn í einhvern engabíl þegar við fyrir bara að hafa það svo gott. Ég held bara alls ekki, ég held einmitt að hugsandi fólk er ekki að fara að stökkva inn í engabílinn á næsta árum. Kannski einhverjir hér inni, einhverjir gera það, en þeir sem að gera það, þeir hafa meira pláss á götunum. Þannig að ég ætla bara að ég gat ekki þaga lengur, ég ætla ekki að tala þessi borgarlínu, en miðflokkurinn, ég veit að fulltrúar miðflokksins finnst rosalega gaman að taka slaginn þetta við okkur og elskar alveg bara að fólk er að tala um borgarlínuna, en við skulum ekki taka borgarlínuna eins og hún sé ekki endilega fyrir okkur. Hún er ekkert endilega fyrir okkur, hún er fyrir aldraða, hún er fyrir börn, hún er fyrir fólk sem er að fara inn í, og börnin okkar sem að kjósa það að geta treyst á góða strætósamgöngur og bara, ok, við erum öll að tala, við erum búin að sitja hérna marga klukkutíma að tala um einhverja mikla skynsemi í fjármálum, allir hafa rosalega mikla skoðun og mikið vita á þessu öllu saman, við erum að reyna að reka hérna sveitafélag og ég held að þetta er bara hluta því, það eru alvöru samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Og ég ætla bara að fá að segja, í allar þessari gríðarlega karllægu umræðu sem búin að vera hérna í dag, að þetta er bara jafnréttismál. Og ég veit að miðflokkurinn kannski skilur ekki það mál. Þannig að þetta er bara það sem ég vildi segja hérna í dag. Allir þessir sérfræðingar í fjármálum, ég veit það þó að þegar að kreppir þá þarf ríkið að taka upp skóflur. Takk. Já, næst ekkur máls Anna Sigríður Guðnadóttir. Ágæti forseti, ég er að tala hér undir máli sem ég veit ekki hvað heitir. Það heitir áætlun hugsanlegt tekjufall sveitarfélaga. Já, þess vegna ætla ég að tala um borgarlínu. 2020. Já, þetta er algjörlega farið úr böndunum. Ég ætla bara að segja, ég ætla að taka undir nánast allt sem að bæjarfulltrúi Kolbrún sagði hérna á undan mér og ég legg bara til að hvort sem menn miðaldra karlinn séu í miðflokknum eða í öðrum flokkum, talið bara við ungt fólk og talið framtíðina af ungt fólk og hættið svo þessu helvítisu rugli með það að borgarlína sé óþarfa framkvæmd fyrir okkar samfélag. Og svo ætla ég ekki að segja meira. Jæja. Mátti ég bannlega? Já, það voru nú ekki ríkisútvarpinu en þetta er samt ekki fallegt. Ásgeir Sveinsson, það er sval. Takk fyrir það, forseti. Við kemum undir sama máli, bæjarfulltrúar, sem að heitir, forseti. Það heitir borgarlína. Nei, það heitir áætlun hugsanlegt tekjufall sveitarfélaga 2020. 11. mál. Þá erum við að ræða áætlun tekjufall sveitarfélaga. Mér langaði bara
aðeins að segja mína skoðun, ég lofa að ég ræði ekki borgarlínu. Aðeins að bara ræða aðeins hvernig við erum að fara með tíman okkar hérna. Þannig verið að ræða þetta mál og þá er komið hér upp til þess að tala borgarlínu sem er ekki að dagskrá. Ég vil vekja athygli á því að það pródjúkt, það er hugsað til næstu 12 ára. Árið 2040 verða 70.000 fleiri íbúar á höfuðborgarsvæðinu heldur en í dag. Og það sem ég vildi bara segja í þessu sambandi er það að þegar menn koma hérna upp og ræðum borgarlínu, þá er alltaf að lágmark að menn hafi hugmynd hvað það er, vegna þess að það er ekki tvöfaldssamgöngukerfi. Og ég vildi bara fyrst og fremst koma upp til þess að segja það að ég fagna því innilega að oddviti Miðflokksins skuli ekki vera við völd hérna í meirihluta vegna þess að það á alveg eftir að koma í ljós hversu djúp þessi kreppa verður, það á alveg eftir að koma í ljós hversu langvinn hún verður, það á alveg eftir að koma í ljós hvort að ríkið ætlar að koma til móts við sveitarfélögin. Það er eitthvað sem að menn eru búin að taka ákvörðun að anda í kviðinn, þetta er búið að taka stuttan tíma fyrir ríkisstjórnina að bregðast við og búið að gera það mjög myndarlega, en þá á að stökkva til núna áður en það búið að taka og fá nokkra svona sviðsmynd, það er ekki búið að koma neitt í ljós hvernig þetta endar eða hvernig þetta er statt, þá á að stökkva til og fara að stoppa framkvæmd eins og borgarlínu og komið til að hér það hvort að stjórn Strætó vil ekki stuðla því. Ég er svo feginn að svona stjórnmálamaður skuli ekki vera í meirihluta og hafa völd í meirihluta í Mosfellsbæ vegna þess að þá væri við illa sett. Takk fyrir. Amen. Hérna, við höldum áfram með fundinn. Það er ekki beðið frekar. Á bara að ræða það sem er á dagskrá hér eftir, eða ræða það sem er? Já, kannski komið fullur alvöru að því. Það er alltaf matsatriði hvenær menn fara út fyrir umræðuefnið og eftir að hafa hlustað á bæjarfulltrúa Svein Óskar þá gerði ég athugasemd og það virti nú hana þegar hún kom fyrir nokkurn veginn, en hérna síðan fóru aðrir í fótspor hans með rétti fyrst að hann fekk að tala þarna nokkra mínútur. Þannig var þetta nú í pottinn búið. En við erum búin að taka hérna hringinn, en það er... Ég byrst afsökunar að hafa rætt þetta mál. Þetta er örugglega rætt borgarlínu einhvern tímann seinna, en það er Stefán Ómar Jónsson sem hefur beðið orðið 11. mál. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur, bara örstutt. Ég ætla að koma inn á borgarlínuna undir annarri fundargerð hérna rétt og eftir, þannig ég ætla að láta það gott heita hana núna, en það er umræða hana bönnuð. Ekki satt, forseti? Já, takk. Það var nú ekki bönnuð, það var nú ekki alveg þegar. Nei, réttu. Eitthvað sem að bæjarfulltrúar vilja ræða þessa fundargerð, eða undir þessari fundargerð, þetta er fundur númer 881, haldinn 24. apríl. Svo virðist ekki vera, þá er umræðum lokið og þessi fundargerð er lögð fram. Það eru allmargar fundargerðir eftir og það sem er sérstætt núna, næstu fundargerðir eru úr sömu átt. Það er að segja fundargerðir frá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, SSH. Það kemur ekki til að góða, það þurfti að funda mjög oft og ótt og títt og kafla daglega út af COVID-19. Og það var það bæjarstjórarnir og borgarstjóri á þessum fundum. Ég held að það var nú ekki bara verið að tala um COVID, skoðum fundargerðina betur. Þannig að til þess að höfum bara skipulag á þessu tökum við bara eina í einu og hérna ég nefni þá dagsetningarnar í leiðinni með. Það er sem sagt fyrst fundargerð númer 486 hjá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þessi fundur var haldinn 14. mars síðastliðinn og þar voru ekki orðið laust og þar voru 2 mál á dagskrá. Haraldur Sverrisson beðinn orðið, gjör svo vel, Haraldur. Já, forseti, ég ætla svo sem ekkert að tala þetta í einhverju smáatriðum. Ég ætla bara að
nefna það og það er óvinnulegt að svona margar fundagerðir komi í einu og sama fundin. Ég held að það hefði kannski verið hægt að koma þeim fyrr einhverjum þeirra og kannski einhverjum fleiri fundi en það hefur verið mikið að gera hjá framkvæmdastjóra SSA og hans starfsfólki í kringum þetta alls saman. En ég vildi bara segja undir þá lið númer 1, málefni og viðbrögð vegna COVID-19 veirufaraldursins, að ég er mjög ánægður með það hvernig sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu hafa saman brugðist við þessum málum og það er mikil verðmæti því að geta rætt svona hluti á svona fundum eins og gert var og eins og þú komst inn og forseti bara stundum daglega og ég held meira að segja einn daginn hafi verið meira að segja 2 fundir. Og snerist þetta um það að svona reyna að samræma aðgerðir og í því að gera það skynsamlegri sem var verið að gera hér varðandi þetta aðgerðaráætlun sem var sveitarfélögin samþykktu og fyrirkomulag á skólahaldi og bregðast við alls konar ákvörðunum sem var að taka, nauðsynlegum ákvörðunum sem var að taka af ríkisvaldinu í kjölfar tillagna því ekki sem framvegis og hvernig sveitarfélögin getur þá brugðist við og gert mest verðmæti úr því og gert það best. Þannig að ég vildi bara undir þessum lið segja það er búið að vera mjög gott samstarf milli sveitarfélaganna í þessum málum, mjög þétt og gott samstarf, mjög mikið fundað, en ég gerir mig líka grein fyrir því að lesa þessar fundagerðir, það er kannski erfitt að lesa út úr þessu einhverja sögu, enda er þetta svona mjög margir fundir og þeir gengur svona og þessi mál gengur það út af það að taka þetta bara svona ad hoc frá degi til dags, hvernig best væri þessi sveitarfélögin að bregðast við ástandur eins og það bara breyttist líka frá degi til dags og klukkutíma til klukkutíma þarna með að þessi fundarsirpa var. Þannig ég vildi bara svona segja þetta í þessu ljósi og þannig sé að fara yfir einhver smáatriðum, þetta getur átt við allar þessar fundagerðir meira og minna. Já. Einhver sem ætlar að ræða þessa fundagerð sérstaklega 14. mars og ekki þá er hún lögð fram daginn eftir haldinn fundur, 15. mars, fundur númer 787 og klukkan 1 var náttúrulega COVID á dagskrá og reyndar eingöngu COVID-málið gefið orðið laust. Þegar þessi engin hljós og þá hún lögð fram. Síðan bara leið 1 sólarhringur eða þar bil og þá var haldinn aftur fundur. Rúmlega sólarhringur síðdegis klukkan 4, 16. mars. Þar voru 5 mál á dagskrá. Gefið orðið laust það, Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið. Hver svo vel? Forseti, ég ætla ekki að gagnrýna einstaklinga eins og sumir gera hérna áðan, hvort sem karl eða kona, hvítur eða svartur. Ég ætti vænna að forsetinn myndi grípa fram í þegar svo gert. En þetta er fyrsti dagskrárliður. Þarna hefur lagt skjal innspýtingu eða vænta innspýtingu inn í hagkerfið. Og þá erum við komin aftur að kannski sama máli sem mátti ekki ræða áðan og ég myndi þetta á einu sinni og sé að koma aðrir eftir í langri bunu. Borgarlína sem innspýtingu eða samgöngubót sem löngu teiknuð inn á aðskipulag sem heitir Sundabraut. Ég er að spyrja það hvort þess... Fyrirgeðu, þú verður að hlusta fyrst forseti getur fram í. Við erum að ræða fundagerð... Fyrsta dagskrárlið. Já, í 16. mars, er það ekki rétt? Nei, 19. það ekki. Nei, við verðum ekki komin á það. Nú. En má ég fara í 19. Við skulum taka þetta bara alveg hérna í réttu röð svo við höldum nú utan að það er fundagerð... Það var svona stutt á milli fundana. Já, það var mjög stutt á fundana. Svo kom 19. eftir. Já. 16. mars, ekki rétt. Þar voru 5 mál á dagskrá. Númer hvað er þessu full? 488. Þetta var svona þétt.
Þegar ég vík á púltuna en Já, kem ég held aftur að það sé bara best að höfum. Já, það ég held að það sé best. Hérna, það er sem sagt 488 fundur, 16. mars, 5 mál á dagskrá. Voruð þið gefið laust það mál? Þessu hérna, þetta er þú ekki vita það. Þetta er mál, 19, það er undansins. Þannig að við byrjum á að leggja þessa fundargerð fram númer 488, síðan kemur 489, það er 17. mars. Og þar voru hérna, 5 mál á dagskrá. Nei, 4 mál fyrir geði. 4 mál á dagskrá. 17. mars kl. 4 og stjórnin saman á fjarfundabúnaði. Ég hef orðið laust þá fundargerð. Það er hverju sem ekki hljóðst á. Nei, þetta var 17. Síðan hérna, hún er lögð fram, nr. 489. Síðan er komið mál fundi nr. 490 hjá SSH. 19. mars, það voru samkvæmt fundargerðum haldnir 2 fundir þennan dag. Það er nú einnig þessir vikudagar er ekki, þetta eru rangir þá. Það stendur sko þriðjudaginn 19. mars og síðan sunnudaginn 19. mars, en 19. mars var 50 dagur, þannig að þetta er, það var haldið bæjarstjórið að það ekki rétt 2 fundir þennan dag. Man líða ekki sko. Nei, skulum bara, við breytum þess ekki núna, við förum í gegnum fundargerðunar. Þannig að við ræðum núna fundargerð nr. 490 frá 19. mars. Og það var það sem að þú vildir ræða. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti. Þetta talsveit löng buna frá Samtökum sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðinu. En við varum komin á punkt númer 490, fyrsta dagskrármál. Þar var lagt fram skjal varðandi innspýtingu, það verkefni sem var í svona innspýtingin í hagkerfið og gæti skapað atvinnu. Og að því að við erum að tala aftur þó að við getum endalaust frasan það hver eigi að sitja í bæjarstjórn og hver ekki. Og það er ekkert undarlegt þó að sumum finnist ég ekki að vera hérna. En það hafi sjálfsagt ekki kosið mig. Það er allavega litla líkur til þess. En allavega, það er aðrir sem kjósa mig. Það sem við erum að tala núna er það valkostin til þess að koma með innspýtinguna. Og í þessari fundargerð, og ég nefndi það áður, og þessum fundargerðum er vorulega fátæklegast og innbráð því hvaða þetta skjal var. Það sem að þærfti eiginlega að fá meiri innsýn inn í fundina með hvað er rætt á þessu fundi. Vegna þess að allir sagt að það komi eitthvað skjal inn á fundin og maður átti sig ekki alveg hvað það er. Þannig að ég myndi nú spyrja hvað það skjal var, en ég ætla áður að tala aðeins mínar hugrenningar hvað þetta var, með leyfi forseta. Það er oft leikrit hérna, það er búin til spurning og henni svara fyrir mig og það er búin til verkefni sem ég er á móti og það er spurning og spurt líka að ég er búin til það sem ég vil alls ekki. Allt þetta er náttúrulega búið til á pólitískum andstæðingum í þeirri afvegleiða umræðu. Það sem ég ætla að segja, borgarlínan er áhugavert verkefni en hún er ekki tímabær. Það er allt annað en að vera mótin, eins og sumir segja ég sé. Það er ég ekki, vegna þess að ég held að það er ákveðnu kostur með ákveðna stærðarhagkvæmni í samfélaginu ef við varum með stærra samfélag til þess að standi undir sér. Þetta er bara þekkt einfallega þegar við erum að reisa verksmiðjur eða til þess að afla vinnuafls eða reisa stóra verslanir. Fyrir bæjarfulltrúi enn og aftur, sko, með borgarlínuna, hún er reyndar hér undir öðrum lið, fundur borgarlínu, en við verðum að halda okkur þetta mál, eins og það heitir, ég ætla að lesa nýjasta útgáfa skjals, Samband íslenskra sveitarfélaga aðgerðir til innspýtingar fyrir efnahagslífið. Rétt, forseti. Þú segir, það var ekki aðgengilegt, segir þú. Ég óskaði, ég baði hvort það var í lagi að ég myndi fara aðeins yfir mína hugmyndir og þú sagði já.
Nei, bara málið en ekki eitthvað annar mál sem ekki undir þessum Mínar hugmyndir þetta er hvaða innspýtingin gæti verið. Fyrirgeðu, sko, þetta er alveg skýrt í huga forseta. Það til umræðu þarna undir fyrsta lið skjal aðgerðir. Hvaða skjal er það? Það er ekki til. Já, það er allavega var rætt á þessum fundi. Já, og það er ekki vita hvað það er. Já, það er annar mál ef það er ekki aðgengilegt, en bara svo að sé alveg hreint, það verður að ræða þetta. Ég er að ræða efni málsins, innspýtingu inn í hagkerfið. Fyrirgeðu, sko, það er skjali sem slíkt. Það er ekki til. Ef þú hefur ekki séð skjali þá er spurning hvort þú getur talað það. Það er það sem er að segja. Ég er búinn að ræða það, gagnrýna það að skjali liggur ekki fyrir fundum. Já, það er ekki verið að ræða almenn hugmynd bæjarfulltrúa innspýtingu, þetta er þetta skjal. Nú er ég að ræða hvað hugsanlega getur verið í valkostunum. Og ég reikna með að í þessu skjali hafi verið rætt einhverja kosti og þess vegna er ég að innbara eftir því að einhver svari sem ætti á fundin hvað væri í þessu skjali. Já, bara svo ég ljúki þessu máli hérna, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, að sko, það er auðvitað, við höfum öll skoðun á innspýtingar leiðum og öllu því, en af þessum fundi undir fyrsta liði var þetta skjal til umræðu. Þannig að ég biði að halda við það mál, en þú hefur reyndar ekki séð skjalið, þannig að það er ég get ekki gefið leyfi til þess að ræða eitthvað mikið út fyrir það mál. Já, þú veist ekki heldur hvað það er. Nei. Þannig að þú getur ekki markað mörk sem þú sérð ekki. Það er alveg skýrt og ég mun staðvað þig ef þú fer mikið út fyrir svo að sé á hreinu. Já, ég get ekki farið út fyrir eitthvað sem enginn sér. En það sem ég er að segja einfaldlega varðandi þetta er það að það er ákveðni kostur í boði til þess að hafa innspýtingu inn í hagkerfið eins og er þarna. Ég vil fá að vita, ef einhver veit það hér sem mætir á þennan fund, vantilega bæjarstjóri, hvað var í þessu skjali? Hvað var þetta skjal sem breyttist og hvað í raun og veru innihaldið er? En ég segi, kostirnir eru stóra framkvæmdir. Og þá er spurningin, er áætlunin að reyna að fá borgarlínuna og halda sig við hana eða fara í aðra kosti? Og þá var spurningin, var borgarlínan inn í þessu skjali? Hvaða fund eru að tala? Við erum í fundi númer 490, haldinn 19. mars. Haraldur Sverrisson, þú er beðinn orðið, gjör svo vel. Fyrsta mál, við ræðum fyrsta mál. Ég baði ekki orðið forseti. Nei, það var beitt spurningu til þín, það er að segja það. En ég gæti að velja að sleppa því, heyrðu, bara forseti, ég man ekki fyrir 5 ára hvað stóð í þessu skjali. Bara, því meður, ég man það ekki. Ég get hins vegar alveg nálgast skjalið eða fengið það ef það er ekki inn í fundagátt SSA og upplýst ykkur það ef það er málið. En ég get þó upplýst bæjarfulltrúanum það að í öðru máli var verið að ræða flýtingu verkefnina samgöngusáttmálans. Samgöngusáttmáli fjallar meðal annars borgarlínu og þar var meðal annars að ræða það hvort það væri mögulegt að flýta þeim framkvæmdum og þar á meðal framkvæmdum borgarlínu. Þannig að ef hann hefur haft einhverja væntingar það að það var að ræða seinkun eða jafnvel að hætta það við þar, þá er það ekki þannig. Þú ert ræðið fyrsta mál. Já. Gjör svo vel. 490, 19. mars. Gjör svo vel. Þá beini ég orðum mín til forseta sem setti mér ramma skjal sem ekki sést og finnst. Er ekki tími til kominn? Nú erum við að fá þessa súpu af skjölum þaðan. Við fáum líka skjölin sem er afhent á fundum. Við erum nú eftir bæjarstjóri að ganga eftir því að skjölin sem berast okkur hérna þessa fundi sé með þeim hætti að við getum rætt þau og forseti getur sett ramman umræðu sem að gati ekki á hann vegna þess að skjali verður til. Og það að sá sem mætir á fundin veit ekki hvað var rætt á fundinum, eins og bæjarstjóri sagði, hann veit ekki hvað var rætt og veit ekki hvað er þessu skjali. Að hann var allavega útvegið skjalið og gæti þess seinna að við fáum skjalið. Hérna hélt forseti, fullur virðingu til forseta og hérna langa ræða það, hvað ég ætti að ræða, en það var ekkert skjal. Og ég held að sé búinn að sjá það að þetta var náttúrulega mjög undarlegt í raun og veru umræða, en ég var að reyna að koma orðum af einmitt því að það er ekkert skjal, en var að reyna að átta mig á hvað var í skjalinu
og svo kom í ljós og sá sem mætti á fundi veit ekkert hvað það var. Þannig að mér finnst þetta ótækt. Forseti við taka fram að það er ágætis ábendingar á bæði fulltrúunum að auðvitað hefur verið gott að hafa öll þessi gögn upp á borði. En það var því miður ekki þarna, en svo vil ég bæta því við að það er kannski erfitt að tala lengi ekki neitt. Það er að segja eitthvað sem maður veit ekki hvað er í pókanum eins og var oft einu sinni í ljóði. Að það sem ég er að hugsa við vitum það ekki hvað var þarna rætt í þessu skjali og þá ættum við ekki að fara að vera með hugleiðingar hvað hefði kannski hugsanlega verið í skjalinu. Þú varst með hugleiðingar um það? Nei, alls ekki. Þú ætlaði að reyna að ramma þinn? Ég hef ekki það, ég hef ekki séð þetta skjal. Þannig að Silja Guðnadóttir fyrsta mál. Eða bara kannski, eða bara fundarstjórn forseta, eða þetta er eiginlega bara svona athugasemd. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég bara fór inn á gagnagáttinu í SSH til þess að reyna að finna fylgiskjöl og þá rek ég augun í það að inn á gagnagáttinu í SSH að þar sem sé fundur SSH númer 485 og næsti fundur eftir er fundur númer 493. Og þannig það vantar ekki bara gögnin sem við hefum vantar fundagerðirnar sjálfar inn á gagnagáttina. Þar getum við farið, eigum við geta farið og lesið fylgiskjöl. En bara inn á gagnagátt SSH það er gap í fundagerðum frá 486 til 492. Þannig að kannski þarf að einhver hér að taka að sér að biðja SSH að lagfæra þetta. Já, ágætis ábending. Við ræðum ennþá fundagerð 490 frá 19. mars. Það hefur enginn hvatt sér hljós frekar hana. Það voru 5 mál á dagskrá. Það var umræðan lokið hana og hún er lögð fram. Þá er 491, það er samkvæmt þessu, hefur það verið fundur sama dag. Ef þetta er rétt bókað hérna en ekki á sunnudegi 19. mars. Það var fundur númer 491. Þetta er örugglega annar dagur því að það er ekki verið heldur fundur kl. 12 og svo annar kl. 13:30. Það er eitthvað bróðað þarna við dagsetningarnar og vikudagarna líka. 19. mars var 50 dagur, hvorki sunnudagur neða þriðjudagur. Það er gott að það er nú leiðrétt að við gerum það sem ekki hér þessum fundi. Þetta er greinilega ekki rátt, ekki rétt fyrir ekki. En við höldum okkur áfram við þessar fundagerðir og það er fundur númer 491. Það var 1 mál á dagskrá. Tillögur aðlögun gjalda fyrir þjónustu sem skerðist vegna COVID-19. Ekki orðið laust þá fundagerð. Það kveður sér engin hjól sem hana, þá er hún lögð fram. Þá er mánudagur 23. mars, þá var haldið fundur númer 492 í stjórn SSH. Þar voru 5 mál á dagskrá og ég gef orðið laust þá fundagerð. 492. Það kveður sér engin hjól sem þá fundagerð og þá var hún lögð fram. Og þá var það næstkomandi að 493, það var 7. apríl, kl. 12 á hádegi. Þá var haldið fundur í stjórninni, stjórn SSH, með 493 og það voru nú mörg mál á dagskrá, 13 mál. Og tekið var í laust og bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið málið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. 493. Já, þakka þér fyrir, forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, það er 4. mál í þessari fundagerð sem heitir Samgöngusáttmálinn. Með þínu leyfi, forseti, að því að lesa það sem stendur þarna, framkvæmdastjóri fór við stöðu mála er varða samgöngusáttmálann, svo sem frumvarp stofnunum félagsins framkvæmdirnar, fyrirkomulag á stjórnskipulagi og samningagerð við vegagerðina. Einnig farið við þá möguleika sem er í stöðunni meðan formgerð samkomulagsins liggur ekki fyrir. Og tilvitnun lýkur og
þarna fáum við aftur kærkomið tækifæri til þess að taka upp allt sem við máttum ekki ræða hérna á þennum borgarlínu og fleira. En það sem ég hefði áhuga á að vita og myndi þá gjarnan óska eftir að bæjarstjóri fræddi okkur aðeins þetta, svona hvar stendur þetta verkefni núna, hvar stendur þessi framganga samgöngusáttmálans, hvar hún á vegi stödd og hver eru svona helstu milestone í því verkefni nú stundir. Og ég spyr alltaf aftur og aftur að því við erum að leggja fleiri 100 milljónir í þetta verkefni og ég sé ekkert uppgjör ennþá fyrir árið 2019. Ég vil gjarnan sjá það og ég skil það þannig að sambandinu hafi verið falið að halda utan þetta og við hljótum að gera það þá, sem sagt, ég hef reyndar ekki rannsakað ársreikning SSH per se en ég bara ætla að þetta sé ekki þar inni. Þannig ég alltaf að kalla eftir því líka hvað líði sem sagt einhverjum niðurstöðum, einhverjum ársreikningi, einhverju stöðutöku sem sagt á þessu verkefni af því að þetta alveg sérgreint verkefni í sérstökum sáttmála sem við þekkjum öll. Nú hérna, þetta var svona kannski þessar 2 spurningar, svona hvað efst á baugi í þessu verkefni núna og hvert að við séum að fáum einhverja svona eitthvað uppgjör fyrir árið 2019 yfir það sem að þar var gert, mælt í krónum og aurum og þá einhverjum viðfangsefnum væntanlega í ársreikningum. Nú hérna aðeins bara svona til þess að upplýsa því að það var farið hérna mikinn áðan í umræðum strætó og hérna borgarlínu og þetta allt saman að hérna sko það er alveg hárrétt sem að kom fram að strætó per se er ekkert framkvæmdur aðili borgarlínunnar. Það framkvæmast í gegnum þennan samgöngusáttmála sem ég var að nefna hérna í upphafi. En ég spurði að því reyndar, sko, ég í barnaskap mínum hélt það þegar við vorum að ræða hérna leiðakerfi í síðastliðið haust, þá komu fulltrúar strætó í heimsókn til okkar í skipulagsnefnd og það var að ræða leiðakerfi. Ég bara í einfeldni minni spurði spurningar og sagði hvað má reikna með að dragi úr kostnaði við rekstri strætó þegar að borgarlínan tekur til starfa. Ég sá það bara fyrir mér að hún leysti á hólmi einhverjar leiðir hjá strætó. En það var þá, svarið var það að þetta myndi ekki lækka, heldur myndi væntanlega kostnaður aukast 2 milljarða. Þannig að ég svona bara að benda á þetta vegna þess að, og ég kom inn á það líka í umræðinu minni þegar við vorum að samþykkja samgöngusáttmálann hérna í haust sem leið, þá var ég með alls konar spurningar og ég ennþá í raun og veru með þær og mun halda þeim til streitu svona þegar lengra líður vegna þess að ég undrast það svolítið í svona risastóru verkefni að það sé ekki til kostnaðaráætlun nema svona eitthvað mjög gróf og hérna með vísan til annarra landa og eitthvað sliðis og ekki rekstrakostnaðar heldur. Þannig að ég held að við þurfum að vanda okkur þarna og vonandi gerist það og vonandi kemur það eitthvað betur í ljós núna þegar að hérna, þessu vindur fram og þessi samgöngusáttmáli fær einhverja umgjörð sig þá hlýtur þetta bara að gerast. En ég skil það þannig að sé verið að vinna fyrir 1500–1600 milljónir á þessu ári, það er allavega meiningin, ef ég man þetta rétt, ég bið forláts á því ef ég er að mismenna eitthvað, en allavega stórar upphæðir. Og ég er að velta fyrir mér útboðsskyldu og svona, hvað er það? Er þetta bara unnið fyrir reikninga vinstri hægri og svo framvegis? Þannig að ég held að við þurfum að fá gleggri upplýsingar einmitt til þess að kannski að slá á vegna þess að þegar það er ekki upplýsingar þá fara menn að hérna forseti að ímynda sér hverjar þar getur verið og hvernig þetta getur verið í pottinn búið og svo framvegis. En ég held að sé afar mikilvægt að við fáum upplýsingar þetta. Og ég ætla að fá að halda áfram forseti vegna þess að í samgöngusáttmálanum að hérna svona litli frendi samgöngusáttmálans Sundabraut. Og nú Sundabraut komin á dagskrá aftur. Það er að segja að samgönguráðherra sjálfur hefur tekið það verkefni, traustataki sem betur fer og sett það á dagskrá. Og við fengum þær fréttir núna bara fyrir hálfum mánuði síðan eitthvað slys að hann er búinn að setja það á dagskrá
skipum það vinnuhóp sem á að skila niðurstöðum núna í ágúst, ef ég man rétt. Og hann með inn í þinginu núna frumvarp sem að fjallar þetta, sem sagt nokkra samgöngukosti sem ég ætla ekki að rekja hérna, en einn af þeim Sundabrautin í einkaframkvæmd eða einhvers konar samningsframkvæmd, sem sagt kostaðri. Og ég bara velti fyrir mér, er ekki bara upplagt fyrir okkur hérna í bæjarstjórn Mosfellsbæjar að nota tækifæri og lýsa stuðningi við þetta framtak ráðherrans, vegna þess að hann sagði hérna á fundi í Hlégarði, þeir sem þar voru muna það, hann sagði að þetta væri pínlítið umkomulaust verkefni og það hefði enginn tekið þetta almennilega höndum þetta verkefni. Við vitum það, eða ég allavega, mér finnst ég finna það og geta lesið það svona milli línanna, að áhugi stóra sveitarfélagsins á þessu verkefni per se ekkert svona alveg augljós. Mér finnst hann jafnvel bara lítill. Og þannig ég held að ég svona varpaði hérna fram hvert að við bæjarstjórn Mosfellsbæjar eigum ekki að grípa þetta frumkvæði ráðherrans núna á lofti og senda honum bara kærar þakkir og stuðningsyfirlýsingu. Þannig að hann komist í gegn með þetta og þetta geti farið af stað. Við erum búin að taka margar umræður hér Álfsnes og veginn hérna í gegn og umferðina og allt þetta. Þannig að þetta okkar hagsmunamál og ég held að við eigum að grípa þetta á lofti og senda Sigurði Inga stuðnings- og baráttukveðjur þetta. Nú forseti, ég má aðeins halda áfram og ég svona í þessu svolítið, þessum samgöngusáttmála og ég í þessari borgarlínu, ég sagði það hérna í haust, ég ekkert á mótinni en ég myndi gjarnan vilja þekkja hana betur og ég myndi gjarnan vilja vita meir hana og ég held að skattgreiðendur eigi bara tvímælalaust kröfu á því að vita nákvæmlega hvað hún kostar og hvernig þetta í pottinn búið. Mér til dæmis sagt að bara yfirbyggðu stöðvarnar sem eiga að koma, þar séum við að tala milljarða og milljarða ofan að koma bara þeim á, burt séð frá strætó á sterum og eins og sumir nefna borgarlínuna. Ég ekki að taka mér það orð í munn, mér finnst það bara leiðilegt og ljótt. Við skulum bara kalla hana borgarlínu, hún heitir það og halda okkur við það, eða allavega ætla ég að reyna að halda með við það. En þannig að, já, ég ætla aðeins að halda áfram og sem sagt það kom fram í máli eins bæjarfulltrúa áðan, sem held ég alveg hárrétt, að til ársins 2040 að þá fjölgar íbúum á höfuðborgarsvæðinu, minnst 60–70.000, ekki alveg hver talan en 70.000 nefndi hann, ef ég man rétt og ég bara gef mér það sé bara rétt. En ég nefndi það í haust sem leið og þá var nú ekki komin eitt COVID, voru ekki búin að eignast þennan vin okkar eða óvin. En ég nefndi það þá og talaði homeworking og ég nefndi ykkur ábyggilega dæmi frá Bandaríkjunum sem að þá voru einhvers staðar í kringum 6–8% sem væri varanleg homeworking í Bandaríkjunum. Núna fengum við svo þessa óæru yfir okkur og þá fórum við öll í fjarfundarstellingar sem við þekkjum nú mæta vel á þessum vettvangi hér sem hefur gengið bara mjög vel að framkvæma fundina okkar í fjarfundarformi. Þannig að ég alveg sannfærður það að þetta komið til að vera meira og meira. Við sjáum hvernig skólarnir brugðust við, háskólarnir. Ég hef þær fréttir frá Háskóla Íslands til að mynda þar sem ég fekk fréttir innan úr starfinu að þar bara kennsla sem aldrei fyrr komin út í fjarfundarbúnaðinn. Og í endurmenntun háskólans spurði kennara þar daginn, ekki allt bara í rólegheitum hjá því, nei, það allt á fullu. Nú, ok, hvernig farið að? Og þá heldur hann fundi með sínum bekk í gegnum fjarfundabúnað og var hinn hæst ánægðasti og þetta bara gengur vonum framar. Þannig ég held að þetta sé svolítið komið til að vera og ég bara varpaði fram hvað verða af þessum 70.000 sem fjölgar á svæðinu. Það var náttúrulega
Ég hef ekki hugmyndum, einhverjir eru jafnvel utan vinnumarkaðar þegar þarna komið. Af þessum 70.000 eru kannski 20.000 utan vinnumarkaðar, það er að segja komnir yfir 67 eða eitthvað í þeim dúr eða hættir með öðrum hætti á vinnumarkaðinum. Hverjir eru undir vinnumarkaðinum? Ok, þá kannski komin í 35-40.000 og ef við verðum komið með homeworking eins og Bandaríkjamenn spá innan nokkur ára, ég var bara að lesa hérna áðan meðan þeir voru að rífast hvort að borgarlína væri á dagskrá forseti eða væri ekki á dagskrá, þá var ég að glugga eins í þetta og Bandaríkjamenn núna telja að 15% séu alveg innan seilingar hjá þeim. Og í gær þá kom yfirlýsing frá manni sem heitir Jack Dorsey. Ég veit ekki hverjir, ég þekki hann ekki neitt, ég veit bara hann heitir Jack Dorsey og hann er forstjóri Twitter. Ég veit allavega að þekkja margir Twitter og allavega forstjóri Bandaríkjanna mjög kunnugur því kerfi, hef ég heyrt. Hann segir hérna, ef ég má forseti, koma inn á þetta, starfsmenn samfélagsmiðilsins Twitter munu fá að vinna heima ókomna tíð, kjósi þeir það. Þetta tilkynnti forstjóri fyrirtækisins, Jack Dorsey, í tölvupósti til starfsmanna í gær og talsmaður Twitter staðfesti fréttirnar í samtali við Guardian. Þannig að við erum að treysta því að þetta séu nú svona áreiðanlegar fréttir. Og síðustu mánuðir hafa sýnt að Twitter geti látið þetta ganga upp. Þannig að ef starfsmenn okkar eru í þannig hlutverki og þannig aðstöðu sem gerir þeim kleift að vinna heima og þeir vilja halda því áfram ókomna tíð, þá munum við láta það gerast, segir framkvæmdastjóri Twitter. Og þannig ég velti bara fyrir mér, Google, Apple, allir þessi stóru risar, Facebook, við bæjarstjórnin hérna, þú veist, ef allir fara og menntamarkaðurinn, tugþúsundir stúdenta, háskólastúdenta, framhaldsskóla nema, þú veist, hvar 70.000 erum við kannski komin bara, hvert erum við komin? Bara niður í örfá þúsund eða ég veit það ekki, þú veist, ég hef ekki hugmyndu það, ég veit ekki, ég ætla ekki svo sem að geta með þess til, en ég bara komin á þetta vegna þess að ég held að við séum bara núna að lifa breytingatíma á alveg ótrúna hraða og það bara full ástæða til þess þá kem ég aftur á því forseti sem ég byrjaði á, að mér finnst ég ekki vita, ég sagði við ykkur hérna í haust að ég vil ekki vera á móti, ég vil ekki greiða atkvæði gegn samgöngusáttmálanum, sérstaklega því að inn í honum var pínlítil vísan til Sundabrautar og ég sá þetta svona allt í stóru samhengi, en ég sagði strax að ég saknaði þess að hafa ekki, og það væri ekki nákvæmir kostnaðarútreikningar fyrir hendi og við hljótum eiga eftir að gangi gegnum það að þurfa að fara í ágreining við landeigendur, þurfa að kaupa upp og svo framvegis eins og gengur og gerist. Og hvað mun það mun bæði taka tíma og það mun þetta kosta eitthvað og svo framvegis. Þannig ég spyr bara, ég held að sé rosalega tímabært að við vitum þetta svolítið betur og ég sannarlega vona og vænti þess að þetta sem þessi dagskrárliður þarna forseti fjallar sem ég að taka til máls undir og heitir Samgöngusáttmálinn númer 4 í þessari fundagerð, númer 493 frá SSH, að það komi í ljós núna fljótlega. Hver stofnkostnaður áætlaður og út frá íslenskum aðstæðum, ekki copy-paste frá Bergen einhvers staðar, ég hef hugmynd það hvort að það marktækt eða ekki, kannski það bara bullandi marktækt, en og rekstrarkostnaður. Og þess vegna brá mér svolítið að ég bara gaf mér það bara í einhverju einfeldni að það myndi draga úr rekstrakostnaði strætó. Þannig að þess vegna brá mér bara pínlítið þegar ég fekk að vita það hjá fulltrúum strætó að það væri gert ráð þannig myndi aukast 2 milljarðar. Þannig að hann eykst, skattgreiðendur, notendur þurfa að borga þetta, þannig við þurfum að sjá þetta svolítið fyrir. Og ég held að það sé okkur öllum nauðsynlegt í raun og veru. Annað er bara ekki vel ábyrgt, virðulegi forseti, að mínu viti. En ég ætla að láta þessu lokið, sumum þykir ábyggilega nóg
En þá sitt eftir þetta tvennt, hvert að bæjarstjóri geti svona sagt okkur aðeins þennan fjórða lið sem þarna var rætt hvar þetta statt og svona bara örstutt það og hvert að við fáum að sjá einhverju uppgjörstölu fyrir 2019. Forseti, takk fyrir. Já. Valdimar Birgisson var búinn að biðja orðið næst. Já. Svo síðan Haraldur, gjörðu svo vel, Valdimar. Hvað er þetta í? Herra forseti, ágæta bæjarstjórn. Ég átti svona að vona því að það er svar við þessari spurningu Stefáns Ómar fyrst áður því ég fer upp, en allt í lagi, gott og vel. Við erum ennþá að tala núna samgöngusáttmála og langar aðeins að leggja aftur orð í belg varðandi þetta. Hér var áðan talað hvíta miðaldra kallmenn á jeppum. Ég hvítur miðaldra kall og á nærði jeppa. Ég samt alveg fylgjandi almenningssamgöngum á borgarlínu, þrátt fyrir það. Og þeir sem töluðu núna áðan, Stefán Ómar og fulltrúi Miðflokksins, segjast ekki vera á móti borgarlínu. Ég hef hins vegar aðeins heyrt á tala á móti borgarlínu. Einhvers staðar segir að if it walks like a dog, nei, if it walks like a duck, talks like a duck, it must be a duck. Ég held að það eigi svolítið við hérna. Ég tók eftir því að Stefán Ómar hann lagði það upp með það, að það væri svona tvenns konar rök fyrir því að hann setti spurningamerki við borgarlínu. Annars vegar það að kostnaðurinn gæti farið fram úr áætlun og hann var ekki alveg ljós. Nú er ég búinn að hlusta á mjög mikið af kostnaðargreiningum varðandi borgarlínu og bara aldrei heyrt nokkuð verkefni vera farið í það jafnmiklum mikil umræðu kostnaði eins og það. Af þessu sögðu þá held ég að sé alltaf erfitt að spá kostnað. Það er erfitt að spá framtíðina, erfitt að spá sérstaklega framtíðina en ég líka teka fram, ég er mjög fylgjandi Sundabraut og alveg tek undir það með Stefán Ómar að við erum að hvetja til þess að hún verði sett á dagskrá sem allra fyrst. Það er bara hagsmunamál okkar Mosfellinga og við erum að þrýsta á það að Reykjavíkurborg taki það alvarlega. Og það er rétt sem að Stefán Ómar hefur sagt að það er alls ekki nóg mikið alvara hjá stærsta sveitarfélaginu með Sundabraut. Það er alveg rétt. En, nú kemur en, og það hefur komið fram í máli þeirra að tala borgarlínu. Þeir segja ég er ekkert á móti borgarlínu en, og það er það en, sem alltaf getur eyðilagt. Það á við sama Sundabrautinu á borgarlínu. Það er ófyrirséður kostnaður þar. Við vitum ekki allt það. Við vitum ekki hvort það er að semja við þá aðila sem eru það nú þegar með hafnaraðstöðu ef við ætlum að fara þangað. Við vitum ekki hvernig jarðlög og svo framvegis og framvegis og framvegis. Þannig að ef ég ætti að beita sömu rökum og beittir með borgarlínu, að þá myndi Sundabraut ekki heldur komast á dagskrá. En við þurfum að færa okkur áfram vegna þess að það er nokkuð ljóst að okkur fjölgar og það mun fjölga á höfuðborgarsvæðinu og við þurfum að leysa úr þeim hnút sem að umferðarmál eru komin í. Þetta er ekki flókið. Við getum ekki leyst það með því að setja allir bíla. Það er bara ekki hægt. Þannig við þurfum að setja hluta í almenningssamgöngur og þetta er leiðin til þess. Og ég er bara alveg sammála því, við skulum ekki kalla þetta strætó og styrum, við skulum kalla þetta borgarlínu. Það er bara fínt. Og en við þurfum bara að gera það. Ég man eftir því þegar internetið var að koma fyrst og þá var því spáð að verð á húsnæði í nágrannasveitarfélögum og upp í Borgarfirði myndi hækka mjög fljótt vegna þess að við værum alveg að fara út úr borginni vegna þess að enginn myndi vilja búa í þessari borg þegar hann gæti búið í sveitinni og unnið þar. Ég veit ekki það getur vel verið að þessi spádómar muni rætast það að stór hluti okkar verði bara á næstu árum vinnandi heima. Einhvern tíma var að nota sem rök á móti borgarlínunni að eftir 15 ár, takk eftir 15 ár, að þá myndi enginn eiga bíl. Að við værum öll einhvern veginn með appið
og myndum panta sjálfkeyrandi bíl til okkar. Og ok, ég get ekki spáð fyrir framtíðina, það getur vel verið að það verði, en ég meina, ef það verður ekki, þá sittum við öll bara í helvíti þá sittum við bara öll í súpunni og komumst ekki niður í bæ, vegna þess að, og blótum því að hafa ekki appi sem að, getum pantað bíl. Ég held að okkur langi alltaf að eiga bíl. Sérstaklega miðaldra karlmenn, hvítir. Ég held að okkur langi alltaf að eiga bíl. Og ég held að það sé eigi alltaf að vera valkostur. En við þurfum líka á öflugum almenningssamgöngum að halda. Og varðandi það hvort að líka í umræðinu hvort að umhverfismál, að við þurfum að leggja bílnum vegna umhverfismála. Ég held nú að sú þróun verði miklu hraðari að við skiptum orkugjafa. Ríkisstjórnin beinlínis með það á dagskrá og það eru lagðir gríðarlega fjármunir í það verkefni að skipta orkugjafa. Þannig að sú lausn kemur miklu fyrir. En þetta... Vissulega er það umhverfismál. En við þurfum, ég held að bíllinn sé ekkert að fara alveg á næstunni. Takk fyrir. Haraldur Sverrisson, þú hefur beitt spurningu til þér náðan og bæði að spurningu Ómari. Þú var dýstur mælindaskrá, gjör svo vel. Nú orðið svolítið á fleiri umræðan alls konar hluti sem ég hef bara ekki hundsvita á eða veit ekki hvernig muni fara. Vonandi vel, samt. En svona ég man þar rétt að þá á þessum fundi var verið að fara yfir svona stöðumála hvað varðar það ágæta samgöngusáttmála og fyrst og fremst var verið að ræða félagið, stofnun þessa félags sem að er tilgreint í samgöngusáttmálanum, frumvarpið það og það liggur nú þar að koma fyrir þingið núna, það frumvarp. Og í tengslu við það var við að ræða stjórnskipulagið, hvernig það gæti litið út og tengsl þess við vegagerðina og hver var í utanumhaldari framkvæmdirnar og svo framvegis. Þetta voru svona umræðu efnið og að vera að ræða stjórnarmenn, formennsku og svoleiðis þætti og líka það að vegagerðin yrði áfram þá svona félagið stofnað framkvæmda aðili þessara framkvæmda, býði út, það yrði nýttur þetta know-how hjá infrastruktúr sem þar til þess að sjá þessa vegaframkvæmdir sem að að minnsta kosti helmingurinn af þessum samgöngusáttmála. Mér minnir að þetta hafi verið atriðin í yfirferðinni. Það lá hins vegar ekkert minnisblað fyrir frá framkvæmdastjóranum eða neitt slíkt. Það var bara svona að fara yfir stöðuna og það stýrihópur sérstakur í verkefninu og honum var sem sagt falið að vinna áfram að því ásamt framkvæmdastjóranum sem í samræmi við þessar umræður þarna til stað og það sé nú ekki orðað þannig. Og svo er þetta nú komið eitthvað lengra til að mynda inn í þingið og það nú held ég orðin líka einhver leyti til þessu umræða sem einhverju hafa nefnt hér að þetta sé orðin einhver tímaskekkja út af COVID, það allir farnir að vinna heima og engin umferð á götunum lengur og eitthvað svona. En þó ég sé ekki einhver mikill spámaður framtíðar þá held ég nú að það mun örugglega hafa einhver áhrif á vinnufyrirkomulag fólks, eitthvað fólk læra nýju vinnubrögðum
ég held nú samt að það verði nú engin sérstök bylting. Skólarnir verða áfram, þó að fjarkennslu búin að vera ábyggilega notaður, þá munu held ég nemendur háskólana og framhaldsskólana að halda áfram að mæta í skólan og fólk í vinnuna líka. Ég held að það sé bara líka hluti af tilbreytingu lífsins að hitta aðra en þá eða kannski hætta fólk. Það er nú, eða aðra sem er með eða hittir á hverjum einasta degi eða alltaf sólarhringinn heima á sér. En það er önnur saga. Hvað varðar síðan framkvæmdirnar og tala hérna útboð, skyldu. Ég held að all þessi verkefni með einum hætti verði boðin út. Það er að segja sem eru nefnd í samgöngusáttmálanum. Borgarlínu verkefnið verður boðið út í einhverjum bútum að sjálfsögðu, einhverjum áföngum. Þetta er bara lög segja það að opinberar framkvæmdir eða framkvæmdir almennt að það skuli boðið út. Þessar vegaframkvæmdir sem eru samgönguframkvæmdir sem nefndur í sáttmálanum, þær verða boðnar út og búið að bjóða út einhverjar og búið að bjóða út til að mynda einhverju leyti Suðurlandsveg, bæði þéttbýli og dreifbýli, það er búið að bjóða út Vesturlandsveg hérna í gegnum Mosfellsbæ. Mjög ánægilegt og mann hendur ekki alls saman, eitthvað fleira. Hvað varðar uppgjör, ég er ekki alveg með á nótunum hvað bæjarfulltrúinn er að spyrja um þar. Það er ekki búið að stofna félagið. Það verður náttúrulega uppgjör á því og ásetningur á því þegar það verður gert. Það voru settir peningar árið 2019 af ríki og sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu í undirbúning á borgarlínunni. Ég man ekki hvort það voru samtals 800 milljónir á sveitarfélögin og 800 milljónir á ríkið. Minnir að það hafi verið fyrst 300 og svo 500 milljónir á hvora aðila. Ég bara veit ekki hvað uppgjör á því nákvæmlega statt. En hvernig það fer fram, það kemur sjálfsagt með ársreikningi SSH þegar hann verður lagður fram. Ég veit mér sko ekki séð eða tölur það eða hvað það stendur. Ég get ekki svarað því ekki neitt nákvæmar ef þetta er það sem bæjarfulltrúinn var að spyrja um. En síðan náttúrulega einstaka framkvæmdir samgöngusáttmálans verða síðan náttúrulega eru síðan utan það er kostnaðar bókhald og ég geri ráð fyrir því að flestar af þeim verði, allar vegaframkvæmdirnar verði, eins og ég nefndi áðan á forsvari vegagerðarinnar og vegagerðin gerir þá grein fyrir kostnaði við hvern og einn áfang og bjóða hann út. Síðan kostnaði við borgarlínu, sko, það er sífellt verið að vinna í kostnaðaráætlunum og kostnaðargreiningu fyrir borgarlínu. Það liggur fyrir og lá fyrir nokkrum mánuðum frumkostnaðargreining með stórum miklum óvissuþætti. Þessir undirbúningspeningar sem ég nefndi hér áðan, sem er undirbúningur fyrir borgarlínu, fara meðal annars sem var sér stóru hluti í því einmitt að greina þetta verkefni betur og gera kostnaðaráætlanirnar áræðanlegri. Það sem ég hef heyrt af því er að það er ekkert nýtt að koma fram, engin viðbótarkostnaður frekar á hinn veginn ef ég hef skilið það rétt. En þetta er bara ekki komið lengra en þetta, sko, held ég, og þannig að en samt heilmikið fram á veginn og vonandi skýrist þetta og þetta mun skýrast bara eftir því sem unnið frekar í þessum málum. Og svo verða búið til útboðsgögn fyrir fyrsta áfangan og það er alveg rétt að það kostar örugglega einhverja milljarða allar stoppistöðarnar fyrir borgarlínuna. Það verða ansi margar. Ég ger ekki ráð fyrir að bæjarfulltrúinn að vera að meina að ein stoppistöð kostaði marga milljarða, ég held að það sé nú ekki þannig. En örugglega allar til saman, sko. Er það hluti þessara kostnaðar orðin örugglega einhverjir milljarðar, ég veit svo mikið hvað sem var. Það er ekki rúla margir en einhverjir milljarðar er það örugglega að búa til þessar yfirbyggðu, hálfgæða stoppistöðvar sem eru hluti af hugmyndafræði þessar samgöngumáta.
og það er hluti af þá kostnaðaráætlun í heild sinni. Já, ég veit ekki hvort ég get eitthvað bætt við þetta. Vonandi að við svarað einhverjum, skosti, á þessi spurningu sem borðið voru fram. Voruð þau laust í 4. mál í þessari fundargerð, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson er beðið um orðið. Gjörðu svo vel. Samgöngusáttmálinn heitir það, stutt og laggott. Forseti, það þessi sáttmáli og það sem að virðist vera svona í pípunum varðandi hann, þetta í raun og veru í biðstöðu eins og það er. Við vitum ekki hvað verður drepið niður fæti í þessu, hvernig þetta endar í ljósi bara stöðuna eins og það er. Þannig að ég held að við erum búin að fara vel yfir þetta, en enn og aftur bendi ég á að þetta eru valkostir sem eru í boði og það verða erfiðar ákvörðanir sem það verður að taka. Og þetta eru bara einfaldlega þannig að við erum með samgöngum möguleika sem að fólk er að velja úr og það er komið pólitík í máli, jafnvel trúarbrögð. En það sem skiptir öllu máli er að staðreyndir málsins gangi fyrir. Það er lengra í borgarlínuna þó að hún kom í bútum, það er bara einhver bútunni kemur, heldur en til dæmis nánast í langt komna Sundabraut. Ég tek undir það með Stefáni að við ættum að álykta hér þetta, senda áskorun og ánægju okkar til bæði okkar bæjarbúa og til ráðherra samgöngu og sveitarstjórna að hann skuli hafa dregið málið upp úr þeim stað sem það var komið í. Sundabraut hefur verið bara mjög lengi og var hluti af þessum krossi sem átti að fara í gegnum höfuðborgarsvæðið á sínum tíma. Og ástæðan fyrir þessum töfum er ekki vegna þess að okkur vantar borgarlínu. Ástæðan fyrir þessum töfum í umferðinni hérna frá okkur í Mosfellsbæ er af því að áætlanir gera ráð fyrir Sundabraut sem komi. Borgarlínan gengur út á þéttingu byggðar. Borgarlínan gengur út að auka í raun og veru möguleika byggingaraðila að byggja meira á þeim stöðum sem hún á að fara Það er markmið. Og embættismaður hjá Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, hann ætlaði að fara að bóka það og setja það undir mig ásamt öðrum sem vorum í þessari nefnd sem heitir Svæðisskipulagsnefnd að borgarlínan væri hryggjarstykkið í áætlunum. Það er ekki hryggjarstykkið. Hryggjarstykkið er bara fleiri en borgarlínan. Og það sem við erum að tala um er það að tíðarandinn, hann breytist. Ég veit ekkert þetta. Það var skorið af mig sem einhvern miðaldra karlsauð að fara að hlusta á krakkana. Ég er að hlusta á krakkana mín allan daginn. Allan daginn. Og ég veit alveg þeirra afstöðu til þessa mála. Þau vilja frelsið. Krakkar vilja frelsið. Og hver vill ekki komast á bíl og leika sér. Það er svo annar hópur sem að vill hitt. Þetta er bara átök þetta. En kostirnir verða að veljast út frá hvað nýtur fjármagnu best. Ekki út af trúarbrögðum, ekki út af einhverjum væntingum neitt annað. Og ég tel að það verða á endanum skorið úr þetta þegar þrengi núna. Hvernig best er ástöðum fjármagnu? Við getum endanum farið í pólitíkuna hvað getur hugsanlega best eftir einhver ár. En við vitum það að Sundabraut hefur verið í áform okkar hérna á höfuðborgarsvæðinu árabil. Með fulli virðingu fyrir áformi hitt. Þetta er bara það sem er að ræða. Og ég ætla ekki að kasta hendina á móti því að borgarlínan komi, en ég bent á það áður. Sko, þetta er eins og eggið á hænan. Hvort kemur byggðin fyrst eða borgarlínan? Eða saman? Við erum bara ekki að sjá hagkerfið geta þolað, þó að það sé þörf, að fara í framkvæmdi mikið núna næstunni. Þó sé þörf. En auðvitað verðum að búa í haginn, þetta tekur allt tíma. En ég held að núna þurfum bara að velja að hafna og það mun koma bara í ljós. Og svo sjáum við til hvað verður ofan á. En það er bara ekki, ég er ekki að sjá fyrir endan að það verður borgarlínan.
Nú, það engin, jú, það einn greinin búinn að beina orðið. Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel Kolbrún. Fjórða mál, samgöngusáttmálinn. Já, forseti, ég get ekki setið undir þessu sko. Við erum að tala um borgarlínuna. Við erum búin að sitja hér í marga klukkutíma og ræða borgarlínu og einhverja fabuleringar til framtíðar það hvernig það verður allt saman og einhverjar svona samsæriskenningar það hvað býr að baki borgarlínu þétting byggðar og gróðrarstarfsemi byggingaverktaka og einhvern skrítinn hugsunarhátt einhverja embættismanna. En sko, við erum bara að tala um það að við erum bara að þróa samgöngukerfi og það sáttmáli það. Og ég ætla að skora líka á og hvetja okkar ráðherra samgöngumála sem mér finnst búin að standa sig mjög vel, Sigurður Ingi Jóhannesson. Mér finnst hann vera virkilega að horfa á vandann eins og hann er. Hann er ekki að gefa vilyrði fyrir göngum einhvers staðar norður á Hjara. Hér er vandinn á höfuðborgarsvæðinu, hér þarf að leysa málin. Já, hann er líka að horfa frekar hingað heldur en það sem vandinn er mestur. Hér þarf að leysa málin. Borgarlínan eða strætó þróun strætisvagnakerfis er hluti af því sem við erum búin að ákveða að gera og ég skora á og hvet SSH áfram að vinna með þessi mál. Ég hvet Sigurð Inga Jóhannesson, samgönguráðherra, að halda áfram með þessi mál og fara áfram með Sundabrautina, fara að klára þennan, eða hefja vinnu við þennan samgöngusáttmála. Ég veit að það eru margir sem eru þessar efasemdaraddir sem hafa heyrst hérna í pontu í kvöld. Eru sjálfsögðu margir þeirra skoðunar en það eru miklu fleiri sem sjá það að þennan vanda þarf að leysa. Og ég held að við þurfum að þróast áfram. Tölurnar sem við erum að tala bara til dæmis stækkun flugvallarins eða að byggja almennilegar hafnir kringum landið. Allt kostar þetta milljarða. Þetta er bara hluti af því að leysa hér og þróa samgöngumálin. Og hvort að við sem fara að horfa hvort að verði einhver heimavinna eða ég sé ekki fyrir mér að háskólanema framtíðarinnar setji heima á læri. Ég held að fólk vilji ganga í háskóla og vilji fara í háskólan. En vissilega er þetta valkostur að nemendur geti tekið ykkur áfanga heima eða eitthvað slíkt. Við erum búin að sitja hér í umferðarteppu í allt of langan tíma. Við erum að fara að stækka höfuðborgarsvæðið, mörg þúsund manns samkvæmt áætlunum. Áætlunin er að stækka og bæta samgöngukerfið okkar. Ég hvet fólk áfram sem er að vinna að baki brotnu að því að leiða þetta verkefni áfram. Ég vil líka skora á okkar ráðherra áfram. Við þurfum að halda áfram og það er bara alveg sama hvað. Jafnvel þó að það sé að fara að kreppa eins og ég sagði á, nú fer að segja sama og ég sagði á þann. Og kannski líka fyrir þá sem vilja sitja inn í sínum fína jeppa og niður Ártúnsbrekkuna og leið í bæinn. Þá er kannski meira pláss fyrir þá sem vilja gera það þegar að strætókerfið er orðið betra. Það verður pláss fyrir alla. Strætókerfið getur ekki þróast áfram eins og staðan í umferðinni í dag. Strætó kemst ekki út úr Nauthólsvíkinni klukkan 4 á daginn þegar vinnu lýkur í kringum spítalann og háskólana og háskólinn Reykjavík nemendur. Fólk kemst ekki að sækja börnin sín á leikskólan við hliðina á háskólanum Reykjavík þannig að það er allt stopp. Fólk leggur ekki bílunum sín það lengur. Þetta er ófremdar ástand, það þarf að leysa þetta. Borgarlínan er þróað strætisvagnakerfi sem við ætlum að fara að byrja á í hænuskrifum. Það er búið, eins og Valdimar sagði hérna áðan, það er búið að gera plan, það er komin áætlun, aldrei verið jafn vel kynnt, aldrei verið jafn vel undirbúið og núna, þannig að nú er ekkert til fyrirstöðu að byrja, þó að, já, ég ætla ekki að segja það aftur, hverjir er helst á móti því, þetta er bara, í mínum huga bara skynsemismál og heilbrigð skynsemi og við þurfum bara, allavega eins og ég horfi á heilbrigða skynsemi, þannig ég held að við ættum ekki að vera að sitja hér og vera með einhverja úrtölur um það. Þetta er bara verkefni sem við erum að byrja á og við þurfum að halda áfram með. Takk. Nú, það er ekki hvað sé frekar ljós þetta mál, fjórða mál. Forseti, Jú, Stefán Ómar Jónsson hefur óskast því að taka þetta mál. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti og getur bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, ég þakka bæjarstjóra fyrir þessa yfirferð sem hann fór yfir þarna og ég bað hann að gera. Það var
einhvern veginn svona sem ég átti nú von á því að þarna hefði umræðin einmitt verið þetta, hvernig og hvenær og hver gerði hvað og allt þetta. En það sem ég reiknaði náttúrulega með því forseti að auðvitað yrði sko stórum áföngum í borgarlínuverkefnin eða sem snúa þessum samgöngusáttmála, tvöföld gatnamót og stokkar og hvað þetta nú allt heitir, að auðvitað yrði það boðið út en það er verið að vinna fyrir fleiri 100 milljónir núna, bara alls konar tæknimenn og svo framvegis og ég spyr svona, ég velti því fyrir mig hvernig er það? Er það boðið út og svo framvegis? Ég hef ekki hugmynd það en ég reyndi nú að spyrjast samt eitthvað fyrir það, ég vil ekki fara nánar út í það hvar eða hvernig og ég fekk einhvern veginn þau svör að það er einhvers staðar að byrja og það er bara að byrja á að semja við einhverja og svo framvegis. En það getur vel verið, en ég segi bara að við verðum bara að vanda okkur þarna í þessu. Þannig að, og uppgjörið, sko, einhverjir móttóku peningana, þeir sem tóku við peningunum, þeir hljóta þurfa að standa okkur skil á því að segja við tókum við 100 krónur frá sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu í þetta verkefni og við ráðstöfum þeim svona. Það er eiginlega bara það sem ég er að tala um. Og síðan þegar sko félagið og þetta sem bæjarstjóri fór aðeins yfir áðan, þegar það kom á laggirnar, þá verður það væntanlega það félag sem að móttekur peninga og framleiði peninga, mér skilst það að framleiða peninga líka, en látum það nú bíða eins og gerir þá, heldur þá sinn ársreikning náttúrulega bara eins og lög gera ráð fyrir. En aðeins bara sko við getum haft okkar skoðanir og við höfum okkar skoðanir sem betur fer og sem betur fer erum við kannski ekki öll alveg sammála allt og alla hluti en við verðum alveg tvímælalaust að virða skoðanir hvors annars og ég vil ekki þegar ég kem upp og segi það eins og ég gerði í haust að ég í þeim pappirum, ég bið ykkur bara að skoða þá, í þeim pappirum sem þá lágu fyrir þegar við samþykktum samgöngusáttmála, þar fann ég enga pappira áætlanir af neinu tagi, hvorki stofnkostnað né rekstrakostnað og ég hef svona verið að spurja auðvitað þetta. Þannig að ég bara ennþá að spurja eftir þessu og það getur vel verið að þeir séu í framleiðslu núna og vonandi bara eru þeir það því að ég held að við þurfum auðvitað, við erum bara ekki ábyrg ef við vinnum það ekki. Það var lítilsháttar sko komið inn á þetta og sagt að reikna væri með og gerst væri ráð fyrir og svo framvegis. En það var engin alvöru verkfræðistofa sem setti þumalputtan sinn á blaðið og sagði við höfum reiknað þetta út með þessum aðferðum krónur þetta. Þannig að það var það sem ég saknaði. Og sem sagt, forseti, sem sagt, ég vil ekki heyra þetta sem kom áðan, að hér væri sá sem að hér stendur og talar með einhverjar efasemdaraddir. Ég er ekki með neina efasemdaraddir. Ef ég hefði verið það, þá hefði ég ekki samþykkt sáttmálann. Ég samþykkt hann í góðri trú, en ég samþykkt hann líka eins og þið munið. Ég kom inn á það og ég spurði spurningar og ég vildi fá dýpri svör og vandaðri undirbúning og ég hef ekkert látið af því. Það er bara mín skoðun. En ef ég verð útrópaður einhver efasemdamaður fyrir vikið, þá þykir mér það bara mjög miður að við tölum þannig hvort annað, úr þessum ræðustól. Við beitum bara og heilbrigð skynsemi, það sem einum kann að finnast heilbrigð skynsemi, kannski finnst öðrum ekki heilbrigð skynsemi. Og við verðum þá líka bara að bera virðingu fyrir því. Virðulegi bæjarfulltrúi sem talaði seinastur áðan. Þannig að það var kannski þetta forseti tvennt sem ég vildi bara hnykkja á en þakka bæjarstjóra fyrir þau svör sem hann veitti. Já, Kolbrún, þú hefur beðið morðið. Þessu er Kolbrún.
Forseti, ég neita bara að þessum málflutningi. Ég bara var að tala um það að það var almennt fólk, að það eru margir með úrtöluraddir þetta sem eru margar úrtöluraddir varðandi borgarlínuna. Ég var ekkert að beina orðum mínu til þín, Stefán Ómar, það bara alls ekki. Og bið afsökunar á því ef það hefur verið, alls ekki. Ég bara veit að þessi umræða farin á stað og svolítið svona pólitískt, hvað ég segja, svona þau var að notfæra sér, það er margir sem notfæra sér ástandið, ég ekki að tala um neitt sérstakann hér inni. Það bara verið að svona pólitísku, svona pingpong í gangi með borgarlínuna. Og mér finnst það líka ákveðin svona niðurtal ef einhver kemur upp og lýsir skoðunum sínum, þetta er mín skoðun, þetta heilbrigð skynsemi að fara í borgarlínu og ég veit að það eru margir sem tala þetta verkefni niður. Það var það sem ég var að segja. Já, forseti lítur svo að umræða svo lokið þetta mál. Forseti, maður byrði næstu fundarlíð. Fundarlíð, já. Það er beðið fundarlíð og bíðum eftir merkinu frá ritara. Hendi komin á loft hjá Þóru, ritara. Já, við hefjum þá fund á nýju, við erum ennþá að ræða fundargerð frá SSH, Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu nr. 493. Ég gef ennþá orðið laust ef einhverjir vilja ræða eitthvað þar. Við erum búin að ræða fjórðamál alllengi en varst þú að beðja orðið komur? Já, gjörðu svo velkomin. Það voru Já, forseti, við langar kannski að heyra þess varðandi áformin skíðasvæðin. Nú talandi að við séum að fara að kannski eins og maður stendur í fundargerðinni þá náttúrulega erlendir aðilar, einhver sérfræðingar sem að vilja bjóða í og skoða svæðið þá ekki komast til landsins. Þannig að það væri svolítið gaman að heyra svona hver áformin eru og hvort að við séum að fara í þetta verkefni eða hvort að verður einhver seinkun á því. Bæjarstjóri, getur þú sagt okkur það? Já, það er verið að ræða þriðja mál. Málefni skíðasvæðana heitir það í titlinum sem að bæjarfulltrúi Kolbrún var að vekja máls á. Bæjarstjóri, getur þú brugðist við eitthvað þarna? Já, í hvaða fundargerð eru Þetta er núna nr. 493, hann var aldrei 7. apríl, kl. 12 á hádegi. Já, flott. Já, varðandi skíðasvæðin, þá er það þannig að það er búið að útbúa þessi útboðsgögn fyrir útboðið á framkvæmdum við skíðasvæði, þar að segja liftunum, eða snjóframleiðslunni og svo liftunum, nýju liftunum.
En vandamálið það að í þeim er gert ráð fyrir því að bjóðendur geti komið til landsins og kynnt sér aðstæður sem held ég sé nú alveg bráðnauðsynlegt. Það er alltaf smíða lyftur og búa til snjóframleiðslutæki. Það er bara ekkert hægt að komast til landsins eða frá einhverju landi, akkurat í augnablikinu. Og þess vegna þarf þetta bara að bíða, þetta útboð þar til að það er hægt. Og því miður þá held ég að það geti þýtt það út af þessu öllu saman að þessum framkvæmdum taka þær í notkun geti senkað 1 ár. Það var alveg svolítið tætt í tíma hvað sem var, að þetta næðist. Það var sem sagt minningin að fara af stað með þessar framkvæmdir í árinu 2021. Næsta vetur, já, og næsta sumar og mér skilst að það geti brugðið til beggja vona með það, en þetta verður auglýst leið og en mér sagt, leið og hægt eru uppfylla skilyrði útboðsgagnanna að hleypa fólki til landsins til að skoða aðstæður þeirra sem vilja bjóða í þetta. Þannig að COVID er að bregða fæti fyrir ýmislegt. Já, það er víst ábyggilegt, en eitthvað sem við ræða skíðasvæðin frekar. Það var ekki eitthvað sem við ræða annað þessari fundargerð. Það verður ekki vera, þá er hún lögð fram. Þá er komið að síðustu fundargerðinni frá SSH á þessu sinni. Það er fundur númer 494. Fundur haldið 17. apríl síðastliðinn og ég gef orðulaust. Þar voru 2 mál á dagskrá. Það er ekki SSH? SSH? Nei, fyrst er það SSH. Svo kemur það sem síðasta fundargerðin númer 494. Já, ég gef orðulaust hana. Það kveður sig engin ljós og þá er hún lögð fram. Þá er komið að fundargerð frá stjórn Samband Íslenskra Sveitarfélaga. Haldin klukkan 8 árdegis 29. apríl síðastliðinn. Og þar voru nú sveitarfélagsfólk af öllu landinu. Stjórnarkerfi. Það var að heyra. Það var 4 mál á dagskrá. Og ég gef orðið þar. Kveður sig engin ljós þessa fundargerð, númer 882, Samband Íslenskra Sveitarfélaga. Þá er hún lögð fram. Þá er komið að síðustu fundargerðinni á þessu fundi, það er heilbrigðiseftirlit Kjósarsvæðis, sem hélt fund 7. maí síðastliðinn og ég gef orðið þar. Þar voru 4 mál á dagskrá. Það kveður sig engin ljós þessa fundargerð og þá var hún lögð fram. Og þetta var nú síðasta fundargerð sem var rætt hér og við bæjarstjórn hittist aftur hér eftir 2 vikur. Ég þakka ykkur fyrir fundarsökuna og segi fundi slitið. Æ. Ég heyrði sorg.